O te toi whaatalofa ma whaafelo i atu. I le malifo mai o le atenu i whanunga le lei. Ia vi e le lofa o le atua ua mawhai o le tātou toi whailoai. E ara le tautua le nei o le sifonga o le laumua i Wellingtone. Ma lo le soifua manuia, ma lo le langi ma lo fo le whalau. Le aso ngafua le nei, le aso sifunu ma le fitu, o le masino i ulai lua afe lua se funu ma le tolu. Alo maia, o le tātou sauninga aloto le nei tai au. O le ataita i lea le sunga i le whaafengainga Reverend Jeremiah Allen. O le kalesia e whaka asa i porirua. Usimaia le whaafonga. Ave ia le mui, avano te TALOFA ma o whawhenua i atu le paia, ma le malu le tātou atu u le neita e au whau. Ma lo lava le soifua manuia ma le langi e mama. Ai alo mai loa i le tātou tāpua inga i le neita e au. O le a tātou tāpua i atu i le atua. Awa o manatu ele o tau manatu. O wala ele o tau wala. Ua wheta lai mai ai le li. Awa e pei ona sili ona maolunga o le langi le lalulangi. Ua whapea ona sili ona maolunga o wala i o tau wala. Ma o manatu e sili o tau manatu. E tātou talo. Le li ielo mātou tua. O mātou atu whātasi I luma o neita e au. I luma o lau fio. Whātasi ai ma seo mātou atu nu. Seo mātou whāfoi atu I lau fio le vi inga. O le whamanu ma le whanetanga. Ai mei seo le nganga whāftai tele. I lau tau singa ma lau alofa whaiwhaipea mo I mātou. Mātou te wala au atu ai le li ie. Se ia fio mai lo ngang pa ia. Tau tō lua ina I mātou. A o mātou whaia ni nei sauninga. I le suafa lava o Yesu. O lo mātou ali whaola. O mātou talo wala au atu ai. Amen.
faitauina o le tusipaia. Le amoa le tātou tusifaitau lenei taeao, mai le tusi o le whengainga fau, evangelia mātaio, a lona mata upo e sfumaleono. O te faitauina le fai upo e lua sfumatasi, se o atu le fai upo e lua sfumatonu. Whafonga maia, ia fiong paia le tātou tua. Ona pō ia, na matai Yesu ona whailo atu i on so. E te tau ona alu o ia i Jerusalema. E whakinga ina foi me tele, e toia ina ma le au stau langsili, ma le au tusi upu. E whasio tia foi o ia, e whatu ina foi o ia i le astoru. Ona taitai ngai lea e pēteu. Ia te ia, ua vavao ia te ia, ua whape mai. Le li ie, ia mamau ia te oe lea mea. E le o le nā mea ia te oe. Ona whaliu atu ai lea o ia, ua whape atu ia pēteu. Satanie, ina alu ia oe i o tua. Ua whai oe ma mea o te tausu ai ai. Awa e le o mea le atua, ua e loto iai, a o mea tangata. Ia whamanuia le atua i tātou whaitau, whalongongo ia mawhiong pa ia, tu maua pe ia te ia le vi inga, nei se ia o il whawau. O le amaua se upo e teiteina ai tātou le nei tai au, o le whai upo e luas fuma lua e whapea. O na taitai o nei lea e pēteru i a te ia. Ua vavao i a te ia, ua whape mai. Lea li ie, ia mamau i a te oe lea mea. E le o le nā mea i a te oe. O le tātou matua le nā o le neitai au. Au manatu au tū. Aua, e te whaalave i ala o le tua. Aua, e te whaalave i ala o le tua. O le isi o nei, o vaivaina whaitangata. Pei lava o na tātou mai tawina i nei o ranga. E vave tele o na oso, e tautala ma whaali se manatu i se mea. Aile mawhai o na nofo i lalo, ma whaalongo, o na whatua tautala i lea. O tātou tiu te lava ia, ma whai ma whaale atua, pei o na au mai le neitai au, o le anga le leilea, ma no whatu, i e no whangai ma whaingatā o le neiso i whanga, ma le tasi lea o whaingatā. O le anganga foi lea malangona o tangata o le atua. O le sosoani atu i e lo pōpua ngātia, ma whea ngai ai ma whawhita auri ese o le soifuanga. I e, o le tātou ma tāwhai o i tausi lea, whale atua. Po lea foi le whina ngalo le atua i mea e au o le tātou whaia. O le alofa ma sosoani atu, i e lo whea ngai ai ma whaingatā o le nei o langa. O le whanau no ta inga lea o le tangata ke usiano. Ina i alofa atu, ma anga le lei atu i e vai. Ai peitai, e iai lava teimi o le o langa. Tātou te whaalave ai i ala o le atua. Ma tāpu i ai le whina ngalo ma le whautanga le atua mo le tangata. O le winga o le manatu, e iai teimi tātou te vave ai. Iai whai teimi, e tātou te manatu ai, i lo tātou i loa, ma le tātou wāta mai. E moni ai se tasi upu, tau ai o na tau le tā i le tua o le vale. Ina ia o awina ai i le mea se o lo whaia, i ona manatu ma ona langona. Whaal tangata. E wā a whai e le tupu se mea whapea. E le ma whai lava o nei loa.
pe le mawhaifai o na Samoa tangata i le mea se o ia whaia, o ia manatu iai. O le mea lea, e awa i whai on tātou whātere te ngese, ia tātou whai unga alofa. Aua le vave, ai se i tātou tuli mata i le fina ngalo le atua, ma lana whao tanga, mo i tātou. Awa o le tele lava o mea o tātou whaia. Whai tātou, o le mea tonu ma le sao lea. Awa vea ma mea o tātou whaalave lave ai, i ala o le atua. Pei lava o le maua i saia, le perfecta. Whai mai, o manatu, e leo o tō manatu. O wala, e leo o tō wala. O feta lai mai aileli. I ole au soe. E mā tele lava o tātou manatu i mea whae tangata, ma mea whale lalolangi. Ai titi i mea whale anganga. O le ana lea e whaina tā ai o le tātou i loa, le fina ngalo le atua. O nei mā tele lava i tātou i manatu whale lalolangi nei. Pei ona manatu i ai pēteu. Ina ua whalongo pēteu i wheta lainga le alii ua whapea mai. E te tau, ona o walu atu i Ausalema. E whaatinga ina fo ia ue toi ina, ma le au o stau rangsili, ma le au tusi upu. E whasio tia fo ia, ai toi whatu ina i le astolu. Ina whalongo, ma le manatu pēteu. E le tupu se mea whapea. E matuale i oe lava pēteu i le fina ngalo lali. E le tau mate na lulu mai i o le ulo pēteu a o feta lai Yesu. Le ana ia taitai ane ai le ali. Ma wawao i a te ia. Ma whape atu. Le ali ie. Ia mamao i a te oe lea mea. E le o le nā mea i a te oe. O le winga le nā o le manatu, lea ua whaima au tū o le neitai au. Aua e te whaalave i ala o le atua. Aua tātou te le mai loa le fina ngalo a lofa o le atua, mo i tātou. Pei lava ina poni sā i le vaai, ma le loa e pēteu. O le fina ngalo o le atua, mo le whaotanga. E tau lava, ona aluatu o ia i Jerusalema. E tuina atfoi o ia i lima, o toi ina, o taitai o le lotu, o le au o stau langasili, ma le au tusi upu. E tau foi o noti, ona toi whatu ina le o ia i le astolu. O lo tātou whaoltanga le nā, o le ala o sau nia e le atua, e ala i lona alo pele e tō tasi, ai pangā lea. O lo puni tia lava le tātou wa ai whaalea nganga, i mea sili e whaia e le tua mo le tangata. O le manatu lava a pēteu, i lona wāwhea ngai ai, ma lona matai, o le alofa wha maoni i lona ali, po lona matai. Lea lava na ia vave tali atu ai, ai pangā lea. E le o le fina ngalo lea o le tua. E le tau mate na ti ngā le ali i a pēteu. A lea na ia wheta lai atu ai i a pēteu. Sa tā nie, i nā au ia oe i o tua. Ua whai oe ma mea o te tau suwai ai. A wai le o mea le atua o e loto iai, a o mea tangata. Whauta, i le mamafa o le wheta lai ngā le ali. Ai whaaftai, o lo mau pēe pēteu le onsai, ma le whaalo alo i lo nari. O lo mau pēe le tō vai. Ai whaamata, pēe na whaapea, o se la fonga, o se upu lea, ua lafo atu e se whaife au, i se tasi o lana au rotu. O le upu moni lava, le atu no ue, ua whaamawai. Le lotu, le toi lotu, a le mea le lei.
o se o ngale lei wa tātou maua. E ia tātou I loa le finangalo le atua, e le whaalave ai se tasi. Mea lea, a wai o na whaatele ngese a tātou whai unga, po ni manatu malina longona, tātou te whaali atu. Aua ni tātou whaalave I ala o le atua. E iai temi tātou te nofo ai lalo, ma tu atu o tātou roto, ma le anganga I le ari. O whea o iai no na finangalo. Nei a mea lo tātou whanau, ma mea e tāpu mia ai, se a o onga le lei, o se le sona le lei, mo lo tātou wola. O le winga o manatu le au soe. A wale vave, I o tātou manatu malangona. Ai e tātou whaalolongo, ma vava ai, I fuafuanga lofa le atua, mo le tātou whaaltanga. O le whaaltanga lea, na awa o tau si a fia ma o loa, na maliu whalava au ai le tātou ari, I lunga o le sātaulo. Ina ia le whano I tātou, ai e tātou maua, le ola e whaavau. I oe Samoa ma lau whaafonga. O le nāse whi au, mo I tātou le neitai au, au e ala usu atu, I whi au mga luenga, tofi ma wala au ina ai, lau soifua ma lau ola. Ia manatua, ia toa pea le tai, ma whaatel ngese, I upu e te tau tala atuai. A ia tu ulo roto ma lau nganga I le tua. Manuia whi au mga luenga le nei aso. Ai meise foi, na I o tātou whanau, I le toe foi atu ia onga. Manuia foi na I o tātou tamā, patina, o lo tāpua ia o tātou whaiva, o le nei aso mai maota malawa. Ai meise foi le pa ia le au whai ngā luenga. O lo no manu, matatalo mo I tātou. Ia iai le manuia o le atua. I le nei aso I lunga o le tātou atunu. I le suafa lava o Yesu. Amen. Se o tātou te talo. Le atua lo mātou te māpa iai. O le atua o le whaavavau lava. Mātou atu I o luma I le neita e au fau. Se o mātou whaafoi atu I lau fio le vi inga. O le whamanu ma le whanitanga. Ai meisi o le nganga whaaftai tele I lau fio le li ie. Whaaftai I le nei asfau o mātou maua I lo lofa mai. I lo mātou ala whai mai I whaangunga le nei. Lea o mātou wa ai le nei aso, o e whaapopo mai I lo mātou wola. Whaaftai I lau fio, le māros fau, o e fo ina mai, mo I mātou le nei fo as fau. Whaaftai I lau fio, lea o mātou wala whai, wa ngona fo I le mālosi mai lau fio. A wao mātou tiute mawhaiva, fe au mga luenga, o e te tofi na ailo mātou wola. O lo whaanga ina lava lea I mātou, e tusa ai ma rau whina ngalo. I oe leli ie, e tele na wai mea e au o na mātou whaaftai atu ai I lau fio. Awa mātou taitonu, o loa lava na e silo fia, I o mātou roto maanganga. E maurunga le nganga whaaftai, o le nei foi tai au. Le tauranga tu tasi lea, na e saunia mo I mātou. O le tauranga o le whautanga. Na e maliu whalanga au ai lunga o le sātou. Ina ia le whano I mātou. A ia mātou maua, le ola e whaavavau. Ai pangā lea, o mātou tua. Mātou te atu fo I le neita e au, ma le nganga whamaulalo I lau fio. Mātou te tautino atu lava, o I mātou se whanau
ana sala yo luma. Tele mea o mātou whaia, ele tu sai malo finangalo. Awa ua whaia lava o mātou loto, ile tele o mea, tā i mātou, o le tonu ma le sao lea, a ua mātou anga sala ai, i luma o lau fio. Lea mātou te talo atu le li ie, pa māngalo i mātou. Pa māngalo i sio mātou atunu, ma o mātou tangata. O ane o mātou whale tonu, o a whoni o mātou se, ma mea o le tusai, o lau fio lava o le atua alofa, ma le alofa muti vale, e māngalo ai i mātou uma. Mātou talo i lau fio i le nei tai ao, wala au watu i lau fio, se e whamanuia mai le li ie, i runga o sio mātou atunu. Whamanuia i o mātou tangata, o mātou aunga. Whamanuia foi i ngā luenga o lo ngā lulue ai. Ai mese foi o lau ngā luenga, tono lau e kālesia. Se e alofa mo sosani, a wale ta watia ina, o mātou tangata, o mātou aina. Tono le nei atune. Mātou talo i lau fio, lo mātou tua. Mātou te mantua ai, whapitoa fo i sio mātou atunu o Samoa. Whamanuia lau fio, whai ngā mālolo tūla i mai le foe. Maua so lātou manatu, maua mawhauwhonga le nei, a wāse manuia o Samoa mo nei mātai au. Mana tua whai na mātou talo, nai o mātou te mā mātua, tina mātua. Nai o mātou whanau, tū puranga mo atai au. Ia iai lunga ia i mātou au whamanianga. Talo whai mātou, mo e o a fia i mai ese o le tino, mātou whai o lo a fia i mana onga whapitoa. Se e alofa ma e sosoani atu, ia te i lātou. O e whai o whanau noa, ona o maftana o motusia, i o malanga le maliu maroti, se e wha mawhana whana, ma e wha loto tele atu, ia te i lātou. Mana tua whai la mātou talo, le li ie le nei tai au, le nei o fisa wha sālonga. Le li pule, ma le au whai ngā luenga, ma lātou o lo iai, whai ngā luenga i Samoa. A wālawa au o nanga le tio mo mātou tangata, i so se i tūrangi o le nei aurang. Wha manuia lau fio, ia i lātou mo lātou ainga. Ai meise fōi na i o lātou whanau. O mātou talo ia le ali ie, whātasi ai maritene, talo lino o le tangata lava ia, fia ofu nātu numa o lau fio le nei tai au. Ia whai ai lo finangalo, ai awa le whai o mātou loto. Ia runga uma ia te mātou, le alofa tūno oe le atua i tamā, le alofa sisi ese o Yesu lo mātou li whaola, ma le maftanga ma lo ngal pa ia. Nei se yo o lava i le whaavavau lava. Amen. O le tātou sauni ngā lautu na e pei o na whaafonga iai na sauni lea le sunga i le whaafengainga Reverend Jeremiah Allen e kālesia e whaka asa i porirua. Mo le tuairi ngang whaaftaitele ia ilo sunga le whaafengaina mo le tāpina ino le tātou sauni ngā lautu mo le upufola le leitai au tō matau i nai fōi e ranga ia tō le atinu ia i ngā luenga ma whaiwalo filima o le nei aso ia whaamanu atu fōi ia fuafuanga o le awhianga iai ia e meise fōi ia whaamanu atu fōi tāpua inga le whaletua o le nofo alo ai meise le pai o le kālesia whaaftai tele lava. Luas fulvalu minute o te ai nei le fitu o le sifonga lau mua i Wellingtone. Good morning, TALOFA lava.
Hi Samoa, it's Auntie Tala here. Instead of Fifi Falo, ile atau le tayao. Laugh of the morning. Amat sa may apple feet to the babayao. Su fongalo mua. Atau le tayao. Malo le soifua manuia o le tātou atunuu Samoa le nei taiao ia faafetai le alofa o le atua ia ua ia toe fafagu loutou soifua ma so matou ola lelei aso ia le o tātou feala mai ai ia a o tātou maua pea le fiafia ia o le ua tātou mafuta foʻi ara le tautua le sifoga le lamua i luga o le itio faalogologo le tasi ona tesi ma le tasi faamo ia e faapea foʻi le faagaina o tātou pegati failagi po o tātou ala ata o le Facebook ma le YouTube ia le ua mai mo mai ai nisi o le tātou atunuu malo le soifua lau lelei po kalame le ata le taiao le tifonga le laumua le asonga fua le nei se fulu ma le fitu o le masino i ulai lua fe lua se fulu ma le tolu ia talofa fue maloa le usu ia malo foi tasi faafetai le lofo le liu tatou e feiloaʻi lenei taiao le asonga fua leu tatou aulia ia tatonu ia leu tatou folau le afa o le masino i ulai ia le ua toe foi nai vai aso ia pelua ia na uma foi le masino i ulai tatou faafeiloaʻi au kuso ia o le so foi le toe foi i fanau iaʻoga mai ale lua vai aso la totuanga ia talusia sa maua tamati fiafia i tulaga sa ia latou malologa ia ae na mele faʻuga le vai aso
Ma nei fa ngol vai aso ma tango fiere tau. Ia, mo. Nei fu le manatu sa fa tonu ina ma fofuanga ai na ma sa fu le tau. Sa Ia le me me. se fu yo pione ta ua fu ina fa na wa o. Ia to tele fu ma tu ta va ai wo atu mo fa na fa ta fa o. Ia. Ita longa o paka ma ta anga fu ile. Ia e fa ai o fu le tu tu wanga o le lua vai aso le sa tu uai. O te tango atu u ia u voi pe tu i ta ua i nei vai taimi pe afu al ta taimi. Mo Ia e se ase ai ni taimi va pe mai ia la ua atu ta fao mo la to matua. ia E pisi ana i matua i fufuanga fale nuu, fale kalesia, fale komiti. Ia o tamati. E pe o mea tau ta fao i ta tumo leo yuta o le vele ngātalo. O le ale au fia o mai la tau sa o la ia pia o ta tau le tua mo sa vai ia. E pe o ina mo le fia vo le ai. Ho mo tamati o le ainga le tala atu mo ista tamati. O ta ele le san. ia E o whanki kiti la le ulu. pe o mena ta fa ta tu ya so la tu wa ia o tamiti ne ta fa paka ma ta anga mo te pasi te ta ta tu wa tu o no ko Ole si tu hatas. E pe o tamati ya so nei. Ya o la matu o le tu pe ta mamati na pe a você i fai pula ma se ai fong vai paka. Ya tato. E o son me le ai se tu pe me ai pe le. Ole ai nga la o venal ko pai mo lu mo i tato wa. ia ma si mai o le tau te le fia ai te mi tu wa e wa ona i ma tu i nei e usu fa ko pai Ya la. tu wa nei fa na wa onga tu wa nga ma ko ko le tato se le o se me ai no fiu wa su tu le ulo i ta ya o le se me te au pe en mango pe ane les ku ava e ai fa so la to ya fo le o fu la au ta fo fa Ai sa o le. Ya vai la to e vili la me pu a tai tu. ia So i fu malo lo ino la tai mi le gata le tau ta alo i fafo. ia Ia la tau te ai fu o la au mo. Ai fu o fo le falo le si ainga. ia Al tai mi le i tau ta la so i fu amo. mai dal tatu malo losi ya so la i me ia o me ai se tu lo ai pe ona tau ia e tante ta alo solo i fu o la au ta fo fale ma va ben ia e tu sa pe para le mango da tua ia ati ele se le spito wa ora sta ngata ese fia ai mango ia vole le mango pula le spito ai ia o ku ava sa vali vali nei ta tia le tuli sole ale male fa pa ko ko va ngale sa pa ta tu ko ta ia na nei ku ava fo ia tu au ta fo fale Ia la. ia na ta lu tu ma tu ma tamare o sa sole ta si le ai ku ava pula ve ai mango E o fo wa te mi la. E te mi vole la tu tamati le ni si la vai no la ngosa. ia O ma sanila nei fa na u le ai le mango pe apula. ia E anu ta masa o le zamo, so le ai el mango boko, ba matua ai le fa tan se pula. ia rua tu fatu ma tanto e wo fo ma tu fatu ma tana fu ma si mango e pingia tamana mas E le tan si ia mo na mo fi o fa na u. Ia le uto e la tua onga ia mes foi nei matua e fai vol mo modi to moti ta pena. Ia si fongo la mo mo ko la me atal ta ia le wa amtali o le son fua. Fu mo fitu aso ma se no yulai to sanga do afilu su tolu. ia fa talo fatu le pa ia mal malo ta tu sinu ule ni ta ia fa talo fatu ile sua yo sunga i fa fengainga ia o sunga yo ona le tua o fai la ungo le tara le lei so se fa ta fai taulanga ia fa pe foi on fa talo fatu mo le nga fa alo ina yo ta tu tu tausi ma futa mai tonu ainga le tai mo le tai ao ia mai se foi tonu mo to tanga tama tua ma mo tanga se ngase ia fela va foi se va ainga lo langi na te mai mo mai ai lungo ala ata na yo tato ma tua ale tau tua se fonga la mua mo programa le ata le tai ao e fa ta lo fa tu mo nga fa alo ia foi manatu ia na foi mo lo so i fu la le mo lo fia ia pe ma futa mai tato programa le aso o le lolole te nuu la tau fo i wanga inga luenga le tai ao la tau fo i o mafuta mai tono ta vale ye lo sa o yanga ya tuai ya inga luenga ya ma lo la fa ma lo si le fo to amata ta tau nga luenga o le fo i va yaso ya fai ma lo sa ma tau tuana fa mo pe le sa o le mu o la tau fo i sa nga lu le po e manatu ya o mo fo i o to ngona vai le taimi ya ai ya tau tuana ya fa mo lo sa o le mu o yanga ya tuai ia inga le tai ao ia stein foi ta pena nei fana wa onga e to anga ia to amata la to wa onga tamaiti ia to anga ila onga te pe o ma to ia sola se tuaina fai mai o le la to ia onga o te mi nei sa mo va pe o le fa to to ia onga le so foni o le van wala
wa o te usua le lotu tai au le lima ia mo watu ia le onga ia sola ia tatou mafuta ra ia pokala me atal tai au ale simfonga lo mo Wellington. Good morning tal falava ia se tatou watu sina fa fianga nei ia mfa ngasolo tu le fo tatou pokala me ole atal tai au. Good morning ki ora talo falava. Ia whatala whatu se mele whafonga le tātou tala o le tau mō le nei tai au, pio le whadia foi le ofisa o le wai tau. O le aso ma le aso a tai au, matua langi le lei a le tau, o le aso lulu ia e wha manu manu ia pe paolo, o le stofi ma le aso foi le ina i timu, a sto na ia sa ma le aso fua le vai aso fau. O le valo ia langi le lei le tau. E ono le malulu o le fua le malulu le sos fu mal fa le fua le mafana. Ia e tatonu foi ia samanuia le amana tunga le smalo lo sa tatu i lava ia so fainga faiva ia le saunga le mu lava tala le tai mo Wellington le afol fa le va na sua le tai Wellington pe le tai le afol sfulu le tai nei to sua le tai to lus fulu minute le lima i le afia na nei ono to pe le suma tasi le pona nei polirua pe le tai le va lus fulu minute te le tonu le va sua le tai le afoliva i le tau nei
Yon toi pe le tai le fa le fiafi toi sua lea i le te o le se fulu o le te le tite o le se fulu le po na lei tala na le tau ma le tala le tai ya se abia tai o le mo le tala le tupe ya ma lo le nga le lui tele la foina lo se leni O whamleanga wa soifua, aso whanau tātou imeri masani lawrena, aso whanau at samoacapitalradio.co.nz. Manuia tele o tō waso soifua, le aso fulmarifitu o le masini na yulai. Whamanuia le tua mai atoe whaopopo nisi tau sanga sa tele mo utau, ia mai mo pere malosi, a wāre whenga ia i whiau mga ruenga. Ai ole tusi whaitau, mo le nei tai au tātou aso whanau, sua mai ai tātou tusi pa ia, tātou whaitau whaatasi iai, Mua kolonita o lana mata upu se fulu o lana fai upu tolu se fulu manatasi. Mua kolonita o lana mata upu se fulu o lana fai upu tolu se fulu manatasi. Ia kolonita o le i whenga fau. O le nei, pe tau te ai, pe tau te inu, po o se tasi mea tau te whaia, ia o tau whaia mea umalava, ia vi i ai le atua. O le nei, pe tau te ai, pe tau te inu, po o se tasi mea tau te whaia, ia o tau whaia mea uma, lava ia vi i ai le atua, manuia te ro tau waso i fua, o le pese nei mo tau. Happy birthday to you all, dear Manuia. No asafana wenei wa e auni. Atato fa afetai, ole atu alava ia via. Tu ai fa afetai lo alofa winga este kwa e fo a imai ai nei a sote alofa ngalo ai ngalo a so i fu ai au ngalo mola o ai na ai mai sele atua. So e fa po Ola fia nato wale ngata Ilo ua sofana Lene ua ulia mai Fa amanuia me atua ilo ua sofana So se te le alofa anga mo ole ele umayo ai na pele le tu ai fa afetai lo alofa winga ese kwa e fo a imai ai nei a so te alofa anga lo ai ngalo a so i fu
Talofa tu le tunu si mai fa fonga le vai foi le talofa so pito la langi o mena tupu ila so fuma le fito Julai. O le solta usanga tasi valu ono se fulu le fitu na fa vai ai le onga le o le onga o nifo ia po le o ina ila tau e fia vea ma foma nifo na taua o le Harvard School of Dental Medicine e te tonu o Boston, Massachusetts. Whapewa maunga Amerika. O le urua ia onga le nei ia onga i tangata foma inifo ua ngā lulu e whātasi mani universite. Whawaina le solta usanga tasi valu ono sfufitu. O le solta usanga tasi iwa o lua. O le tangata o le engineers wafa ia Willis Carrier. O ia na ia fausia ia le air conditioner. Ia po le vaenga fo ile wha mahalulu wai ia ni potu man fale. O le nuule o Buffalo New York na ia ngau si ai. O ia fo le tangata na ia whaia ia le air le tau le electrical air conditioning. Ia po le air fo ile alu le power. O le tausanga tasi iwa tasi lima na ia whaavaina i company e tau le Carrier Corporation. E whaapitoa lava i le fausia ina ma le tufaina ia o vaenga i o heaters, o vaenga fo i e whaasau i whafole asu, o venting, ia whaapea fo i ma air condition. Pe o ia lea na whaavaina i company na le vai tau le tasi iwa tasi lima. E tau ua tele lal tangata i lalangi. O Willis Carrier. O le aso nei tau sanga tasi iwa lima lima na te tala i whai toa. O le vaenga le tau o le Disneyland. O le tangata isua whai a Walt Disney. Na ia whatauina le se lau ono sfuru eka. I le nuu lea o Anaheim i Los Angeles. Ma whaalua ilana se fulu fitu miliona tala e fausia i se paka tele. E pei o se kingdom, e pei o se whainga malo tele fo ilea. E a whapea la whamomong. O se pisi nisi e matua manuia lava. E le taimi nā ta se iwa lima lima na ta tala ile so. Na le lava mea ai, le lava vai inu. Na whaititia tangata ya sisi atu ono le to tele o tangata na fia iai. Le ai o mai le so, to tele o tangata e fia o le Disneyland. E a na ta tala ile aso nei tau sanga ta se iwa lima lima. O le solta usanga te se iwa fitu sifuru male ono na vea i East Timor e whai ma i tu malolo na lua su fitu o Indonesia. O le solta usanga te se iwa fitu ono foi na te tala ai ia le sauninga o le Summer Olympics ia po le Olimpeka o le tau mawhanwhana i Montreal le Kanata. E lua su fitu malo a Afrika e le i awa i ta alonga nei ona o le le fia ia ni usila. Ai na manatu le ai o si po le fala tonga lea o afileti la lang. Ia e le ta tauna va vai ese mai ni usila mai Olimpeka. Wal mana onga tunu uia lua lima o Afrika. E o ese mai ni usila fa to am faino mai tonu. O le winga o le mea. Talu ai ona o le alu o le tua ani usila i Afrika i saute i le taimi o le whailonga lanu Afrika i saute. Na le fia ai malo Afrika. O le whasa ongala, e lua sfurima ia o auta alo mai a Afrika na le fia iai pe na le iai le asole nei i le Olimpeka na tatala i Montreal i Kanata. Le tausanga ta se iwa fitu ono. O le asole nei le tausanga e ta se iwa valu sfurfa na suia i Amerika ia le tausanga o tupulanga e whaatanga o le whaatau i le awa malosi. Ia po le National Drinking Age. Mai le se fulu ma le valu, sui atu i le lua sefulu tasi tausanga. O le sol tausanga e tasi iwa wha, na manu malo i Brazil le ipo lolangi na ufa ina i Italia. E le utato i lore ipo lolangi na soka al terminei. E le manu malo ai falani i a Croatia. O le iwa wha la i le aso le na matua o li oli ma fia tangata Brazil. E le manu malo la to au ia Italia. I ni usila nei e manatua uma e tangata ni usila le asole nei ia maise i la tauna ia i le vai tau le tasi iwa tolu sifulu ia i le tele ni sa mona i nā taimi
E ele ta I whau sua whai a peri, e whea I solo I Wellington e wha peo le whangawhao stasi o teine titi, o lona ta masa whea lua I vai Wellington na maliula le teine titi ta siva lua valu. Awa nofo I lava le ta I whau ne o peri I Wellington wanga le nei I tangata. Na mawhai o na te e peri I vai aluanga I si tua New Zealand, Mari Australia, sa te e fo le valele. Sa tu whatasi tu pea tangata alolofa I Wellington ma tutongi ilo na laisene. Ia ai o le sola na mate ai peri I le tausanga e tasi iwa tolu sifunu iwa. Whiwhiwa I la tātou nunga o le wafu. Tau te wai ai le whailonga o le tai whau le o peri. Ia whapea ngā avea ma celebrity. Ma meola tau ta ua I nā taimi nei longa o fia I Wellington I le meola nei o peri. Na mate I le sola tausanga e tasi iwa tolu sifunu iwa. Te mawal whapoponga o tātou tala le taimi masani I whaafitai lava. Malova aftai le o to e 5 minuti on tale o le valu tatu tala mai sa mo fa pongo mo tatu tala fo si fonga la mo Wellington ya sole wa vai fa o tele ano o se le stanga te felo itai o la le fa e se fa tanga tale o le tai fa le o peri itai pe fengtana e lo le po pe felo le po me se o to vio itai le po o le ao lo le le fa tanga tale mai le du le wafu ai alu la tam fai da alu le au te lo le I wa se asa o felo i o stanga tata ai o via tanga da ita afu ile na te ro uma me o le po mo e si ni fel wa te ni mo le mo le la wa la ye te fa ta ta mai la so le tau ua te le li te fa ori tau ua la na la ni le va na mo fa mo mo ta tu au vai foi la le le tala fo le sa ta tu TV New Zealand ni vas o le tangata seila me Australia ta fiala no va na o ipe o vai malua masin se to fa mani no tu pe ya no la na o ya malanta I fa ya le nan fa sa o ina sta malo na filia tu po le alme na o fa o time ne na o fialo o fa le te mo malo lo ma ai sina me ai I pe na o ia foi na mo le samine na ai sto ina ta mo fa sto ina ia ma sienta I fa Pero ia sa tai to o le laki o le tai faule tai to lua marto ina I lungo sami le umi le ta fia le va tole le tala na le sa fo ia na po le tala fo ia sa ta va tu sto ina ta je longo fia le tanga ta fo le sa walu le fia va ya so o ta va tu ale se ta fia le ava o te le uma na sa ole le so tu va ia fe la fo ina va sami fia va ya so ok ya fa tai le na fa sa ya istagat I umi ya mare pe va na o pe o talo to ina le o sami o le tunga mau le lia le o tato e vena ta fa tai ai o vai nga uma ya va fa longo talo to ina ma ma tu ya so o ye le sami o ye le va o mai la to lungo le ya ele te te ngalo I te talo na wa ata to lungo fo ya ya mas fa mo yo la uta to lungo le vani mo ni mo la lo vale le fia afe ya futu le mama o lunga le la ya ta no mo manuel malanga sa mo Australia mo ile me vela na le watu pulanga le tato fa wo per tato talo mo vai ga ta u sa mai stanga te fe malanga ya wo ye tata no na pe si me ola na pedi dai o tanga e jo furu le tau yeso ne ai o te le ta te fa longo ai ta te le vai de o stanga e tu la tu vai dua va pe fe tu tonu I lungo le wafu asa le vale le wafu I Wellington en mele mata o fie ta vale vale ai foi se sa Wellington e ta fao e fai lo ai ga tato ta vale lungo le wafu I Wellington o lungo le wafu ele pi o wafu e ja mo la ile ala itia e se asa foi tau ni va ai o lunga o le mata o fie sa to inga aso la fa pe ne lo so le la ala la tilo sa vale ma ulo I ko fe foi lele o I so tas ma ulima io per per tai sol me pe sa vale I tai le mata o fie o le tau io ia ala la tu e ngal fa tanga la le mai le tai fa so le longo wa te le tala o peri ni ya te le insta to tala ya peri sistemi no le o tala valu io si me fa fonga ia tatu tala mai Samoa
Lagi mama le soifo mau le tātua tunu le amtango le nefo i vai aso fau. Ala mai e se whao poponga le tautua masani le se ufonga le laumua mai Samoa tawala i antala fau. Wa tali mai whala poponga so esu enga whaasai nisi le atunu o le Ross. E whaantatau se tustu singa saile newspaper le observer le vai aso n tenei. O lo whaolutala i le a fiango le mtanga luengo leo mai le vaenga le Ross. Wa whaamanino le vaenga so esu enga whaasai nisi. E leo talawhea ngai nisi o tua inga e whaapea wa whaatuai a lato ngā luenga e le tuai o na maua mai o whaai ungo so esu enga o lo tu i nātu i whala au whaasaina ma whaatuai wha ngā yoi ai nisi o mata opo. E le tali mai o le Ross o lo whaali ai. O vaenga e tau na mana tu natu ma mana tua le mtanga luenga o leo i lalo neisu esu enga. Wa lave ina le tele o se lenia mtanga luenga o leo. E na wa whaatino le Ross su esu enga. A wape ama le 5 tala Amerika le tau le sikarete tasi marijuana. E tu i natu mosu esu enga ia tunu i fafo. Mai fai tau maasina e tā ria ini whaai unga e awina mai o su esu enga. A o lea wa lātou whaatino ina tutono le lua vai aso. A wale leifoi ma vave na tu i natu reporti lātou sota inga. E de ngā lurue whaatasi i mata opune nei male official pharmacy nonga. O le tausanga e lua afese fulmaltasi. Na saini e se whengainga po le MOU le vaontanga luenga o leo mal whaalapu tong whaasai e nise sa mo le Ross. E feso swani mai e le Ross e whaonga ino lantu masini, e le so e su engo mata aupu tau whala au whaasai na, ale mtanga luenga o leo. Na feso swani le malo au stadia le whaatu peina leo se masini e whaia isu e su enga whaapito mta aupu nei. Ma wawai e se mai loa le vaenga whaapito nei e whaatino su e su enga, ma whaatu wina ile masini lea. E le no whanga sa iele whale mai ale medicine ni vai 5, o lo whaatino ai e o mai lea so. O lo iele whaanaunga o le vaenga o le whaalapu pitonga whaasai e nise sa mo le Ross. Ia maala malama le mtanga luenga o leo, au lato ngā luru e whaantasiai. Wa iele whanga le malo peo na whaalawi loe le whionga le sui pandemia, le whionga tuala Josefo Bonifacio, o le a tolu tausanga whaale tupe, o le atu wai le 5% e whao popo lunga le tau le sikareti i tausanga te tasi. Mai fofoi nei ato le leilea se fulma le 5% i le mai ai o le tausanga wha le tupe lua se fulma le ono. O loe awina mai fafo manga osi te tono le atunu. Wa wha mawina le tolu se ful miliona ta la le tupe sa hao ina mai e le tausanga wha le tupe lua se fulma le lua se fulma le tonu. Tu se le male valu se 10% o le se le ni sa ina mai i o loa tau te paa. Fai loe le whionga le minista e ui le te leo le tupea sa moe maua mai le o loa. Peitai e le ole nganga le whionga le minista ma le mtanga luenga. E na ia wha au popo se pasene te lea se tupe maua le malo. Peitai, o lov so swani malo si atu i le mtanga luenga le soifua malo loina. E una ia ele mautau ave ia soifua malo loina ma soifua le leo tātou tangata, ma whaititia le tāngu fio le te paa, wāfua i le telo ngase le pipisi, wāfia i le soifuanga o tātou tunu. E se pepo whaamtalanga mai le mtanga luenga, o lo whaadi ai o le tū la fono tau whaofi o le fua whaate tau o le la fongo le o loa osi Samoa, o lo manino i le anganga nau tai o le malo, ia soifua sa o loto ma malo lo ino tātou tangata, peita i o filifilinga sa o loto e tu mau pele tangata la vaia, a wala na filifilinga e le leia i lona soifua, ia pele ang foi. Mota paa awina mai fafo, lo whama wina le pepa e lua se lau 5 ta la 5 sene, i le afe ta paa, tu sa le ma le 5 sene le sikareti e tasi. I le mai o le tōtau sanga wha le tupe, o na si tiele le lua se lau 5 ta la 5 sene, mo le afe ta paa, tu sa le ua 12 sene le sikareti e tasi. Mo fili ta paa, o lo lua se lau 7 ta la se fulma le lua sene le kilo, ai le mai ai o le tolu tausanga se so wha le tupe, o na si ti ai lea i le tolu se lau se fuluono ta la se fulvalu sene le kilo, ai mo ta paa ta ai, o lo lua se lau ono se fulta la se fulua sene le kilo, ai mai ane le nei tolu tausanga wha le tupe, o le asi ti ai i le lua se lau valu se fuluono ta la iwa se fulvalu sene le kilo, o le tula fono tau wha aufile nei tu inatu e le fionga le sui pāle mia le pāle mene,
na langolangoina e sui faipule. O lo iei foe le naunau ta inga o le tele o sui faipule o le mota. Ia si tia le tūlanga o pui puinga ma tong fitinga le atunu. Ai whaai titia e foe matupe alu i le tele o ngā se ngase a fua mali te paa. O lo sa ili tong fiti atu i lalo Port Kalamea le malo i atunu i fafo. O le ngango le wha malo ma le wha aftai le tua na wha leo le afio onga tufulele. E se vaengo le polo keti o le tasi le miliona tala le ua o ngā tele ilo lātou fo i afio anga. O se vaengo le miliona tala wa wha matua tuai se ona se furuafe tala e wha le lei ele vaipuna o le afio anga. Ma te tala aloa ia i nai loa maana ta iala ma fuafuanga mo le isi se fulu tau sanga o lumanai. E le whaanga solonga ai o le whaatinonga le polo keti tasi miliona tala ai te tono le tu malo wa mauai fo i le hava no le fio ango tufulele e whaalawi loa i male amatanga o lātou polo keti o fofoina mo le tasi le miliona tala mai le malo. O le veiaso o mawai sa whātou tei ele sauninga e whaalawi loa i fofuanga alualu i mao ale a fio ango tufulele mo le lua afe lua se fulmal tolu anga ia tu le lua afe tolu se fulmal tolu. Fantasia i male suaina leo le ele mo le amateino le ngā luenga toi wha le leia o le vaita ele mo le afio anga. Vai loe le sui le afio anga e tele nisi o lātua ati na e o lo fia whaia ai wa avel wha mua le wha le leia leo le lātua vaita ele a waia o ngā mō tangata uma e meise o te mio le afianga o le atunu mai mala whale nā tura. Ua whaatūlanga le whionga le li whaamasina o le whaamasina o mawalunga le aso lusa fulmalvalu le masina le nei. Toe Paulo le ava no muli watu i nātu i le tāru sanga a le sunga malele Paulo. E sa ili mai eisa na loia mai atunu i whafo ato sa moe pei olona mana onga. E na waia wha ai loma nino lumal whaamasinonga. Lona le talitunuina o so se loia i tutono le atunu. O malele Paulo sa atu i nātu iei le whaamasinonga i lalo na Port Kalamea. Se loia e tutongi le malo, lena te pena li te maita i loia i a mira lui, e tu lai e wha leo ina lana tālo sanga. Peitai, na wha te il te maita i loia ina wa tu lai le sunga malele Paulo, ma ia wha i lonon finangalo le talitun wino loia i Samoa, ma tu lai e lol te maita i a mira lui, ma wha i lolo le wha amasinonga, wa fofolo na lima, e nante le tu lai loa, mo le li ia malele Paulo. O le sunga malele Paulo ma le mai whai o sione, na wha maunia se whai unga le wha masinonga wa mai a fōla sia, le tau pulipule ai e whao o le maliwi le sa a vea mapale mia mua le atunu. Ai o lo talia fwoi se aso e au mai ai ele mtanga ruenga o leo i a tala paunga, le olo i Australia e tula i luma le wha masinonga i lalo lava o le amata upo. O tala ia mai sa momo de nei fwoi amtanga o le vaiaso, manuia le tatu o tunu, fa soi foia. TALOFA lava o telefone mai le si ufonga o le laumua i Wellingtone. O le tala mua. E to tele ua wha apopole ina i se lipoti e whapea e le langolango ina e le ofisa o le tupe po le treasury i le Port Kalamea le malo le e maua fua ai me ai mo ta maitia onga i le au uli. O se pepa mai wha maunga o le tala o le tupe le malo ua tangia ai i se tūlanga le mauti noa o le mtanga aluenga o le tupe i le lei male au ngā o le Port Kalamea o le ka ora ka ako e mahua lea ona e whapea le aise a fianga o le Port Kalamea i le wha le leia o le awai o te moiti i le aonga ma e titi fo i seao ngā mo te moiti Maori. O lo i le wha naunga o le minstawa aonga i a Jan Tinetti ina i a wha atuma wina le Port Kalamea le nei e maua fua ai mea ai mo te moiti a aonga o le tunuu. Veitai o le teiminei o lea e wha amuta i le wha ai unga o le tausanga fau lua afe lua furfaa. Whaai loa mai e le whaatonu o le whaalapo tonga le Kids Can o Julie Chapman o se tūlanga whaanoa noa pe awhai o le fua lea o lo fua ai e le ofisa o le tupe lea o ngā o le nei Port Kalamea.
ai o lo ngā lulu e whaatasi le lātou whaala putonga, ma mātua o te moiti a onga, ia o lo maua le soani tele mai le Paul Kalame nei, ona o mawhai ona whaasao i nai nisi se leni mo le tau singa o ainga, ai maise o le tau o le pensini mo feo inga i aso taitasi. Na ia ta ua o le nei Paul Kalame le malo, o lo mo ai me ai mo le tusa o le lua se lau wafe, le au whai o te maiti a onga i aso uma, mai o se tūlanga le manuia tele, pe a whai o le a wha amuta e le toe wha wawina le Paul Kalame i le lumanai. O le nei manatu o le mtanga luenga o le tupe, o se tūlanga fo i wa wha te ia ai le komesina o te maiti, o le tamaitai wha amasino ia Francis Ivers, le ana i e ta ua, e whainga tau na talitonuina le ai o se au ngā le nei Paul Kalame, o lo mau ai mea ai mo alo ma whanau i te tonu o a onga. E manatu le tamaitai komesina o te maiti, a whai e maua e le whanau le tausinga le lei, ma le a o a onga tā le whengai, e mauti noa, le lei o le lumanai o le tunu o atoa, a wā o te maiti, o se mea alofa taua e na taua na tupue ma tausia le lei mō a tae ao. O le san na whiina amata alo ia ai i le aio au kilani, ia Paul Kalame mō whaatosina o le pānota, a pāti ma vaenga wha upu whai o mā lo te tele i te tonu o New Zealand. O le pāti a le National, ua o lātou fola lo lātou whaavaina leo se whaaputu ngā tupe, e tusa ma le 5 se lau miliona tā la, e whaalelei ai, ia omo a wala i te tonu o le tunu, ia whapea a wala i te tele o le mā lo. Nā whaalia e le sui a le National, mō ma tā upu tau whela ua inga, Simeon Brown, o le a whaatanuina ia le pulenga o wala le waka kotahi, ina ia whaalua ina la whai o wala e toi whaaleleia mai le tūlanga o loo iai le teimi nei. Ai, o le teimi e whaaleleia ai omo po potholes o le tele o le a whaititia mai le whaasfulu waru i tūla o loo iai nei, ile nā o le luas fulu ma le wha i tūla. O le whaatupaina o le nei Paul Kalame le National, o le a mana umi ai le toi whaatulanga ina leo vai ngā tupe mai Paul Kalame o awala le mā lo, ma le whaititia o se leni mo nisi o Paul Kalame, e au fia ai le whaititia o le so ona sao o tawale i lungo o wala. I se whaalinga mai le minsta whela ua inga ia David Parker na ia ta uai, o le tupe ua pāsia mō ngā luenga whai i le tausinga o wala de tele, mai le lua afe lua fultasi e o atu i le lua afe lua fulfaa, e lua tesi ma le valu pidio na tā la. O se awha inga lea e tusa ma le onus furulima sene e maua lunga ai na ilo le tasi tesi fitu pidio na tā la, na pāsia le whainga māloa le National mo ia ngā ruenga mo le tausanga i lua afe furulima e o mai i le lua afe furvalu i le taimi o lo ngata mai ai o na tūla i lātou i le taita inga o le mālo. O le safo i le ana amatadi ai whaatosina le pātia le Labour mo le pālota tele ia o ke topa, mai ua ai lau papa ma lātou whaasera launga i tū o le tunu ua lomi ai ma tau aveina ia le wheau i le ngangana peretania e whaopuina whapea o le Enet for You, ia po olo na winga ua mafua na whai o na oe, e pei o le whaopunga o tūle ua whao ngai le Labour, e tau lai ia na whaatosina o le pānota. I se saunoanga mai le taitai o le Labour, le li pālimia ia Chris Hipkins, da ia tau ai, o mai taimi o whaingata, e mo mia e tangata o le tunu se whainga mālo mautu mato o mālie, matu mālo si e lango i ona tangata, mai o le tūlanga le nā o lo iai, le whainga mālo le o lo tū nei le foe. O le pātia le Act, sa whaalau loa mai fo'i le sa le la tau lisi a lo ia, mo ona sui tau vai le pālota o lo loma nei. O lo lunga i le lisi le nei le Act, ia le taitai a David Seymour, whapea ia Brooke Van Velden, o Nicole McKee, ma Todd Stephenson. Ai o le numera 5 o tūlai mai ai le lisa a Vemples tene, o le Societe lau whaiwhaato anga New Zealand o Andrew Hogarth. Whaadia mai e Seymour, o le lisi a le lātou pātia le Act, e atangi ai vaenga SS o le tunu o wa o lo au fi ai la o fai whaatoanga, whapea loia o taitai o lo fai business, sui o le fita, o insinia, whai aonga,
ai mai se o sui o le fita ma ta ma tina o le tunu ua whaatulai mai se mana o tangata e langolangoina le aveo New Zealand ma malo tu ma oti mai a Peletania. Ina ia vea le aso malo lo le matariki e whaalaua i tele ai ma whaailoa lo ia whaailonga taua loa le malo New Zealand ai aua le toe whaia le taimi o le aso whanau o le tupu o Peletania. Whaalia mai e le teitei whono le whaalapau tonga i ngō o le kia mana motu hake o Aotearoa Louis Holden ua leo toi tāla whengai o na avea le aso whanau o le tupu o Peretania ma aso malo loa lo ia o New Zealand. E manatu le li teitei whono e mana ia le iai o se aso malo lo ia iuni e pei o na iai le taimi le nei. Ai o le mea moni e mafua o na whaia ia iuni o na o le taimi le nā e le lei ai le taui e ngelani. O whaailonga tau o loa fo ia e whaalaua i tele mai le taimi las whanau o le tupu o se tūlanga le whitaui, ona e le o se aso so i fua tonu le o le tupu, ma e manatu ai Louis Holden, ma le lātou whaalapo tonga, e whitaui le lei le whaasila sila mai o whaailonga tau o loa nei a le malo New Zealand, i le taimi o le aso malo lo le ue nei o le matariki. E pei ona sila fia o le whainga malo le leiba, i lalo le teita inga Helen Clark, sa tau fia ai le toi whaia o whaailonga tau o loa ho i nei mo Knights Dames, i le tausanga i lua afe, ona o se whautuanga mai se komiti sa ilo ina lea mata upu. Pei tai o le taimi o le whainga malo o le National i le lua afe mo le iwa, a o palemia tol Savili Chonki sa toi alo i ai le whaau ina mai o ia whaailonga tau o loa se ia o mai i le taimi nei i le tonu o New Zealand. Lipotia mai tu e le lololangi le mawa ai o le tūlanga na o iai le vevela o le ea ma le sio manga, ai mai se ai le vai aso ua ma vai atu nei, tele no fuanga i longa e fia tangata i asiasi ma tā whawha atu iai na tāponia o na upui ngol saonga le mū mai le vevela o le ea. Mai matua ato tele tūlisi Europa sa moli mawina le matapongia o na o le vevela le ana o atu i le fasa 40 degrees centigrade le maolunga ma se pānia le ana o i le fase 40 degrees. I Amerika lawa ia tu sa male se lau miliona la whae o tangata ua lapata ia ina ia whae tete i tu langa o le vevelo o le tau, ai maise o e whai ngā ruenga i whafo, ia ua whaamatala ina ua iai i se tu langa le saonga le mū. O le mawae o le mawalunga ua o iai le vevelo o le ea, o se tu langa ua le mautonu ai sa nisi ma le ausu sue o le tau. O stasia no whanga maasani o na o ile se furufitu wafe la whae tu lisi e o maasiasi iai le acropolic ile tunu o Eleni po Greece sa maitawina le matua tuufua le whae ungo le vai aso ona o le matautia o le vevela mai na wha malosi le pulenga e tapuni le no whanga mo le lima i tu la ona o tu langa tau le puinga o le saunga le mu. Liputia mai le wha awo peo tu langa vevela o le tau mo le tulangi saute o Europa o nā iaso o lumanai nei. O le tausanga o mawae lua afe luas furulua e sidi atu i le ono se furua afe la whae o tangata na mali liu i le tonu o Europa ona o le vevelo le tau po heat waves sa awhi ai. Pei tai la e le na o Europa le ua whaina i le nei tausanga a le fo i wailonga na mawhatia antu ai ma Amerika. Whae unga le vai aso, le na iei laupata inga mo le sidia le se lau miliono tangata Amerika e winga ia whaina mai tūlanga vevela e amata i le stete o Washingtone, wha solo ane ai i Florida. O le so, ua whaapa ia ina ai matatala mo le whao ngā ina, ia ni whalea onga fau mo le onga tūlanga lua St. Joseph e Apahat. O le nei ngā luenga tele, ua wha popo ina ai nisi o potua onga fau mo le nei a onga, le onga lea St. Joseph, o le onga tūlanga lua o pito i te lea a le kālesia katoliko i le tonu o le lau mua. O le aki e biko po o le puleanga a Wellington e a Paul Martin, sa te itai i sauninga, sa whaatasi ai le komiti whaafoe o le onga, ia e maise le kālesia ma le mamalu o mātua. Ua so le whaapa ia ina i le so whale onga whaunei a le St. Joseph, ma le sauninga i le sana nafi o le kofili masio mo te maiti e luas fulfaa o le neia o ngā St. Joseph i le pālisi i lea Apahat. O le aki e kopo ho i a Paul Martin sa whengai ma le sauninga tele, ai sa langolango i ai le whaifi au pule o le pālisi i le fionga pā tele maleko
ma isi whaife au o loo ngālu lue ai I Upper Hutt. E to lua tangata na o la vai lua ina le whailonga mua tāsi le miliona tā lao le tālonga o le loto New Zealand le pōle sto nai o pepa na manu malo sa whaatawina le supermarketi o le Road to Tuna Hamilton ma lunga o le mai loto I le tū malo Northland. O le whailonga e whaase lau wafe tā lao le Strike 4 to tasi le tangata au kilani na ia maua, ai o le Powerball e le aise tasi na ia maua ma o lea ua o atuai nei se fululua miliona tā la mo le sei I le pōle so lulu. Ua tele ina taunu umai I lau whanua New Zealand nei au soka ta mai ta mai atunu ese le lalolangi mo le amatalia le ta sanga le FIFA mo le ipu le lalolangi le ta longa soka. Le so to na isa fa yese po firi tele le Spark Arena I au kilani fa afeilo ayalo iai le sili atu le fase laua au ta alo a toa mo la tu fa ia onga ma ofisa e au fiai le au olo o umia le ipo le siampine le langi le ta longa o le au le mai le United States o Amerika. O le aso tofi nei e amata ai le neita amirusona tele I le malai le Eden Park I le ta longa mua I le vao le Football Ferns o New Zealand ma le au mai le atunu o Norway. O stasi o se taimi mua le nei e pe o na Silvia o tali malo ai New Zealand le taun sangale nei le FIFA mo le ipu o le soka atama I tai. Ia o le whaai unga le nā o talafau. Le whapongo mona o tātou talafou le leita eo mo le sifonga lau mua pe ona tā pena ye le whionga lau ano ati lawa to mua tu whaponga le tula iwa I le tau nei ia me se o tātou tala mai Samoa ia I vaenga fo o lo tuina mai le sunga tā sesa lem sem ia e whamalo atu le atunu le leita eo luas fulu minuta te nei le valu whana waonga ia whamalo losi mai tātou ia o le ua fitu masina o le ni tau sanga ia le umi whan tuli tātou la kapi ia tātou tu ua fo o le ni tau sanga Sabe dia. Toi pisi fo ia wala wa e tamait. Ia. Ia. Fu le leile alo lau ta vale o lo. Pe o le sile vai nga sata no fo poka la me te lo tau sanga mo vai. Mo. Ia ua le to ia fia la vai ta lo nga ta to poka la me mo ta vale la vem ta ta mali. Ia mo. Ona o tele na wa tele wa fa ine fo fa no no istanga. Ia. Ia. Ai ala na tala no to yo fa mina tu ina ia mata la istanga ta lo fa ta ma. Mo. Tala vo yo so fu ora I si fu tamu tu sol te mi malau le la to wola fia I le olanga ia pagale ia o motu fa fu se I le olanga o no tava le la vevea Sa ia o nisi ia o ava malosi fu fa sai na ia tango tava nisi taimi ia o le si af tava le la sa o ia ai na si le af tava le ona ia le la taimi il pisi o anga tamati ia si le fia le ia o sone ia anga tamati tu ilalo le alo ta vale to 2 kilomita ia na awone ia lu 5 pe o masenia ia o po di lua ia o matua te le wa onga I nei polu era titi le lu a tele a o no la ta wala fa le mu ta vale fa mon na sa o le ia ia o stal fia mo si ainga le na su e na tamati le motu I saute fa ingol vai aso sfulu iva I tu la o tau su e tamati ana ta tu mo ta ma di valu ma sfutasi ia tau sa su tasi le si valu le o ta fa nga le ainga ia pise camp foi le na se ai do le se ro nei tau pili ia tu ngata mai foi o ile fe camp sa vali foi le mata I la au ma la lo la au ia o le lopo fe le au le to foi sa o le ia ai fa tai le tu mo to mo foi nei tamai ti ala ia le ia onga nei sa o le ia ma le ia o natala ia o istala ia tala fa no ia fa inalma le loto ia pe ole tu si vela fa to le tau le po kala me ta ya ia fa no e mango ivi ia o fia ia le vela o ngale mo so stanga ia mo so fa no mai ia mo lo fia le ia so a fo ni me o fa le vela o folo ia tau fai taf ese ia mo o fia le ta wa la na le fia tanga tai o so fua o me foi tupu fa ingol vai aso ile lotu fai o tono lotu o se vali me fa for ka pa kara to pe tu ia na ia le si vai ngana ia ma le fia ana me no fua ia ina me o le no fua ia fa ana fai o tala la lotu va son tene o te ana fua
Se lo fatu pu vesi tai ala so. Wa tasi na mafu anga mafu ai ona usu le fie le singa luenga. Ya tupu na. Ia o mena tupu nafi. Ia o mea o le soifuanga o me tupu Aya ano tele ia te usu le fie fo nga luenga. Ia fa pe fo ina na fa ina la o fa ingol vai aso mita to le Australia. Ia se me pole o te fa no fo wai umao tamana se ni la tu pe ta fia fe. Ia e usu ata to malulu. Sa. So foi mena tupu na fi pe o ta lo sa le ia. Ia. A pas. E se mea va pe na sa le fie le si tina mo lu ngolo i. Ia. Ia ele ai o lau i a mau lunga lau i le fa. Ioi. Mai ma fo iona le fie. O lo le alu i o nga pese. Ia sa. O lo le alu i o nga pese o vai pese. Era tu pe ia o le i mau lunga fo le o vai pese. Ia mele o lo wa fi tam fa ngata sa fi ngai mo fa ingol vai aso. Ia fa pasi. A pasi e tatou mafuta fie po kala mele atal tai. Ale si fonga la moe Wellington. Ia ai toi ina tau fo i wa a mata fo nga luenga manuia lava nga luenga le fangai mo tau e fo le manatu sa manuia fo i malolonga ile fa inga vai aso ia mai se fo ile so malolo o le matariki ia da tau la ina malolo me le Stofias Friday ia ai longa ise se le usu tai au nei ia i nga luenga ia ta pena fo ina fa nau ya onga le tai au manuia onga le fangai mo tau fa nau ia ma malosi ia ele wa fitu masino ne tau sanga ia i fa le onga. Sei tatou hasi sina pesa nei ia ona fanga so lo tuile tatou proclame o le nei tai au good morning TALOFA lava ata tau se fonga lo mua luas for 2 minute o te nei le tu live valu le tati ana pen ia fia lo loto. Palmolive's formula contains 95% naturally derived ingredients because being closer to nature helps us feel happier and more positive. Get your daily boost with Palmolive Naturals. Just add nature.
to ama tala fa bitoa ale digital i asfore le tasi e fa ilonga ta lima se lau tala cash te ono manu malo ai pe ala fo sau top up lus tala New Zealand pe sile tu fo i ainga i Samoa mai si antunu o le Pasifika e anga va ai fo i la to e fa ngale to tu ale click X e la fo ai se le ni Samoa tonga fiti ma vanuatu fa toni lo sau top up lus tala pe sile tu mai dairy supermarket ma pamu pensingi mo so wa vai te ono manu malo ai i fa ilonga tu pe ta lima se lau tala i asfore le tasi digital better together. O le whaasisilanga tāua, e whaamana atu i le mamalo le tātou au whaafonga, e iaila wa ia te tau i lalo le tulafono o le Broadcasting Act tasi iwa valuiva, e whai e sau whaasea po o se whai tionga i mata upu, tau i whaasalalanga i lunga le Samoa Capital Radio. O lo au ili lalo le upenga o sota inga le pūlenga o whaasalalanga, po le Broadcasting Standards Authority, bsa.gov.nz. A ia inga mo le whai o sau whaasea i se polkala me whaamanu ali ai lau whaafonga anga. O lo au fia i vaenga nei, o le ale te me mawhai se whaasea, o ai tu ai ngā polkala me mawhai ona o whaasea ai, o ai e whao o iai la o whaasea mō le taimi mō mua, whaftai. Sa fai malelo tomo
Faleo mai le sunga ia Vani sai ia putu Vani sai ma yam tua ya sa le ya pese melili na pe le pe tu le Protect your things and the life they bring you. AMI Insurance on your side. Onion rings, yum. Onion rings inside a burger, yummer. You were gonna do it anyway, right? But the barbecue bandit beat you to it. Early childhood. Yeah, man. The sun comes up, it's a new day dawn. It's time to sing your song again. Whatever may pass and whatever lies before, let me be singing when the evening comes. Come on, sing it out. Oh, bless the Lord, oh my soul. Oh, sing like never before. Oh, my soul, I worship your holy name. Come on, sing that verse again. The sun comes up, it's a new day dawning. It's time to sing your song again. Whatever may pass and whatever lies before me, let me be singing when the evening comes. Oh, bless the Lord, oh my soul. Oh, my soul. Worship His holy name. Oh, we'll sing like never before. Oh, my soul, I worship your holy name. You're rich in love. You're rich in love, and you're slow to anger. Your name is great, and your heart is kind. For all your goodness, I will keep on singing. Come on. Ia umali liwa isi ona o le vevela. Ia saolele. Tai le tuilana puipuinga le tinu o New Zealand ia masio tātou tinu i Samoa. Ia moli. O pe o nuu ia saina ma isi nuu Asia. Ia. O lo mafatia la tau ilo longa. E au fiela ma Amerika. Isi tu Amerika mtua lo longa. Au isi tu ia matua vevela la vole tau. Ia. Ia au si tatou tu New Zealand. Pe a tau malulu o e saunga le mu. Mo. A vevela fo i saunga le mu al telo va. O te rona o na tamaia le lo longa i na fai na Hawke's Bay. Ia. Ia le lavoro turi lava na a inga ma le company insure ia sa. Sao. Tongi la tau tupe o tu ia, va tupe se i fai o la tau fane. Ia. I tal si e va mau, alanga ole. Ol mafu e foi lena lulu i kala estate. Toi titi a fia tau sanga o turi company insure so. Sao. Fiu e turi. Ia le foi la ua mau ai i, na a inga ia tangi sama i Hawke's Bay manu ia. Ol me foi na lau fia ngai malato. Mo. Ia ai, manuel le tai au. Whanongonga tu fo i tātou tala. Ia o toi a mai fo i vaenga leo mo pokala foi le malo i me ai ave mo fanawa ia onga pokala mina le pe ona fa a pe ona tamai tau tu foi pe ona fa tio ni si me ai pe ale uma pe wa ave fa fanga ia
me tua o lofo i o pusi ma pe ale uma me ai ave ia al pokala me malo le lo tupe sa oi le tele yo tupe lo tu sa la o isita mai ti te fisi isita mai ti la ma fuanga to tele ai me ai fa me la malu lu inga mana o miel fa vela pe a o time ya esa o mo taudia mana avole le ala tu le sai na ia umina le me ai o le nga va pela me in fa ya na fi ya o na po tu lo le isa ya na mai lo le o nga le sta fa te mai la na o mana tu le tono le plastic na le pupa una na si a mala ma vole ya saunga le mu o le fa e tango tu la tama jit e malulu le ai lo ya na mau a to le o sa nuisi la le e a nuisi fa lo te vai te mau le valuta la sa nuisi le por sfuta la i ale mai ale le mai ya va le telo tu pele wa e la o la wala to fa ya la to kuka ya le no e fa ya nga se la to me ai wa ila to kuka vole ta o commercial kitchen wa le ai le kuka na ile ma fa fo la e watu tamiti ai veve la me ai ma se la terminal tau malulu watu tamiti la veve la me ai ya sui foi la le onga la to menu po la to tau ma yo se tu le wa la watu o tamiti fe la to lunch o la veve la ya sa le ya wa mai foi tamiti pe watu malulu le me ai ya o la fia ya skuri mi pe malulu Awa mai ia tatou me wena fai sa mo na sa ua ole ulu male ngao ia inu ro pe atu ora o ngai sa mo ia so right ia ni atu no ia wa ese foi Wala lo ia la lu na nga no ia la lu ta to fasi u ole wa e mai tu pe tau fa valea o la ta inga na mo tatou tu no mala fa fonga e le na mau fo isi papu fale ta fa o tanga i waikato ya mau fo isi tu pe mari la tala le tanga le na le pamu papu fale ta fa ole teine le sa ye ta fa o le po le la mau le me po yata ya ai walu lo teine le avela na limas futa la pepelo le ya sao o le tangata le fel fa tau e fa pe tangata fo pe tangata fo ele teleson si le fier ngalo ya sa lo le o we do inu ala motoria la ave limas ala mo me pot a me la nyau wi puse lua i lo pe lo ise fulu lima tala la toi me lo sui o tu pe mo ile u lo lima ya ai la wo te me to fi fa tau to ya no lo to mai tai ela tu ma wale leia super pelo se vai lá o fenga tala ta upulalitas fa te tainga la fa pelo mo o tu pelo ai man tu oi e tele i faia e tele ta ho nga osi e tele na mai si na mai se fa lo sui na mai se me fenga tala me le la mota to wa fa pe telu ti fata e mauti no tu pelo o me lo sui o le tu pe mo wa fa mai ia le se senga le se senga o le se senga te lo ai lautango le tupe ai o tupe ia te le feito fa vale o se lautala ma le lima sutala ya matala la ma o lo sa se lautala po sa lima sfulu e tango ai lo ilo le te o to ai dai ya la ya mo la to ye mo la to te se lautala la to foi te le no mo la to se lautala a to yo ta we se ja munta te se lautala to tu voglio una tango la di mai o fa to vol di mo o fa tasi pe a fa pe na po iso tu pe tau fa valea na e mo pe na mo mai se me fa so mai le to vol di mo o fa tasi la la me sa fa ye wale tau na ngau o e pe ngau a fa pe lo la tu bala se la tala mo ya me sui o lima su tala ma lo se furu ma se fu a tu pe pelo lima su le la ngau o le tu vo le pe na ta o le fenga ta awa a fasilingia ni tanga tale masu esu fa pe o le tu pe na mo ma fa na o la usui na ma fa lo la le lo ringa ya no fa pe na su esu enga pe fa pe le la su esu nei pe te pe la le tine na sa le le wa ni su esu enga fa ya la le anga ta to me na ya le a vi fianga ta ya ya fi fa so me fu ta longa le na il fa un gol va ya so ta to o lo peleki ma a wa afrika ya vili ma to no va lima lo fa tas o fa tolu va lima lo fa tas ola sa usi sila tato ona au tato au final ipo lo langi tau sanga nei ta si ia lo pe fa pel tato
Malo si fa tu fo ili polo langi le sa o dunga. Tēnā le, i la ua ai pēa o le tato au i o le whai tūlangi la. O le pupulu i o le o le tato au. Nā le winga o le pulu. O tau ria tasi a le lei le whainga le warm up le whamasina amata. E te whaanonga tua i o vai pi pupulu la walu le te le poe maua te ngā tūlanga nā le. Se a o maua. Ia langa pia o tō, ia le titi Ia wa fo e matua tau le leila o whamarastino o le sauni talo. Ia talo. Ia o tō le tano le tingitanga. Le mo tu ngatanga. Ia se alo lua whama pe pupulu vai ia masani ala o tō na sa ta alo tano na tingitanga. Tu ngatingitanga ma se ngā pungai. Sero vai mo nalo tanga. Pela tolu valu lima lo fatasi vili mai. Vili mal tolu valu lima lo fatasi. Tatu tata noa nei tai au bla foi so vili ngalo tatu au. Meia, te tes full ton minute ta leiva.
Fianga nei tai ao ia ina ua to iwa minuti ona tale o le tūlaia. Iwa, ia, malo le mafuta mai. Malo fu ngā lue. Iwe, share tu pe fa so tu tato Facebook. Le wele Apple le Samoa Capital Radio ta o le ngana Samoa. Ia. Te mau lungo le Android le vanga na o le Apple le wele le ta o le store le Apple ma le Android telefonia ese mai le Apple. E tu le lau telefonia o le fa Samoa le tamiti. O le si vanga le o mai le tato au mai moa. O le swing of phone le wele Facebook timing nei. Ja. O so ia sa le ni ad. Le in fa sa long fa business in Facebook no le YouTube. Ja. Timing nei le wo ia. Ai tango o mil tato live le alu tato Facebook. E o mia tu e o so mo mai ad si lunga. E alu wa o so mai le ad. Ja. E o fa sa long fa business na le o ma tou tu o lunga. Ja. O le Facebook. E le res mato me fa ia. Ja. Ta ilo ia i lo pe te o tongi mato stupe a vesi ia le o mea na le wa fa business o mal fa inga. Mo le si le fia te ua e le fia i sisi o le au tautua le tai au po le fo i au nanga. Ai fa ftai alo mai mo mai ma futa mai. Te si le fia tasi. O ta longa leo le loto i New Zealand. Tato vai al loto i nei o te le ale le fai longa e te vai tons furu miliona. O le loto na Amerika. E le imaua e sasi le fai ngol vai eso. Tasi te si mal fa biliona ta la New Zealand fai long momo. La wei Gemini. Ai tu sa la le loto Amerika, ale maua ya lualua ya. Ja. O ai le loto pito sili na tele i Amerika tal fa sol pito. O le loto pito sili na tele i Amerika le checkpot o le Powerball. Ja. E tolu te si male tolu biliona ta la New Zealand. Ai le maua la. Tele lo peiso na mutanga o le fai longa pito sili ana maua lunga i tal fasol pito le loto Amerika le na maua le tangata ile se sfuruivo a pewila. E tolu se... Tausanga nei? Tausanga nei? E tolu se lau iwa su fitu miliona ta la New Zealand. Tu se lau lua se lau lima tolu ta la. Lua se lau lima tolu miliona ta la Amerika na maua le tangata e totasi. O le loto Amerika o le tala anga e fasfu lima stete fasala lau ai. E faatanga ai. Ia faapea ia male nuule o Puerto Rico. Ia male nuule o US Virgin Islands. O nuuna e faatau ai le loto lea e tasi. Amerika. Ia e ta alo umai tangata nei. E vaela ia i le ai fuala ale maua. Fata inga la loto lea. Uma fuala le maua e. Iyo. Lua biliona. Tolu biliona. O sili la fela a veitu peia. Tolia la o talonga lo loto. Fata inga la Amerika fa pe tolu se lau miliona tangata Amerika. Ia la fia i tamaiti ma pepe. Ata alo lan tangata Amerika pe se lau miliona tangata ta alo. Fata inga fa pe ta lata ol pepa. O lua se lau miliona ta lata pele mo. Fa lo vela ele ta lata ol pepa. Sili mamau. Po le pole tupe mo le loto le verso etas. Pe mo fata uma pe pa tangata pe fia biliona. Ia, o vai la tele tupe le anu ta longa. Uma vo ele malo se pe tasi tangata menu ia. Ia le la to fai se i le verso nei. O le to fai le lot le la to fa ta mo la to tupe le. O man malo la na la va ia to ila to no o to ile. Iva se lau miliona Amerika ia po le taste si mal fa biliona ta la New Zealand. Ele fa sana ta alo tato nei. Ele fa ta alo tato New Zealand. La ma fuang. Ia la me ta alo fu Amerika. Wa fa ya wa ta on fa na lu lungo pe ta fa ilangi fa ta wel pepa yang o Amerika. Ia ta si me pentu la fo. Ia, ua le ta alo iso tato. Ia, a pelo tupe a tau el falao tau taso fuanga le fu walu fo lungo le tau le penseni o umal tax fo le malo sa so so mo tato ya le walu sa o tato tau penseni le la wa to vai termine wa tau tal penseni le we na ko mo so so le tato malo ya na mele le tato le tato tu pia we Kale mana ala uta mare ma fa sanga e fa tu listen tu peso ya le simeo ya esse lo fatto di sita
ole fautuanga fo le na mai le au scientist mai la to o la to mai so engol melo le moi io tu sai il la le mio le tala le no foi tau en po le tele yo vai o to ana me so soni fo tato tu a fa pete ta to no mo nga la mo ai te fiu e fa mo o mata la ya la ma fo te fiu e fa mo fa me ai se me fo le e ta fa pete e pouring se vai nga fo le te le fi ta mo fa pe la me le se fa te ingo se me do something boring tal melatas Ole ia faina fina ngalo se si ila utala ni tafa. Ole tele utanga ta tfalo ila tutala. So se tai me su el tu spa ia. Na na su el tu spa ia le umia ai moi. Tele lo peise so falo no mai fa mau ia ta tfalo ngoi tala. Ai o te stai foi le wa. Pete su el tu spa ia va vena moi. Ia te o tali et fa filosofia angelu a tali et fo te sa va filosofia tua. Le tali sa sa ara u tali mo pa. E fa eu pa u angelu pe sa ara u tali. A va tu dele e fa pe u fia angelu. Si le no va ver. Te le tali el si le. Ya sa o le ya. Wa ista ta vo le so le tate o te roi tu no fa sa. E fiu le su le tusi la famiglia le te va tu te puni e per almeno la nave il farsa el tus fa tu foi per almeno la nave sai a ngota su se a mete mai tamo so ia vai la email famiglia scientissima la un po te fa sa ila o mai poi ma pewa po le tono lus un minuto e fiu e fa mo o fonga la o tanga teta o te la mo la la ma vo fa e o fiu e no fo lo lunga vai la pela meia o lo tanga vai to tini to wainga e fa match with to tini o le fa tenga po la lo mata taltina e ainga fa pena fai uma tinal fe au foi fai uma fe au pe yo ta la le ainga tau to ya o mai to nga me lo pola va no le te tu o le lunga lu flo fa senga uma to tini to wai e fa ngai ni te mi le te le fai da mo te alu ya fa pela wa le o fe fi loi uma e tanga ya lo sai la me to tini tu fa ta sil pe le na le ta sil na wala ya le si tu ta sil na wala e va vena mo me fa mai me fa ngai pouring ya oi lo va pe tani o pouring foi le e tele mana o fai ni me tele mana o fai o le si me lo o pili to tongi fa tainga o to fa le tele ni pili to tongi ale we fi o to fa mo ta su ta afa su ta si tele mo ya ta fo te tulung te alo mai uma pile to a inga po fele i po lu mal pusa isa la ai po fe le tanga le fa vasenga pile o vai pile o moli o pile o tomato la onga o pile o tupe la fo Australia e te lola ta sina vai nga va vena mo moi tanga o vai tu te le o pile no vai tu sa o pile o power e o todo se la moi ai sa o le ya na ia vo ia o le sina me tango e fai fate ia va vena mo lo le ngona al fia moi ia manisi ava nga ia pe ole pe na luta uatu ia o le si foi tu a fa pe o mama fa la vo lo mata pe te fa longo le code foi le pe tau fulu e mato e finga ta ia na moi a wale fo i lo i o le valu e tu la mo e le tangata e fai nga tai le tangata ona mo le valu tu la ona mo e ala mo ya a fa pe mai ma le fo ia fa pe e te ale lunga ia me la inu si na tama i vai le titi wa e tangata ta o le light slipper tangata o le ma te ite ingo fiso se me pa o al mete inu wa o la mo le mena ai o le fo la o le va bene o te o to se tu lo o le o te iloa ia inu le vai te ia mai inu le vai e la fong vai au ta e fong vai ia to nga mela na au te ro le si vai nga ma na ia vo e mai vai ia ma le to fisile tu no po ani vai vo le va vena e moi wani vai ai si vai e si ta la te wala to iloa la to ma sa ni e vo le va vena moi wa te ro le si vai nga o i si ai ki ro iloa o le la ilo lo la wa la foto pesamo ai non fine va bene
Wa te musa te whaalongo le tina o le ainga, o le la fol tupe la tinga, la tu ainga ia e moe. A se vanga na la fol tupe la e lo ainga fa tu ayala. Ua whawesia la tunu ua. Tua tala noa atu la ta pule o moe. Ia pia umua tatu tala ma sa mom talfou le utara iwa. Whaftai. Lagi mama le soifo mau le tātua tunu le amtango le nefo iwa yaso fau. Alo mai ese whao poponga le tautua masani le se ufonga le lau mua mai Samoa. Tawala yan talofou. Wa tali mai whala po ptonga so enga whaasai nisi le atunu o le Ross. E whaantatau se tustu singa saile newspaper le observer le vaiaso n tenei. O lo whaolutala i le a fiango le mtanga luengo leo mai le vaenga le Ross. Wa whaamanino le vaenga so enga whaasai nisi. E leo tala whea ngai nisi o tua inga e whaapea wa whaatuai a lato ngā luenga e le tuai o na maua mai o whaai ungo so enga o lo tu ina tu i whala au whaasaina. Ma whaatuai whaanga yo iai nisi o mata opo. E le tali mai o le Ross o lo whaalia e. O vaenga e tau na mana tunatu ma mana tua le mtanga luenga o leo i lalo neisu enga. Wa lave ina le tele o se lenia mtanga luenga o leo. E na wa whaatino le Ross su enga. A wape ama le 5 Amerika le tau le sikareti e tasi marijuana. E tu inatu mo su enga ia tunu i fafo. Mai whai tau maasina e tā lia ini whaai unga e awina mai o su enga. A o lea wa lātou whaatino ina tutono le lua vai aso. A o le leifoi ma vave na tu inatu reporti lātou sota inga. E de ngā lurue whaatasi e mata opune nei male official pharmacy nonga. O le tausanga e lua afese fulmaltasi. Na saini e se whea ngainga po le MOU le vaontanga luenga leo mal whaala putonga whaasai e nise sa mo le Ross. E fesoa swani mai e le Ross e whaonga ino lanto masini. E le so engo mata au pui tau whaala au whaasai na ale mtanga luenga leo. Na fesoa swani le malo au stadia le whaatu peina leo se masini e whaia isu enga whaapito mta au punei. Ma wawai e se mai loa le vaenga whaapito nei e whaatino su enga ma whaatu wina ile masini lea. E le no whanga sa iele whale mai ele medicine ni vai lima, o lo whaatino ai e o mai lea so. O lo iele whaanaunonga o le vaenga o le whaalapupitonga whaasai e nise sa mo le Ross, ia maala malama le mtanga luenga o leo, a o lato ngā lulu e whaantasiai. Wa iele whanga le malo pe ona whaalawi loe le whionga le sui pandemia, le whionga tuala Josefo Bonifacio, o le atolu tausanga whaale tupe, o le atu waile 5% e whao popo e lunga le tau le sikareti i tausanga te tasi. Mai fofo ina e ato le leilea se fulma le 5% i le mai ai o le tausanga wha le tupe lua felua se fulma le ono. O loe au ina mai fafo manga osi tutono le atunu. Wa wha mawina le tolu se ful miliona ta la le tupe sa au ina mai e le tausanga wha le tupe lua felua se fulma le lua felua se fulma le tonu. Tusa le male valu se fulpasene, o lea se le nisao ina mai i o loa tau te paa. Whai loe le whionga le minista e ui le te leo le tupea sa moe maua mai le o loa. Peitai e le o le nganga le whionga le minista ma le mtanga luenga, e na ia wha au popo se pasene te lea se tupe maua le malo. Peitai, o lo so swani malo si atu i le mtanga luenga le soifua malo loina, e una ia ele mautau ave, ia soifua malo loina ma soifua le leo tātou tangata, ma whai titia le tangu fio le te paa, wafua i le telo ngase le pipisi, wafia i le soifuanga o tātou tunu. E se pepo whaamtalanga mai le mtanga luenga, o lo whaari ai o le tūla fono tau whaofi o le fua wha te tau o le la fongo le o lo nga osi Samoa, o lo manino i le anganga nau tai o le malo, ia soifua sa o loto ma malo lo ino tātou tangata, peita i o le filifilinga sa o loto e tū mau pēle tangata la vaia, a wala na filifilinga e le leia ilo na soifua ia pēle ang foi. Mota paa awina mai fafo, lo whama wina le pepa e lua se lau 5 tā la 5 sene, i le awheta paa, tusa lea ma le 2 sene le sikareti e tasi. I le mai o le tōtau sang wha le tupe, o na si tiele le 2 tā la 5 sene, mo le awheta paa, tusa lea ua 2 sene le sikareti e tasi. Mo fili te paa, o lo 2 tā la 10 sene le kilo,
Ai le mai ai o le tolu tausanga se so fa le tupe. O na siti ai lea i le tolu se lau se furuono tā la se fulvalu sene le kilo. Ai mo te paata ai, o lo o lua se lau ono se ful tā la se fulua sene le kilo. Ai mai ane le nei tolu tausanga fa le tupe. O le ACTI i le lua se lau valu se furuono tā la iwa se fulvalu sene le kilo. O le tula fona tau fa aufile nei tu inatu e le fionga le sui pāle mia le pāle mene. Na lango ina e sui fai pule. O lo iei fo ile nau ta inga o le to tele o sui fai pule o le mota. Ia si tia le tūlanga o pui puinga ma tong fitinga le atunu. Ai wha ti tia fo ima tupe alu. I le tele o ngā se ngase a fua mali te paa. O lo sa ili tong fiti atu i lalo por kalame le malo. I atunu i fafo. O le ngango le wha malo ma le wha aftai le tua na wha leo le fio ongo tufulele. E se vaengo le polo keti o le tasi le miliona tala. Le ua o ngā tele ilo lātou fo i a fio anga. O se vaengo le miliona tala. O wha matua tuai se onas furuafe tala e wha le ele vai puno le a fio anga. Ma ta tala alo ia inai lo maana ta iala. Ma fuafuanga mo le isi se fulu tau sanga o lumanai. E le wha ngā solonga ai o le wha atinonga le polo keti tasi miliona tala i te tono le tu maa lo. Wa mauai fo i le hava no le fio anga tufulele. E whaala wiloa i male amatanga o lātou polo keti o fōfoina, mō le tasi le miliona tāla mai le malo. O le vaiaso o mawai sa whātou tei ele sau ninga e whaala wiloa i fōfuanga la lualu i mao, ale a fio anga tufulele mō le lua afe lua se fulmal tolu, anga i atu le lua afe tolu se fulmal tolu, whantasia i male suaina leo le ele, mō le amateino le ngā luenga toi whaale leia o le vaita ele, mō le a fio anga. Vai loe le sui la fia onga e tele nisi o lātou ati na e o lo fia fia. Ai wa avel wha mua le wha le leia leo la lātou vaita ele. A wai au ngā mō tangata uma. Ai meise o te mio le a fiango le atunu. Mai mala whale nā tura. Ua whaatūlanga le fionga le li whaamasina o whaamasinonga māwalunga le aso duse fulmalvalu le māsina le nei. Toi Paulo le ava no muli watu inatu i le tāru sanga a le sunga malele Paulo. E sa ili mai eisa na loia mai atunu i whafo ato sa moe pei o lona mana onga. E na waia wha ai loma nino lumal wha amasinonga. Lona le talitonu ina o so se loia i tutono le atunu. O malele Paulo sa atu inatu iei le wha amasinonga i lalo na por kalame. Se loia i tutongi le malo. Lena te pena li te maita i loia i a mira lui. E tūlai e wha leo ina lana tālo sanga. Peitai, na wha te il te maita i loie na wa tūlai le sunga malele Paulo. Ma ia wha i lono na whinangalo le talitonu wino loia i Samoa. Ma tūlai e lol te maita i a mira lui. Ma wha i lono le wha amasinonga. Wa fofolo na lima e nā te le tūlai loa. Mō le li ia malele Paulo. O le sunga malele Paulo ma le mai whai osa sione. Na wha maunia se wha i ungal wha masinonga wa mai a fōla sia. Le tau pulipule ai e wha o le maliwi le sa a vea mapale mia mua le atunu. Ai o lo talia fo i se aso e au mai ai elemtanga ruenga o leo i a tala paunga. Le o lo i Australia e tūla i lumal wha masinonga i lalo lava o le amata upo. O tala ia mai sa momo le nei fo i amtanga o le vaiaso, manuia le tātua tunu, wha soi fo ia. TALOFA lava o telefone ei mai le si ufonga o le laumua i Wellingtone. O le talamuamua. Ua i loa i le taunu unga le suenga la tamai nei e winga i le tau o le soifuanga i te tono New Zealand. E tasi mai le totonu tangata o le tunuu la tau te le o maua le fesoasani tau le soifua maloloina i le taimia ma mai ai. O wha maunga i fwai numela tau le GDP na tangia mai ai le wha le tonu o le tūlanga wao o le tamau ainga i le amtanga o le tausanga. Wha pēa ma le oso maurunga o le inflation, a e sa wha pēa fwoi ona si tia maurunga i le tau o mea tau mawha a wau pēa, ona ma mawha i e tuluio ai tālafu, ai maise o mō kesi mō le tōtele o tangata. O le masina o mati na i loa ai le sa edilinga a le Research New Zealand,
o le tolu sfulua pasene o tangata sa o lātou fisilingia na lātou whaalia sa le i maua e lātou le tonga whitinga mana o mia whaale soifua mālonoina i taimi na mamaiai taluai o na o le popole i le taunga tā mai o le tūlanga na whaawau mai e pēsa i o mai i le māsina le nei le o tūlai mai ai i le tolu sfulua pasene la whainga o lātou ua o fia ai whaalia e suisinia o le Research New Zealand o se tūlanga whaano no tele lea o na o le tau mālulu lea o lo tātou whenga iai le nei taimi. Mai la hoinga e tasi le awhi o tangata na whesiringia le nei sa i linga i le masina o iulai e tolus full tolu pasene na lātou whaalia sa le i mawhaio na lātou whaatauina ni mea na mo'omia e au fia i la malawa ma mea o ngā le whanau. Tolus full lua pasene sa whainga tau na maua le tau o whewa inga i pasi po o na whaafi atoa ma le penisini o le taa male. E whape hoi, ia le tolus fululua pasene o tangata sa whainga tā, o na te tongi a lātou pili e maa saniai e pei o le eldise ma le vai atoa ma le internet. Ai luas fululua pasene, sa whainga tā o na te tongi i e pei meni o lātou mokesi, ma le luas fulutolu pasene, sa whea ngai ma mawhatianga, i le uti o le whaasoa mō mea tā umawha masani, a wale tausinga i aso uma. E toas furu lua la whai o minstau he whaataua inga mai e tunu USS le loro langi na whaira ai au kilani se whontanga o pito tele whaalawao maa lo ua tali maa lo ai le maa lo New Zealand talu ia le wha maa ai o le COVID mao na awhianga o le loro langi. O le aunga o le nei whaatasinga tele o le tala noa ina leo le whea ngainga tau e whaataua inga whaalawao maa lo le e whaingoina o le Comprehensive and Progressive Agreement for Trans-Pacific Partnership, po o le CPTPP. O le neiwhenga inga mailo na whaawaina, se fultasi e tunu sa o fiai, e iai Australia, o Brunei, Kanata, Chile, Japani, Mexico, whapema New Zealand, o Singapore, Peru, Vietnam, ma Malaysia, lea na avea masui a wai le tausanga o mawai. O la whai o tangata e a fia i lalo le whenga inga le nei, e sidi atu ma le 5 se lau miliona, ma e tusa ma le se 2% o le fua o le tamao a inga o le lololangi le GDP na maua i le tausanga e lua awhe lua fultasi. Peita i la o le ofi mai iai o le malo o peletani e tele, i le tonu o le whenga inga, i le whontanga lea i au ki lani leo san na fi, ua si iti ai le awha inga le nei i le se 5% o le GDP o le lololangi a toa. Whaaria mai e le pārimia ia Chris Hipkins, o se la sanga le lei tele le ofi mai o Peretania i le tonu o le CPTPP, ai mai se mo tunu o le Pasifika. E tusa ma le ono se 10 piliona tā la, le tau fuafuaina o he whaataua inga i le vāo mālo o loo ia i le tonu o le whea ngainga. Mai o se tūlanga e i longa o na manuia ai le au hei whaatoanga o New Zealand, ai mai se foi o kompani e whaatawina i whafo i a lātou o loa. E to tele ua whaapopole ina i se lipoti e whapea, e le langolango ina e le ofisa o le tupe, po le treasury, i a le polkalame le malo, le e maua fua ai me ai mo ta maitia onga i le au auli. O se pepa mai wha maunga o le talo o le tupe le malo, ua tangi ai, i a se tūlanga le mauti noa o le mtanga aluenga o le tupe, i le lei, male au ngā o le polkalame o le ka ora ka ako, e mahua lea, ona e whapea e le aise a fianga o le polkalame, i le wha le lei o le awai o ta moiti le aonga, ma e titi fo i seao ngā mo ta moiti Maori. O lo i ele wha naunga o le minstawa aonga i a Jan Tineti, ina ia whaatu mauina le polkalame le nei, e maua fua ai mea ai mo ta moiti a aonga o le tunu. Veitai o le teimi nei, o lea e whaamuta i le whaai unga o le tausanga fau, lua awhe lua furwha. Whaai loa mai le whaatonu o le whaalapotonga le Kids Can o Julie Chapman, o se tūlanga whaanoa noa pe awhai o le fua lea o lo fua ai e le ofisa o le tupe lea o ngā o le nei polokalame. Ai o lo ngā lulue whaatasi le lātou whaalapotonga, ma mātua o ta moiti a aonga, ia o lo maua le fiso soani tele mai le polokalame le nei, ona o mawhai ona whaasao i nai nisi se leni mo le tausinga o ainga, ai maise o le tau o le penisini mo wheo inga i aso taitasi. Na ia tā ua o le nei polokalame le malo,
o lo mo ai me ai mo le tusa o le lua se lau wafe le a whai o tamaiti a onga ia sa uma, mai o se tūlanga le manuia tele, pe a whai o le a whaamuta e le toe wha wawina le Port Kalame i le lumanai. O le neimanatu o le mtanga luenga o le tupe, o se tūlanga fo i wa wha te ia ai le komesina o tamaiti, o le tamaitai wha amasino ia Francis Ivers, le ana ia ta ua, e whainga tau na talitonuina le ai o se au ngā le nei Port Kalame, o lo mau ai mea ai mo alo mo whanau i te tonu o a onga. E manatu le tamaitai komesina o tamaiti, a whai e maua e le whanau le tausinga le lei, ma le a o a onga tā le whengai, e mauti noa, le lei o le lumanai o le tunu atoa, a wā o tamaiti, o se mea alofa taua e taua na tapue ma tausia le lei mō a tae ao. O le san na whiina amata alo ia ai i le ayo au kilani, ia Port Kalame mō whaatosina o le pānota, a pāti ma vaenga wha upu whaio mā lo te tele i te tonu o New Zealand, o le pātia le National, ua o lātou fola lo lātou whaavaina leo se whaaputu ngā tupe, e tusa mo le 5 se lau miliona tā la, e whaale lei ai, ia omo awala i te tonu o le tunuu, ia apapea awala i te tele o le mā lo. Na whaalia e le sui o le National, mō mata upu tau whela ua inga, Simeon Brown, o le a whaatanuina ia le pulenga o wala le waka kotahi, ina ia whaalua ina la whaio o wala toi whaale leia mai le tūlanga o loo iai le taimi nei. Ai, o le taimi e whaale leia ai omo po potholes o le tele o le a whaititia mai le whaas fulu waru i tūla o loo iai nei, ile nā o le luas fulu ma le wha i tūla. O le whaatupaina le nei Port Kalame le National, o le amana umi ai le toi whaatulanga ina leo vai ngā tupe mai Port Kalame o awala le mā lo, ma le whaititia o se leni mo nisi o Port Kalame, e au fia ai le whaititia o le ona sao o tawale i lungo o wala. I se whaalinga mai le minsta o whela ua inga ia David Parker na ia ta uai, o le tupe ua pāsia mō ngā luenga whai i le tausinga o wala de tele, mai le lua afe lua funtasi e o atu i le lua afe lua fulfa, e lua tesi ma le valu pidio na tā la. O se awha inga lea e tusa ma le onus furulima sene e maua lunga ai na ilo le tasi tesi fitu pidio na tā la, na pāsia le whainga malo le National mo ia ngā ruenga mo le tausanga e lua afe furulima e o mai i le lua afe furvalu i le taimi o lo ngata mai ai o na tūla i lātou i le taita inga o le mālo. O le sāfo i le ana amatadi ai whaatou sina le pātia le Labour mo le pālota tele ia o ke topa mai ua vai ai lau papa ma lātou whaasara launga i tū SS o le tunu ua lomi ai matau aveina ia le wheau i le ngangana Peretania e whaopuina whapea o le Enet for You i e po olo na winga ua mafua na whai o na oe e pei o le whaopunga o tūle ua whao ngai le Labour e tau lai i aia na whaatou sina o le pānota. I se saunoanga mai le taitai o le Labour, le li pālimea ia Chris Hipkins, da i e tau ai, o mai taimi o whaingata e mo o mia e tangata o le tunu se whainga mālo mautu mato o mālie, matu mālo si e lango i ona tangata, mai o le tūlanga le nā o lo iai, le whainga mālo le o lo tū nei le foe. O le pātia le Act, sa whaalau loa mai fo'i le sa le la tau lisi a lo ia, mo ona sui tau vai le pānota o lo loma nei. O lo lau alunga i le lisi le nei al Act, ia le taitai a David Seymour, whapea ia Brooke Van Velden, o Nicole McKee, ma Todd Stephenson. Ai o le numera 5, o tūlai mai ai le lisa avemples tene, o le sosaiete a lau whaiwhaato a ngā New Zealand, o Andrew Hogarth. Whaadia mai e Seymour, o le lisi a le lātou pātia le Act, e atangi ai vaenga SS o le atunu o wa o lo au fi ai la o fai whaato anga, whapea loia o taitai o lo fai pisnisi, sui o le fita, o insinia, whai a onga, ai mai se o sui o le fita ma ta matina o le atunu Ua whaatulai mai se mana o tangata e langolango ina le aveo New Zealand ma malo tu ma oti mai a Peletania. Ina i avea le aso malo lo le matariki e whaalau i tele ai ma whaai loa lo ia whaai longa taua loa le malo New Zealand
ai au le toe whaia le taimi o le aso whanau o le tupu o Peretania. Whaalia mai le teitei whono le whala pautonga i ngō o le kia mana motu hake o Aotearoa, Louis Holden, ua leo toi tāla whengai o na avea le aso whanau o le tupu o Peretania, ma aso malo loa lo i o New Zealand. E manatu le teitei whono, e mana ia le iai o se aso malo lo i a iuni e pei o na iai le taimi le nei, ai o le mea moni, e mafua o na whaia i a iuni, o na o le taimi le nā e le lei ai le taui e ngelani. O whaailonga tau o loa fo ia e whaalau i tele mai le taimi las whanau o le tupu, o se tūlanga le whitaui, o na e le o se aso so i fua tonu le o le tupu, mai manatu wai Louis Holden, ma le lātou whaalapo tonga, e whitaui le lei le whaasila sila mai o whaailonga tau o loa nei a le malo New Zealand, i le taimi le aso malo lo le ue nei o le Matariki. E pei ona sila fia o le whainga malo le leiba, i lalo le teita inga Helen Clark, sa tau fia ai le toi whai o whaailonga tau o loa ho i nei mo Knights Dames i le tau sanga i lua awhe ona o se whautuanga mai se komiti sa ilo ina lea mata upu. Pei tai o le taimi o le whainga malo o le National i le lua awhe mo le iwa a o Palemia tol Savili John Key sa toi alo i ai le whaau au ina mai o ia whaailonga tau o loa se ia o mai i le taimi nei i le tonu o New Zealand. Lipotia mai tu e le lololangi le mawa ai o le tūlanga na o iai le vevela o le ea ma le sio manga ai mai se ai le vai aso ua ma vai atu nei tele no whanga i longa e fia tangata i asiasi ma tā whao atu iai na tāpunia o na pui ngor saonga le mū mai le vevela o le ea mai matua ato tele tūrisi Europa sa moli mawina le matapongia o na o le vevela le ana o atu le fase 40 degrees centigrade le maolunga ma se pānia lea na o i le fase fulu ma le 20 degrees. I Amerika lawa ia tu sa ma le se lau miliona la whai o tangata ua lapata ia ina ia whaai tete i tūlanga o le vevelo o le tau ai maise o e whai ngā ruenga i whafo ia ua whaamatala ina ua iai i se tūlanga le saonga le mū. O le mawa o le mawalunga ua o iai le vevelo o le ea o se tūlanga ua le mautonu ai sae nisi ma le ausu sue o le tau. O stasia no whanga masani o na o ile se furufitu wafe la whai o tūlisi e o maasiasi i ai le acropolic i le tunu o Eleni po Greece sa maitawina le matua tuufua le whai ungo le vai aso ona o le matautia o le vevela mai na wha malosi le pulenga e tapuni le no whanga mo le lima i tūla ona o tūlanga tau le puinga o le saunga le mū. Liputia mai le wha awo pea o tūlanga vevela o le tau mo le tūlangi saute o Europa o nā iaso o lumanai nei. O le tausanga umawai, lua afe luas fululua, e sidi atu i le ono sa fulua afe la whai o tangata na mali liu i le tonu o Europa, ona o le vevela o le tau po heat waves sa awhi ai. E tai la, e le na o Europa le ua whaina i le nei tausanga, o le fwoi wailonga na mawhatia antu ai ma Amerika. Whai unga le vai aso, le na iei laupata inga mo le sidia le se lau miliono tangata Amerika e winga i a whaina mai tūlanga vevela e a matai le stete o Washingtone wha solo ane ai i Florida. O le so, ua whaapa ia i nai mata tala mo le whao ngā ina ia ni whale a onga fau mo le onga tūlanga lua St. Joseph e Upper Hutt. O le nei ngā luenga tele, ua wha popo i nai nisi o potu a onga fau mo le nei a onga, le onga lea St. Joseph, o le onga tūlanga lua o pito i te lea a le kālesia katoliko i le tonu o le lau mua. O le aki e biko po o le puleanga o Wellington e a Paul Martin, sa te itai te sauninga, sa whaatasi a i le komiti whaafoe o le onga, ia e maise le kālesia ma le mamalu o mātua. Ua so o le whaapa ia ina i le so whale onga fau nei o le St. Joseph, ma le sauninga i le sana nafi o le kofili masio mo te maiti e luas fulfa o le neia o ngā St. Joseph i le pālisi lea a Pahat. O le aki e kopo ho i a Paul Martin sa whengai ma le sauninga tele, ai sa langolango i ai le whaife au pule o le pālisi le fionga pa tele maleko ma isi whaife au o lo ngalu lue ai i a Pahat. E to lua tangata na o la vai lua ina le whailonga mua tāsi le miliona tā lao le tālonga o le loto o New Zealand le pōle a sto nai o pepa na manu malo sa whaatawina le supermarketi o le Rota Tuna i Hamilton ma lunga o le mai loto i le tū malo Northland.
O le whailonga e whaase lau wafe tā la o le strike 4 to tasi le tangata au kilani na ia maua. Ae o le Powerball e le aise tasi na ia maua ma o le ua o tuai nei se fululua miliona tā la mo le sei i le pō lea so lulu. Ua tele ina taunu umai i lau whanua New Zealand nei au soka ta mai ta i mai atunu ese o le lalolangi mo le amatalia le taʻamasanga le FIFA mo le ipu le lalolangi le taʻalonga soka. Le aso to na isa fa ye se po firi tele le Spark Arena i Aukilani fa afeilo o ialo iai le sili atu le fase laua au taalo a toa mo la tu fa ia onga ma ofisa e au fiai le au olo o umia le ipu le siampine le lalolangi le taʻalonga o le au lea mai le United States o Amerika. O le aso tofi nei e amata ai le nei taʻamasanga tele i le malai le Eden Park i le taʻalonga muamua i le vao le Football Ferns o New Zealand ma le au mai le atunuu o Norway. O stasi o se taimi muamua le nei e pei o na Silvia o tali malo ai New Zealand le taʻamasanga le nei e le FIFA mo le ipu o le soka atama i tai. Ia o le whaaiunga le nā o talafou.
Pa fianga le taimi o le tai au ina wato e luas fulu vali minuti ona tale o le tula fulu ya tatu proklame le tula fulu le tai au nei ya le la swing o tatu proklame le tula fulu ya saule le ya mo tata no le tala talonga to fa matula le tula ngol moi ya o le fautuanga le au mai la tau fo e so e me le moi ava pe o stangata e whaingata o na whera malu i tau i o le whaingata na moe. Whamei au le whaonga ina ia fuala au e moe le tangata. Whaonga fuala au whapena. Fuala au moe. Ea e ino le tangata tau wha moe. Ia whamei o le whautuanga lava ia. E mawhaiana ino le tangata fo ile le whata ingau. Fiu e wha moe ino lo. Au ane e wha lango ia veo se me te maasani ai. E le lei. Ia le foi mel fesili pe mele ole napping por malo lo foi sina taimi por auto lungo le no foa ia e famile tala fo ma i mala so ia ngatele foi sina malo lo le titi foi le ia wa fa te inga la tanga le ma na va tu le afiafi fa pela e se sia fo fuanga por fondo le calisia por sa appointment ia tau no tu lo fale le ile tu la por a fai tu la malo lo ai ta mala na te otolo lungo no foa pete mo no fo lungo no foa ia faisa ko mala te fai le ta me te fa o el ta mi le to ya no ele la fa mai le so nga te le ta mai mo le titina mana ia le foi la fa nga avita vale le fa mai los ful minute te malo lo ai lungo la wala ta fa ta vale tua ai sa o le fa te ia le tu la to ya la e matua pe to se lo pasene malos sa olele pe e valu tu la le na mo mo ta to fo ye malanga mamao ya ta dia pe fo tuanga na fa nga ta o tele a ole o mielo vai ta yo gilani ai no vai ya fe tua vai le sina malo lo nga 2 minute to e mo wal malos yo na fa mo e to no fo ya fa sina ko mala di to fa o wai na ole si foi la tu le mai ya ole tangata foi le pei o rona mafa o tu loa po le fai ai o le tangata. Ia e fiu e tau wha moe a. Ia. E iei le whamai a whapea i le o solonga le le toto i le fai ai o le tangata i le o le pule le flow. Ia. E le o solonga le le ngā solo ingo le toto le fai ai o le tangata. O rona winga e iei se va e ngā le fai ai o le tangata le na te fo ia me o whawhitau i le o le lei. Ia, o le mau e ia vāngata o le problem solves. Ia, po o le vāhenga lea o le mawhau po le whai o tangata na te fōa me o whawhitau. Ia. O inga ile o le lei, o iei la le awhianga i le moe e le tangata. Ia, pēl tunga me vole le te o mawhau i ni meo. Peo tātou ia so ia te o miti se me le anga vole le po se itu, se itu lo, wā mani. E lo winga ele me na wa fai na le fai e o tangata ma foi na le sa mo. A tom fai a wona ma fa i me na. Ia. Me vena e tau i te o te ma fa me na ba mo po. Ole. Ole. Ja, malo. Ole si tu le lei. Kapea. Ole pa le ni lau moe. Ia. El sili la fa fena toi fa tu langa le lei lau moe. Fa tuanga le mai ia nei fo mai ia. Ta ua tele le so e le la e tai au. Ai pa ile la pe masuru ia u fo linga marutino ile la. Ala te moe. Le, fa pena tai au fa pe o e ta fo le na moe le fa alfa veo. Ia. E te fangu o ilunga. Sa ia le mo ta mo ti la nga ile do ti da ne. E la mutua e vai ia. Ia. E la amelo le ia mai la ta ua tele to fa tu langa la moe. Ia. E ala le suru ia ave mo ia le la. Natural light. Ia. E lo tino mo fo ringa. Ia mata to fa tu langa le lo tino tau fa tu langa la moe. A wal sa mo dia tas. La to e fa nga po. Ia. O sui a tol tino tangata le. To yu masanya tino le awe moe. Ia. Ai min sa o le awe ngalu al po moe. Ia. A le tangata la ia. O moe le awe ngalu el po. Sa. So le o masani le me. Ia. Te le no po le asia fianga mo la to. Pa te inga la o isa mo ta fa fa. Ia. Le wa ave le holiday wa lu malolo. O la vai mai le inga o la e o fianga o tanga.
o le mo fatai ko le mo tangata o male vanga po se furu le po tano nga ai nga Samoa ala fiu tangata le tau fa mo o ma sa ni lo tino le ala nei ka ola la wow ala va tu la wal mo o no ma sa ni tino te lo po nga te lo ai nga le te lo ai nga ya e te fu le te no fo il tato office o walo tu fa mo fa sanga le la sa ole fa tu mai le la fo le tate pula le la sa ole tau na mai nga apo ya e tu mai o le la pe o fu te va se senga vo le pe le te esti o ta le la ya pa vo ya i la vo a versa de ama na ia o nan ver o le nga i o le la ti no ta ai se ai mi fa fu le la so au mai ne te fu so fa fota e sta mai tamai e el ma fu ta mi no fu pete fe la ma fu anga te muso ta o to di o terminators o ma sa lo fi e ta te dande ala ta te tu fa fu o la ta no ai vai mai ta la o fa o le ngari i da uri o mela na le te fe to nga ma fu nga na ni pa moi ne se Mena na ta ua te rera tu fu maro ni tanga tala li fa fa ala. Ia fai mai la tu fa so le te fi. Le alo le tu le alo le tu. La le langa fai te o me po ya ta o tanga. Ta na la ta no ma sa la fa wo la u le fa fo. O me la ta te pole. Ma no. Ta na ne ala tu tango e le e o mai ta fa tu le so la fu fu ru mo le e se vai le. Ya ta tu talo. Al vai so nei. Le la amata le po lo langi. Le tali malo ni usila ma Australia. Ya o vai atu al fio au yu tau no mai. Amerika le au sampini lo langi le vo ine. Soka. Yo soka. Verso nei le amata ya. Ya stofi. Ya le la tali malo ita tau o fa mo ngai na mai official immigration. Tu sai mo mau ni si a inga to mai la to malo ta fa mo te mile. Finga tai fa tu ai la to visa no le. Te lo ngalo le immigration no fight am sanga le. Te le tangata la malanga mai. O la tumu solo ai ni usila i tangata siasi mai. Le ngata o teine ta alo. Ia afatu tainga Argentina, Falani, Engilani. Ia mai malato a inga. Tai to luam whanau. So le o mai foi holiday pe me ta whao me ni usila. Ia la to mo sta to atu. Iyo. Au te loa pe ana wha pe o atu no ula fie le soka. Tai pe wha pe o ni usila. Tai pe o atu no ula fie le soka. Tai mine o matua tumu va solo atu. Ngole au wala. Wale amata le vaso nei ya stofi ele amata ia le amsang ai ana fa pelo soka tama ia la ngala soka tama ile mfaita tuntali o te fia te mata i koleninga la fai Afrika Saute le koleni tala tato te fia te mata ma le vo me se mata mastine soka Afrika ia saule le ia na ile ai mse le tu o masa salo ile ata Nele, na fa wa tato ta longa ya o le NRL tato atu ye na fo mai le ista longa ya. Yu mai o ta longa le NRL na ye ka ta misanga dus fulu. O fitu ta misanga e to na o lo le so nga fusi. Le night se tolu fa ye ina le Tigers e fulu valu. Manu malo le Broncos e fa Bulldogs e lua fa. O le Cowboys e fulu iva manu malo se iko se valu. Storm e tolu fulu manu malo le Roosters e fulu ono. O le Panthers fa mo pe sa wa Panthers lufu fa le Dolphins. O le Eagles lufu lima malo le Titans lufu fa ia le Warriors fast fa malo le Sharks e lua. Ale tele. Ta misanga lo lufu tasi la va ya son nei ia ta alo le Warriors ile so lus fulu le stofi nei la. O sa te fa sao as for le valu le po ta alo le Raiders. Ja, tasi. Ja. Alo ta ia ole o mai ia le talonga foi le ole tennis la langi ia matauni fo o tamsanga le fai Britania. Ia ai mai alo le tamsanga le tausanga uma ia fa tulanga lo le o tulanga o tama ma teine talonga tennis. Pe o talonga le e me tau atu talonga umi le le langi talu ona fa vai. Tausanga tasi valu fitu. Tenisi le Wimbledon.
Ia au le faingola le vai aso le na fai aso nga champini le na man malo le tamai tai le Czech Republic. Ia o le tamai tai le. Ia o le malia ia o le teni le e fast fulu ma le lua lo na faatulanga na ile tulanga o teine a tenisi la lang. Ia alena so champini le faingola vai aso. O le ala na manu malo ai. Ia le tamai tai le o Maketa Wondrosova ia mai le tunu le o Czech Republic ia ai ole na champini le i tupao tamai tai ia ole tupao le ile nei va veao ia le na ta aloai ia le numero lua ma le numero tasi Novak Djokovic ia o mai sepia ia ma le Spain le nei o Carlos Alcaraz ia na ia na ma lo numero lua numero tasi le di Spain le ia Novak ia ila ta longa fa unga ia in nei va veao so nga champini ia le lau man malo le Spain le ia Novak ia al tala anga ta mai ta ile na man malo le tupa ta mai ta pe yo lana na fia saulon to lua ila na so nga champini ia ai ele mfaina saulon no fa la pusi Lavao. O na lanta pu ai mai o ile fale ile ai. Ia va la pusi. Se vai ile pusi ai lesa ui e tapua ile talonga a sion tolu. Ia le la uma nui le talonga sion tolu. A o na o le tamai tai le. O tuina o yo. E ale fa tau se pola se me fa tau mal pusi. Mal la fanga faule. Se vai ai tangata. Me fa mo yo langa o tangata. Fa pe se vai ai le pusi o le ale talo. Mo le ale tapu le talo ngalon tolo. A vatu. Ona foi lá no le fine to fia fo e foi se me alo fa mal pusi. Ia, foi se me alo fa mal pusi. O vai no langa lo tato ita se pe wo se o mo telo me. A vai le ai ai se la tota i fa tu no se la fa fa. La le umina lo tama fa ngalo. Ia. Ai fo i mal fale. E te vai e tamiti pasi tamiti matua pasi lesi pasi mal fine sa o malo fusi mai. Ta va vale ale ma songi ma fusi. Ma pusi fo. Mo se pusi. Sa le pele o vanga fa o se vai tu langa o ya so. Sa o le. Le vai le teno to ule na fa to o to o te milena. So le o fine of tani. E fa tali mele ai ngol ta malo le fela to musam tamiti la ti le. Ese tu langa o ino langa lo tato ya. Ya ele o sa mo le tau vai Kenya. Ta longa yo la lo fu tau sanga le o peaceful lima. O le tami sanga le ta o le World Cup le o le World Trophy. Ia. Ele o le cup le tau vai au te tele le ni usila yelani o le trophy la le tau vai sa mo. Po ine tu no o ta aloi. O au ye la lo mai. Ia. Le la man malo sa mo ya Kenya. E tolu fa lo li mata lo mo o vai atu e lau fasala lau ta longa na o vai atu e lau fasala lau ta longa na e pe e mate umana tu lau sa mo e tamizanga la sa champini foi sa mo ista sa e sa ola o le trophy le ta longa na makenia e tal no ala wali lau sa mo ia vai maula wa o lunga le si le la sanga le lunga le fiti ia sa ele yo o ita to lunga ina mo le tele la fiti vai tau vanga fiti ma Australia pa au to no winga e tau o tamisang foi le su e ia au lunga na lo le ia le wa lunga fiti tau sa uma le World Cup under 20 o fiti ia sa sa tau ita to ia le ai ma le ia au le tamete tato Talonga Australia ma Argentina la sa vai la Eddie Jones. Tanto e sui. Sui tamta alo. Ya. O tamala na fata alo mo te mile sai. Le fu sau fa ya onga ina au Australia. Le fu tanto e mai. Asa tau na mai mata ona tia e mai tamai le na tia e Dave Rainey. Tamai super la kapi. Ya vai to e mai kupa. To mai ele ali foi le Kerevi. Yeah, skeleton. Malesi wi America ko le pete. Lele. O me hatas. O tau ise swing ala Australia i la tamta. O tele no tamor so pala kapi lele ai le fata alo. Sa ole le so. Ya o melan na ia foto fa ali ma fa fong. Ave melta la no fisi gela tu stal. Plaso na
Mena tu le talonga le loma nei male au le peleki e whamei ia. Tau a whapea o so peleki tau no uwa ai whale ia. So le wamaina na lapta inga la ulo peleki. Ia. Limas fulu. Talonga la nafia io talonga ta se mentua. Talonga ai. Argentina ma. Pe wangalo ya o umalo Tolu se fulu fa ile tolu se fulu tas. Mo ia. Ia. O le talonga le vānu usila ma Afrika i saute ia. Ungol na talonga manu malo ni usila i e tolu se fulu ma le lima. Afrika i saute e lua se fulu. E sere ma nei al fati nonga tato o le talonga so. Ia. E sa o tolu tasi tolu fa malo i Argentina. Ia to sko Argentina umolo matai. Talonga na. Ia ora vaso nei lela ta alo lo tato au le manu Samoa. Ia vaso nei ta alo manu Samoa ma Japan. Ia talonga mua fa pa malo. E lua talonga Japan i o lato au sulima ma le au tele le talo. Au sulima le usila. Vai aso no tua mo le vaso tele. Fai ina uma Japan. Ia. Ala vai tu pe o tau pole ni tanga tela o Japan le sale le i World Cup e lua o matu. Ale o metu sanga le tau fa le tonu lato au. Ai e loa la ina stona ina i talonga Samoa. E amu ia Japan yo na wo ila tau talonga fa vela. Ia me foi leva tu tu ala tato tu no pre tu langa ta longa le amata tato au yo ta longa amata ele fa pe tu lo le leilo e langa ta wana ista longa fa vela foi le so la le mare tato tele lo peta alo tonga ma fiti le verso nei pele ai wale e o tato o ta alo yo ia ta si foi na vai foi mai lo le fa tele tonga ma fiti pia pingi lo mauri e lo ia wa ti le ma fiti Australia le fainga foi e tonga au Australia ia tau le ia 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 tele ala kapi le vai aso mo gaso no tua mo le vai aso ia tar so fu ia umiro tato wola man malosi ia mauaile fia e mata foi talonga o atai talonga le no fai i tonga e te sina fia ia tafta fol mala ele ni umi ia pe ele si ele mata mai pe ila fo de taimire o no le o ia mo me poeta cameras aso ia ma tola le tua me le pia pa ele tamalingi te le ana tu la tu mo tamai te nga mata mala sa le pe fo lo ia tangata ia o le van fa ile pia pa men ia na o mata na fa Pacific o ngo fa do ai le fa do ni ulu vai nga fa pe na FPA sa le ia na ata longa ia le premier tato talonga premier tato ia ele fa ngol vai aso ia kalapu ia lenta alwai ia mo na semifinal ia le au Johnsonville au sa numero 2 tamnisanga ia male au Oris o se talonga mata inal talonga le ia wana fail talonga le i Johnsonville ka se fa tumulio la tu mata ia le ungol talonga manu malo Johnsonville ia manu malo Oris ia Johnsonville ia o lesi semifinal ta aloi ia Parramatta lea tala to tatou lesi pitonu tatou lea tu atu i ia male au All Boys University o se talonga mata ina tasi lava le aina malo ai ia Parramatta ia lea la wasau mai nei Oris mai fo ima Parramatta la wale la so ina champini vason lei ia so ina champini la vason lei ia karap ia malo te Tasi alo te vai atu o ta longa i toi o le ipu le Bledisloe Cup ma le whai o le championship. Pe fōringa mai whatoa whai ali sta longa i le aso tō nai. E tu nufuru i vo iu lai. Ia, o le whai ngale na. O le la vāle vai aso nei. Misil vai aso nei. Toa final vai aso lea. Isa. Ta longa na ngā ma Australia. Le Wallabies me All Blacks. O le sau ka lena le i o le se nufuru i vo. Fai ta longa i Melbourne. Ia. Ia, o le ta longa lona lua o le Bledisloe Cup la le wai lua ta longa i sila ma Australia. E fai ala ina lo i Dunedin i le aso lima o kuso. I le afon lua le uli. Ia wai fultato e fultato ngana o peleki ma la u Afrika i Sauti fai Afrika i Sauti. E leila fai o i Twickenham i Gelaki. Ia. La fai na ta longa i malanga le o to i ftau yo mo i folo i fala. Ta pena romo la. Lo inga la le aso nei le ista longa lo peleki. Ia. Wai o le verso o le tausanga foi ni tasi talonga lo peleki ma Argentina tasi talonga ma Afrika ai va nga talonga fa popo na le fai o i Twickenham i fa to o i lo i falan
Nei Ia tatou manu Samoa ia se maua mai ia taimi o talonga ina longo tuele le tunu le sonita talonga. Ia. O vai atu le ua foi le manuia foi tam fainga lo tam fa na ule tatou talonga sisi. So le tatou tamo o pelonge a wei toi tata e foi le sire koti. Ie fe le o tatou tamu Samoa sa o tas. Ia. Ia se mafa mautu le fa mo monga le tala le na mai ia wa to swipi fo tatou tamu o tau pelonge. Ua tata e isi matati o le Commonwealth. Ia. Fa pe foi mo le Oceania. La ua tolu euro Samoa. Tasi tili vai si inga wa me mafa. Mo. Wai la le lei o le atina e ngol talo ngol si Samoa. Sa o le lei. Le mafu ina le lei maua pini. Ia. Ana fa pe la le atina e ngol talo ngol le fusu. U te lo foi telefon tatou pini le nga inu ma. Sa. Ia la lo fanga solo pel temi nei o fika tu ai pe o li potina na mata tu ai lo tolu tatou pini eulu. Ia. O pini eulu foi lista mai tai Samoa. Ai pini siliva lista mai tai li pa au pangale. Ma le pine eulu mo sta mo nevo le fai ya nevo le tolo i pine eulu ia ma tatou le kotina o ta ia tatou tamo pelonge le sai le ia ia ma lo fa tai te lo tatou tala na talonga ia le la vai fo sta to pese ma lo al ma futa mai o tau tua le si fonga lo mua tai Na fau fau lai e tupu pe a i
Sili Samoa mai lau vepese ngata ula ina ua toe tasi lava minuti ana tā leo le tūlai se fulu. Alo. Yo ne o sua fa yo nei tene na misi ata ua nei le sa. Champini mai nei I sisi ua me mafale fai o inu leo intia. O le tamaitai lea vangale le valu fitu kilo nga ilunga le mamafa. Ia o le tene sua fa ia Uniara Sipaya. Man malo le pini auro. O le si teine swafa ia le sila fia pule, manu malo le pine apa a pine siliva. Tu e fōi ngō teine nā so le a. Ia, e ola tami tato au si Samoa, teine le tangata o tamaiti whanau Samoa. Ia, le tā fo le vi I ua tu taino le vi o Samoa I le tamotono pelo. Ia. Ia, maa na ia rawa ia tu fo le angia fo le vi o tato tu nu usu inu ese. Ia. Mai sia wali ia ma stamana yon ne nevo le fosa tare vi ia ma le teine la le ia fa pe le mai tau fo le famini sul tato tu nevo fa ia sane le mau e ta singa tanga ta le ia tamo sane le no pini au fo ma lo la fa tai fo na to mo to ve fo sa mo ia e tai la vol fi vi fo sa mo ia mo tato vi le tai na se vi fo sa mo ia pa wal me fe tato le usu ia mo le pese ia ole pese a usu ve sa mo tuna wangia lau fua. Ia o le whaleo ngā la, po le whaleo ino upu uma o le vi o le fua. Ia. Whasa o ngai mau e tono le api a Samoa Capital Rede, ta o ngana Samoa. Samoa, Ai fia mauti noa le whaleo ngā upu uma o le vi o le fua. Alu download pe tu ila tue furi le api na ngana Samoa. Ia. E te mau ai na le whaleo ngā sa o upu o le tato fua. Ia ma le talo te mao lang, talo leli. Talo leli. Mao lang. Ia, ia. Pe fo le salamo lufu tono. Ia. Ia pe o nei vanga taua na. Ia ai ua taurunga le proklame le atau taiao. Ia e. Ia whaftai tele lava. Ia le la tātu se pese le vai foi. Ia na lua tūle o le tātu proklame te whasa lau tātu proklame le o le laulangi o aso nei. Whaftai lava. Malu-malu na me
Ia, mai whiwhiron fo I nei vai ngō lasto, ma tau te whatalofa, ia o ma tau e whaawhi loa I atu I le malutele lau whaafonga. Ma lo lava le langi o maa, ia ma le soi fua lau le lei. O le nei aso, ia o se whaapuponga fo I o le tātou pol kalame le nei pe ona masani ai au Olios Freile o le lalolangi o aso uma o sina o to tonga I o nisi fo I o mea sāru tupu I le tātou lalolangi I aso o mwai ia ma teimi fo I tau la lata mai a wā lava le silfia. Ia mai au le I tuina atu fo I le tātou pol kalame o te fia e wha TALOFA atu I le sunga I a tāsi tui tolova. Ia le fo I o fiso sani mai ia wā ia le nei fo I wha apoponga o le lalolangi o. So nei ma lo lava le so I fo manuia lau sunga tāsi wha aftai le fiso sani mai pe le tātou pol kalame le nei. Ia, whawhelo atu whamlanga whalolo I lau whiangala wano. Ia, whawhtai le atu o mau fo ilo. Hasiringa malo si o a fo ila le. Whawino tātou pokalame pe o na masani ai. Malo sopo. Ia, tau hoi wha malo. Malo lava o le... Ia, mo le whaafonga mai tātou tinu ui whawhatu New Zealand. O le so, ia o le aso malo lo o mātou I nei. O lona lua ile nei o tau sanga tā lua na whaama malu. Ia le... Aso malo lole nei e ta ua le ngana Maori o le Matariki. Ia po whetū hoi nei lunga o le vani mo nimo e whaingo hoi e tātou le ngana Samoa o le Matali. E heo e. Ai o le talitonunga la Maori lātou o le taimi e wa ai e whetū nei I le vani mo nimo. Ia no inga o le amatanga lea o se tausanga fau. Ia I lalo lātou talitonunga e tauna awe ai le whaawhetai. I tūlanga o fua wha eleanga I whaatoanga. Ia mo tūlanga whapea. Ia whapea na mana tua I malatou o wha I langi le wholaunga mai le nā Matariki se yo o mai I le nei ho I tau sanga. Le la o lo o malo lo ai mātou I nei o se aso mātango fia tele le lau mua I Wellington I tūlanga o le tau. Ia ma o le elengata ina la. Ia ai whio nono I le o marunu tele o lo o manaia ia le tau le nei tūlanga le aso. Ia mai I le mai tau iai le angai mai hoi I le ala tele I le tau mwhoi mai le mātou pita nui apahat se yo o mai nei Porirua. E mo tau tia le pisi o le awala I whe malanga inga a hoi sa whapea ai o laso marolo I tauna le inisi e whewa ai o wad tauna marolo. Ia ai le ai o le motua masalo po oro na o le lei o le tau. Ia ole matua umi o solo ata avale a moise le ui mai le tu hewers fa sanga mai ai ina ia maua ia le awala fo le nei le transmission galia ngai matu. Ia ole matua PC lama. Ia ole matula mori mau. Ia afai o fuafua e malanga I se mea ia tautua na o vevesi ia lunga le tele tu langa o fe malanga inga. Ia ona ole aso malo lo. Ia ai o aso lava fo I whaapenei e masani a ona tutupu ai whaalave wha no ai I la veanga e pe a whai e le whae tete ia ma so ona sawa ia le o ta male la leo o tu ina mai ai ia le lapata inga ale matanga roenga o leo New Zealand e whapea o le so lava ia e matua tele ma no ai ia meo o siaki ato ma petrols e leo o lo whaatino ina I lunga o le awala I la so malo lo le nei o le Matariki le ua tātou wha malu I lona lua le nei o na tausanga
Na whailo mai le whaatonu ngā luenga leo I lungo awala te tele o le I sofa ia Steve Greeley. E whape o loo tiute leo ma whaatutua la tau masini pu e ata hoi nei I vaenga o le awala e whainga tae a veta avaleo na iloa. E au fiai I meo pionga, e au matulanga whape na o le nganga ma le whaamoe au tū, ina ia maua ai ave ta vale so ona sawa le o ala tu ta vale ma lama tia ai le soi fua o isi tangata whewa I lunga o le awala. E mai o whautuina mai leo le tā ua I ave ta vale uma ona whaai tete ma ngā lulue whaatasi I lunga o le awala. Ina ia fo ia ai le ali mai ni whaalawe lave mātu ia e ono mauma wai le soi fua nisi. O le whaamanatu māsani mai le mta ngā luenga, ia tautua nā le saunga le mū, ma ia ave fua I tūlanga o le tau, ia mauti noa e whai fusi pao o le saunga le mū mo tangata uma I te tonu o se ta vale, ia maaua ne I tangofia le ava malosi, pe a whai o oe o le ave ta vale. O le teimi le nei, ia lea ua te ale titi le tūlai tasi, I le aso malo lo le matariki. Ia le ua tō tasi le tangata ua maliwai ona o se whaalawe lave tau ta vale I le nei aso malo lo. Whailo mai leo e whapea na tupu le whaalawe lave le vave awana le I la, I le nuu o whangarei, ia mai tō tasi se ta maitai na maliwai. O le ta vale na fia e whapea no so ese mai le awala, I le vaenga e wheso o tai ai, ia le awala ingoa o le Whareora Road, ma le Paranui Valley Road I Tikipuna. Ea mai na palasi ai le taawale nei I se alia, pe tusa o le afa o le tolu I le vaveao. O taawale o ngā luenga la veai, a toa ma leo sa taunu iai I le whaalawe lave, na la tau maua I nai le tamaitai sa malanga I le taawale, ua uma I alona ola. Taimi nei la o la lea ua wha ngā solo nei, ia suenga e tusai o le mafuanga o le nei whaalawe lawe. Ia ai molesi vaenga o le tātou Paul Kalame, pei fo I ona tu ua mai ai le vai aso o mo vai. Lea sa tātou talanoi nai, ia whaalawe lawe mātui ia fo nei po o sa wanga ma tau tia. Ali eri ma tu tupu mai, I le taimi ma le taimi le TALOFA asol pito le lololangi. E ia e ta ua le ngana peretania o meo genocides ia po o sāwanga mātuia e to tele ia la tau na whano ai le soi fua. Lea sa ngata mai le tātou tala I le sāwanga fo il nei le whaingoina o le Holocaust a fiai ma fasiotia ia le sili atu I le 1 miliona le a whainga o tangata Iutaia po tangata o Israelu I le vai taimi o pulenga ho ia le lii taitai o siamani o Hitila po Hitler e pei ona iai I nao no po. Ia ai o le nei la whaapoponga o le tātou Paul Kalame ia o le ato e so o tuai I nisi fo I o mea matau tia whaapena o lo whaamawina ia sa tupu ia maali mai I aso ua mawai. Ia e usi mai pēr lau whaafonga. E le toi whaawa wina la o le tātou tala. O le atunuu po o le malo lea o Italia, Italy, e whaale I longa ia mai le tele ho ini tala e winga ini ana tau mawhainga yaso o mawai mo ni pulenga whaakolone. E le pei o atunuu ia la tau te tua oi e iai ia le malo whalani, o le malo pele seuma, ia po se pa nia foi. Ai o le mea umauti noa,
O le vai taimi a o iai ia Italia I lalo pulenga a le li tai au o Benito Mussolini, sa I longa foi o na tele ai le toto masa na tu lai mai ai ini o sofa inga a Italia, sa faia mo le fia puleo nisi vaenga o ele ma atu nuu I le kontineta o Afrika. O Libya le atu nuu sa I longa na mafatia ai I o sofa inga nei a Italia, I le taimi o le taua lea sa wha ingoa ina I nao no pō. O le taua lo na lua I le wā o Italia, matangata I taua o Senussi. O leisi ingoa o le taua le nei, o le pacification of Libya, I le ngana Peretania, I tau mawhainga ale malo Italia, e la tau te fia pūlea le nei fo ia tunu tele o Afrika, o Libya. O le fita po le vaenga au o le malo Italia I o no pō, sa whapeo nā o fiai fita a Libya, sa langolangoina Italia. Ai le ngā te lea o le fita mai le nuu e ngō o Eritrea, a toa ai matangata mai Somalia. Ai o le itu au a le Senussi, o tangata te ia ia Italia mana fita. O le nei taua e tu sai o wha maunga, na amata I le tausanga e awhi iwa se lau lua tolu. Ai wha ato a umai le tausanga e tasi iwa tolu lua. I le taimi lea na pu e ai wha pango tae fita Italia. Ia le taitai o tangata Senussi. O le li e ngō ia Omar al-Mukta. Ea ma muri ane ai whasi o tia o ia. Sa au fia umai tu malo o tu o Libya I le nei taua. Ai sa au pito mamafa, mawha umi, ia tu maunga e ta ua o le Jebel Akta, I le tu malo I ngoa o Sarinaikia. E matua to tele tangata o le tu malo le nei na whanoa I le soifua I le nei taua. Pe tusa o le kuata o le whaitaua a whaai, luas furulima afe I le nā taimi na whasi o tia ai. O nisi o soritu la fono o lo wha mawina sa whaatino I nai e fita, ma vaenga aua le malo Italia I le taua le nei, o le whaonga ina lea o a penga o waila au ona, o chemical weapons I le ngana Peretania, whapea ia le whasi o tia o fita na si I 5 ane iai. A toa ai ma le whasi o tia o le tele o tangata savili e le oni fita. O le tūtaua le Senussi, sa tua ia fo I lantou I le sawa ina leo pango tau taua, ma le whasi o tia o so se fita Italia la tau te maua, e au noa ma se awa noa e tuu ina iai, ona o le lantou whainga, e le te tau o na whaasauina se tasi o le tu o le fili e maua I le taimi o le taua. E silia I le se lau afe la whai o tangata a lapi o le tu ainga o le Bedouin, na whaamalosi o na tuli e sea aia Italia mai o latou ele, pe tusa lea o le afa o le whaitaua whai atoa le tu malo le nei o Cyrenaica. A o alato mea tō tino ma ele, sa tu inatu lea e pule ai tangata o Italia. O nei vesi mataua I le vāo le fita a Italia ma tangata Senussi, ma isi I tu ainga o tangata o le tunu o Libya, na whasiutia ai le siri atu I le valu se fulu wafe o tangata e tu sai o wha mau ngalo ia. E mai o whaalia o stasi le nei o sauanga o pito ma tautia I le tala wha solpito o le lalolangi. Ona se mai leo le tātou wha amatalanga, o le tasi o sauanga ma tautia I tala wha mau le lalolangi, sa awhia ai I tangata hoi nei ta ua o Kurds, I le vai taimi o pūlenga le tai sauā o Iraq, o le lii o Saddam Hussein,
e whaingoina ia sāwanga o le Kurdish genocide, ia ta ua fo I lesi ngoa o le Anfel campaign. O le Anfel campaign, ia po le whaalawe lavele nei, na amata mai I le wā o Februari ma le masino September o le tausanga ia iwa se lau walu sifuru ma le walu. Mai o le anganga ma le wha moe au tū o le Anfel campaign, o le fia tu ese ina leo tangata, ma tāu fia leo no tū lai mai o ni te e whaasanga tau I le malo I le tonu o nuu ma ele ia no foia tangata Kurds I le tū I mātū, whaapea mātū sa sae o le atunu tele le nei o Iraq. Ea mai peo na moli mawina I wha mau maungalo ia, o le nei sāwanga tele, na whano aile so I fua o ta maiti, tangata mātutua o le tu ainga le nei o le Kurds, I oso whainga ma sāwanga a le fita a le malo Iraq. O wha mau maunga le wha la tonga mo le aia de tau o tangata le Human Rights Watch, na o la tau ta o mai ai, na o atu lava I le se lau afe lau whainga o tangata sa whaisio ti ai I le nei sāwanga I le tonu o Iraq. A o tūlai mai ai le tai sā wā le nei, le hoi ua lewa no maliu o Saddam Hussein. E taura lata mai I lo tātou I tū langi I le Pasifika, ia le sāwanga le nei ua whaingoina o le East Timor genocide. Ona o le nuu po le atu nuu na tū lai mai ai le nei sāwanga mātu ia o East Timor po o Timor Leste, o se atu nuu tū maoti I le tū langi o Asia saute sa sae. E pei ona sila fia o Timor sa sae, o leisi afa leo le motu tele ngō o Timor, le e pu lea e le malo Indonesia, ia lona I tū atoa I sifo po leisi afa o Timor. Ai o wha mau maunga I le sāwanga le nei o wha ai ngoina o le East Timor genocide, na amata le le tausanga ia whaiwa se lau fitu ono, I le tua na iai o nai masina, talu ona maua ia le malo tuto tasi o Timor I sa sae, mai pu lenga wha kolone sa iai, a le tunu upo le malo Portugal, e mai tele tausanga so o whea ngai Timor I sa sae mo ia sāwanga, ona o le no foia wha malo si ona ele fita le malo Indonesia, le ana wha ato a uma I le tausanga ia whaiwa se lau iwa. Ai I le tono le nei lua se fulu mo na tupu tausanga, e matua tele ni ngā yo inga soli tu la fono sa moli mawina, le wha atino I nai le tonu o East Timor, ele fita a Indonesia. Mai o nei sāwanga, na whasi o tia ai le to tele o tangata, ini awala mo ni whainga soli tu la fono mātu ia. O le sāwanga la lea I Timor I sa sae, ma le mau whaalawe lawe ma tau tia nā liali mai ai le nei atunu o, sa ma mawhalawa I tau sanga amata o le no foia ona lau ele fita ale malo Indonesia. Ea mai tu sai o wha mau maungalo ia, e le vao le tasi le se lau, ma le tolu se lau afe, le au wha inga o tangata o Timor I sa sae, na ma liu fasia ai, ona o ia sa wanga. Ia ai usi mai pea le wha fonga.
I le toe whaawa wina atu la o le tātou tala. I le i tūlangi lava o Asia, o lo whaamawina o se tasi o sa wanga o pito o ngaonga ma mātu ia o mōri mawina i le senituli luas fultasi le nei o tātou iai. Na tupu mai le i le tunuu lea sa whaai ngoina mua o Burma ai o suia nei alo ia lona ingoa ia Myanmar. A tonu o loo manatua le to tele le nei wha lave matautia, ona ele i matua i lewa atu nei, lea o ta ua i le ngana Peretania o le Rohingya genocide. Ona o tangata na awhia ai, o tangata o le talitonunga mō salame ia e ta ua o Rohingya. O tangata nei o se tasi o i tu ainga o tangata o Myanmar, e mai sa tele ina no nofo ma wha mautu i le talawhātai si sifo le tuno. Ai pei ono si le fia, o Myanmar po o Burma, o se tunu e ma fuli le whaitawa whai ono tangata, i tangata o le lotu puta. E pe o le se mālo fo il nei e le talitonunga, e whaavai le talitonunga ma le whaatuatuanga o le talitonunga nei Buddhist. Ai pitai, o tangata nei le tu ainga lea o le Rohingya, e mafuli i le tāpua inga mō salame i ora la tau talitonunga, e ui ina e iai nisi, e iai ia le whaatuatuanga o le Hindu. O le ua whaamawina whaapea, o le whaailonga lanu, ma le whaailonga tangata, ato ai ma le ese o talitonunga wha le lotu, e pei o mafua anga au tū lawa ia o le tūla i mai o sā wanga matautia nei wā whai nai le i tu ainga o tangata i le tunu ule nei o Myanmar. Ona o tangata nei e le to o tele lo lātou whaita wā whai whaatu sa isi tangata o le tunu pe o nawinga i le upa Beltania fo le nei o le minority mai o winga ma ese senga nei wha le lotu ma le soi fuanga masani o tangata. Na mafua aio na whaia le whaai unga ale malo Myanmar, e tutuli ese mai tangata ia o le tu aingale nei o le Rohingya, ma le lātou tāpua inga mō salame, mai o lātou ele sā iai. Tupu le mea ma tautia i le vāo le tausanga, e lua awhi se furu fitu, e lua awhi se furu ono, ma le lua awhi se furu ma le fitu. E le ngata i lea, ae, ma tuato o tele o ie tangata, sa whapeo na whasio tia ele fita ale malo Myanmar. E sidi atu i le fitu se lau wafe, lau whae o tangata Rohingya, sa tawhi e sea mai o lātou ainga mo lātou ele sa no nofwai. Ai o sola ese atu i atunu utua oi, ma suru whae atu i ai, i atunu nei au fi ai Bangladesh, lea ua whaavai nai nei, ia se nuu le tu mau mo tangata sul whae ngoina le camp o le Kutupalong Refugees Camp. Ua whaamatalaina, o le nofwanga o pito i te lele nei, ua whaavaina moni tangata sul whae i le lalolangi a toa. E sili atu i le awha miliona la whae o tangata sul whae, o lo whaamautua i nei lea nofwanga e o mai i le so. Ai titi mai e tusa ma le luas furu ma le lima afe, ia isi tangata Rohingya na whasio tia au tau mawhai e sola ese mai ma Myanmar ona o ia sa wanga matautia. O le sa wanga i le atunu o Bosnia, i le vāo le tausanga e awhi iwa se lau iwa lua, ma le awhi iwa se lau iwa lima, ua whaamawina e whaapea masalo, o le whaalawelawe au pito i mātu iale nei ua tupu mai, ona o ni taua mani whewaiwaia inga i do tonu o Europa, i le tau whaaiu i unga o le sentuli e lua se fulu. O le taua le nei Bosnian War, sa whetaua i ai malo la isi, ia na maua ina ua pau, mata ape, ia le whainga malo tele vo le nei sa ta ua o Yugoslavia. Ia mai tele le mau whaale tonu, ma le mau sori tu la fono matautia sa mōli mau ina ai.
Sa telefo ina lipo tia mo yai tau mo whainga e whasio tia ma tafi e sea mai ilfonga ele nisi o itu a inga o tangata. Ia ai pei e laua lunga lava i nei mau whaale tonu ia le mele na tupu whaingoina o le sāwanga i Bosnia i le awhi iwa se la wiwa 5. O le Bosnian genocide, o lo whaamawina whapea, o nai tu lai le vāo le se fultasi, ma le aso se fultonu o iulai, tau sanga le awhi iwa se la wiwa 5, e si lia ma le valu afe la whainga o tangata Mosa Lemi o le tu ainga o le Bosniaks, whapea tangata lotu katoliko Bosnian Croats, na whasio tiai ele fita o le lotu Orthodox a Bosnia ma Serbia, lea sa whaingoina o le Army, le Republika Srpska po o le VRS. Ai o leisi luas furu 5 afe o tangata Bosniaks ma Bosnian Croats, sa whaamalusia o na tutuli ese mai ma le vaenga o le tunuu sa no nofo ai e le fitafitali nei e le VRS. O se tasi nei o sa wanga ua tele ina maua i la tau na whaaponga iai, mai ua whaia iai mōlianga i luma o le whaamsinonga wha le wā o maa lo. E mai o lo mana tua pēle to tele na fiai o na o tu langa onga male matau tia sa mōli mawinai i lea fo i vaenga o le atu Europa. Ona soila lea i le tātou tala, o le tala lea winga i le lofi atu o tangata i le sa ilinga o le auro i le stete o California i Amerika. A tonu e to tele tangata e le matua malama le lei masi le fia le vaenga, ona o se vai taimi lea o ni awa noe tele mo le tawati nae o se manuia lau tele o tangata. Ai o le sāwanga matautia lea e whaingoina o le California genocide e le o se whaalawelave o le lei ia ni o na tala wha mau ia mai whaalei longa fo'i whaalei loa le lei ele to tele. Ai o le winga moni o le California genocide e whamata o le a tonua le winga o le sāwanga le nei i California, le stete o California. E pei ona sila fia, o le tūlangi i sifo o Amerika, wa lewa na no foia e tangata moni o le lau ele o Amerika. A o le itai o na tū vaia tu iai urua i papalangi mai Europa, o le me moni lava, o le manatu o urua i papalangi na tau nuu i le nei kontineta tele o laulangi, o se whaafita auri tele i a tangata nei na mua i malae i ia lau ele. Taru ai, ona sao lātou mana o mia lātou te no foia i a lau ele a maise o atu maunga ia sai longa o na tele ai le auro e mawai i le stete le nei o California. O le mea na o iai, i le vāo le tūsanga e afe valu se lau whaono, ma le afe valu se lau fitutolu, e sili atu i le se lau afe, le a whaai o initia Amerika, sa au fia ai a li i mata maitai, ae whaape na ai mata maiti, na whasio tia e tangata pālangi nei mai Europa. E tele, ma anoa ai, ia whainga sa whaatino e pālangi nei, e whasio tia ai ma whaato i laloina, ia tangata nei e ona ele o California. Ele ngata i taua, ma o sa whainga na whasio tia ai i lātou. Ae sa awhia ai, mani whainga wha malosi sa wha apolonga ai nei tangata, ma tu i pala i ngā luenga mo mawha ai le whawhangaina. Sa whausia fo'i e papalangi i ani no whanga wha apitoa, na ave ma tā ofi wha malosi ai i lātou nei, se ia oia i na mahali liu. O le no foia o le talawhatai sifo o le kontineta o Amerika, o tele ina tātou ma sani ai,
ia te tifanga I taua I le vāo kāu poe ma ini tia, mai o le tele au nei ata, e whaafaulinga mai ai o ini tia Amerika o ni tangata leanga e te tau o na whasi o tia, mai o le unga lava o nei ta uma, pei o na tātou mōri mauina e manu malo lava papalangi ma lātou pulwhana e ini tia ma lātou tau ma au. Ea ai usi mai pēr le whaafonga. I le toi whaawa wina atu la le tātou pol kalame I le nei fo iaso, e pei o sina o tōtonga nāo nai mea matautia e whaai ngoina o sā wanga mātu ia o lo o wha maunga wina I tala wha solopito o le lalolangi e le ngata I na onga I sā wanga na tūlai mai ai o le matua matautia o le tele o soifua o tangata na mau ma whano ai. E mai ele na o le pauia a tau no sisi hoi por kalame e ona toe sisi le hoi le iai nisi o mea whapenei a pei o nai vaenga onga ia o lo o iai wha maunga ia o tala I mea tupu le tātou lalo langi. Ai o leisi vaenga o le tātou tala I le nei vai aso e o mai I le teimi le nei, o loo maita wina pēr ma wa aia I le telo mawhatianga o a awhiai nisi o tangata o New Zealand, ia sa whaina I kasa o ona o whaata ita inga o mea tau niu ki lia le malo whalani I le tonu o le vasa Pasifika. O le nei ua lima se fulu nei tau sanga, talu le malanga mai New Zealand, anga I atu I le motu fo ile nei whaingoina o Mururoa I whalani Polynesia po o Tahiti, ani ali e lua se lau whasa fulu lua la whai mai I New Zealand. O le mafo anga na o ai nei tangata New Zealand I le motu le nei o Mururoa, le asa whaiai whaata ita inga o mea tau whaaniu ki lia ale malo whalani. Ona o la tauia o au waa ia po seila o le manua o New Zealand, le HMNZ Otago, whape ai Malaysi manua o New Zealand o le Canterbury. O manua o nei lua o le whawaa a New Zealand, sa awina atu I Mururoa, e whaai loa atu mai alo ia I le malo whalani, le matua te o le malo New Zealand mo na tangata, ia la tau whaata ita inga o mea tau ni ukilia, I le tonu o le vasa Pasifika. Ia o le mea monia, sa le I si le fia I la tau uma nei na o fia I le nei malanga a ngai I le motu o Mururoa. O a whaina ma mawhatianga sa whea ngai ma I la tau I le nātaimi. O le a umi a se taimi muli ane ai, o whea ngai pēa ma I la tau, ai maise o a la tau whanau, ai maise o whaafi tau le soifua maloloina, a to ai ma popolenga, ma atunga lunga, I a fianga foi umi e ono a whaina ai a la tau whanau, ma whanau a la tau whanau I le lumanai. E tu sai o whaamau ngalo ia le malo New Zealand, o le li pāle mia I nā o na pō, o le li lea o Norman Kirk, sa ia whaama vai alo ia atu I le manuao o le Otago, ina ua tu ua New Zealand ei mo Mururoa, I le aso luas fulma le valu o Iuni I le tausanga ia fe iwa se lau fitu tolu. O le mori mau e stasio seila o le manuao, luas fulu tausanga le matua e ngo ia Tony Cox, na ia tau ai, o ia
Whaatasi maisi seila o le waa, sa tu I le whonga waa. A o le li pāle mia ia Norman Kirk, sa tala noa ma le kapiteni ma nisi o le au waa. Ta awaie nei seila, o le saunoanga le li pāle mia ia teia e whapea, aua e te popolea I se me tasi, e le ai se me tupu. Ai a whaia iai, o le a mātou waaia, mātou sia le lei oe. O le tūna iai o le māsina atoa talua na tuu waa le o tāko I Mororoa, sa whapea ai o na mori mawina e lona au waa, ia le whapāina leo se mea tau niukilia I lunga o le ea. Pe tusa, o le lua se furu maila le mamao e se mai malo lātou waa, e le vai mea le iai le motu le nei o Mororoa, e Sami ia ma o ngā Sami o Tahiti, French Polynesia. Sa whaatonu ina le au waa o le manuao, ina ia o I lalo le ana o le waa I le taimi na pā ai le pomu ato mika le nei. Mai o le mawai atu o le emo malosi le wila mai le pomu, o na whaatanga ai leo le au waa o ai lunga e mata mata. Ea, ma sa whapea ai o na wha solo ai lunga o le ape whai, ma te tala le whai te toa e ulu whafo ai I le whonga waa. O le mori mautus tu sia la le seila talavole nei o Tony Cox na ia ta wai. O le oa e ilunga mai le ano le waa sara la fiai. Na o lato wa ai le tu langi na foi ai le whaata ita inga. Ia le me folinga o se leina wha umi a suwasu. Ea ma wha solo ai o na folinga mai o se wha ofu o se pulo waitu po o se mushroom. A o anga ia e ilunga o le waa tea. E wha lanu piniki ma lanu efu. O leisi seila tala vau o le manuao le nei le Otago o le li ingo ia Kennedy, Anthony Kennedy, na atoalo na lua se fulu tau sanga I le taimi lea o iai ia le manuao le Otago I Mororoa. O le nei seila ila na ia fo I moli maudus tusia na ia tawai o ia na wha ipo I Hawaii. Sa le iai so na manatu o le a wha ipo I le nā taimi. Ai o ia o stasi o le au waa le manuao o le Otago, sa malanga atu ma le wha moe mo a sia sau te sasae, a wā ia ni tiute pei ona sa mo o mia ai. Pei tai o le mena tupu, na toe maua le wha atonunga mai le malo New Zealand, ina ia toe foi mai le manuao le nei I New Zealand nei, e a wai, I le fuanga ma le wha moe o le li pāle mia ia Norman Kirk ma le malo, I le whaia lea o le te alo ia e wha sanga I wha ita inga o mea tau niu ki lia le malo whalani I Mororoa. E pe on sila fia, o le vaitu sanga o le awhi iwa se lau ono se fulu, wha solo mo iai, na amata ai wha ita inga nei o mea tau niu ki lia whalani I le tonu o le Pasifika. Mai o le whai ngā māloa le Labour, I lalo le ita inga le li pāle mia ia Norman Kirk, sa I longa o na te e mālosi ia whalani, ma lana polo kalame le nei o le wha ita inga o mea tau. Sa malanga ai I le manuao le Otago o New Zealand, ia Stasio means style Carpeneta o le li iswafa ia Fraser Coleman, mai na mulimuli ane o na se ane le o ia I le manuao le Canterbury mo le wha wawinai o le nei te. Sa malanga I le manuao lava le nei le Canterbury mo le te, ia leisia li ingoa ia Gavin Smith, mai o lana ia fo ili potitus tu sia pe o wha maunga na ia ta umayai, o lātou sai to tono se potu e wha pe maru pui o le waa I le taimi lea na pā I le pomu ato mika o le wha ita inga whalani. Na ia ta ua, e le ai ma se tasi o lātou na manatu I ni a whaina e ono o ia ai lātou I se taimi muli. Se ia vanga nā ua amata o na maali liu ma mamai nisio I lātou I le tuana iai o se taimi umi talu ia le nei whaata ita inga.
O le moli paua le nei le isa o lātou I loa le leilava le te leo la whaina o le sami I le o ona o le mea tau ni ukilia. Ai o le swa sami lava le nei sa wha o ngā ina I le tonu o le manuao e fufuru ai fuala au aina mo le tā pena ina o mea tā mafa. E lenga te ilea o le swa sami lava fo ilea sa wha o ngā e fufuru ai tino ma tā ele I seila ma tangata sa malanga I le manuao. E ui ina sa wha mama ina I le swa sami ina ia mā ngalo ma mawhai o na tau mafalia ai mauti no lava e lei mawhai o na wha mama ina umai a toa ia le ona mai I le niukilia. Sa wha mawhai ina fo I le mori maule nei e le ai seisi o lātou nei loa o le swa sami a toa I lea vaenga o le Pasifika sa iairo lātou manuao wa whaina mai le ona o mea tau wha niukilia o wha te ita inga nei a le malo whalani. Sa ia ta ufoi na o lātou mai ta wina e le ai ni ia le ai fo ni manulele felelei e pei ona masani ai ai na o lātou wa ia I le vaenga o le vasa masalo ua mamate uma ona o le kasa wha niukilia mai wha te ita inga. Mai na ia ta ua o te tūlanga lea e ese, ia pe tūlanga ese mai pe awhatusa e isi vasa ua o iai la lātou waa. O se tasi o seila o lo maua I wha maunga la na ia fo I mōli mauola I le nei ma ta upu o le li nei o Tony Cox, lea na ia ta ua ai pe ua luas furu nei mauna tupu tau sanga tarua na wha ilo ane I a teia e lana fō mai o ia, ua maua I le tu ainga o le kānesa ai whaingoina o le non-Hodgkin lymphoma. O se tu ainga o kānesa e le ta tele, e se au na maua ai se tangata. Nga ia ta wai, o le nei tu ainga o cancer, e maua ai I tangata ua mauti noa le tele o le ona wa awhi ai o lātou tino mai ini kasa o ona. O le taimi nei le tono New Zealand, o lo maua ia le fesosani tau tupe mo fita pe a whai o lātou nei e nā awhia ia mafua o na whea ngai mani whaafi tauli ona o le taimi sa tau tuai I le vaenga au ia po o le fita ale mā lo. E tai whailo mai Gavin Smith o ia fo I leo le pele stende o le maftanga o Seila ma fita New Zealand ia na malanga I le whaate ita inga le nei I Mororoa. O le popolenga tele o loo iai, o a awhianga o whaate ita inga nei I au ngā tūpulanga e tupunga mai ia I lātou ia na o, ma whaina mai ai I le motu o Mororoa. O le maftanga, sa whaavaina I le tausanga I rua awhes fultolu, ia mai o loo ngā rure malosi nei I lātou, ina ia tau mawhai ia mana ia e le malo New Zealand o lātou maftianga, ma whaina o lātou ainga, ona o le tūlanga na mafua mai I kasa o ona I whaata ita inga o mea tau niukilia whalani I le motu o Mururoa. Ta Owe Smith I se talanoanga la tau mai nei, e ese lava I tu ainga o mai o loo a ai a lātou whanau, ia whape ai ma lātou fo I whanau. Mai o loo fia mauti noa e lātou pe mafua I sea, ona o le lātou au nanga, ma le tau tua na mafua ai na o I lātou I Mururoa. O loo iai le whaalaunanga o le nei whaalapau tonga, ina ia whaia se sa ili linga se suenga whaapitoa o le DNA o lātou uma nei na malanga, ina ia mawhai o na whaamautu inai ma mauti noa ia o lātou atu ngalunga ma popolenga o loo iai. Ua tele taimi ua whai ai tau mawhai ngā le nei whaalapau tonga a ngā iatu I le malo New Zealand, ina ia mana ia ai o lātou mawhatianga, ai fōlinga mai e le ai ase swinga, ia po se tonu mautu ua maua mai ai. Whailo mai fōi e le tamaitai ngo ia Donna Weir, o rona tamai ngo ia Alan Hamilton, le sa iai lunga o le manua o le Canterbury, o se tūlanga le manuia tele, le whaatua nai pēr I mawhatianga o lātou sa haafia
i le nei ma tā upu. O le tausanga lua afe luas fultasi na mali wai le tua au le tamaita i le nei, o le li i le nei o Alan Hamilton, ona o le ngase o le kānesa, ai tele whaafi tauli tau le soifua maloloina, o loo whea ngai nei ma lea tamaita ai, e au fi ai le wha le tonu o le lawalo, a toa malana wa ai. O le polkalame o whaata ita inga o mea tau wha niu kilia a le malo falani i le tonu o le Pasifika na sui i le tausanga e awhi iwa se lau fitu wha i na ua whaia lea i lalo o le ele ai ua le toe whaapapa ina ni mea tau i lunga o le ea. Pei tai e o mai lava i le awhi iwa se lau iwa se fulu mana i tausanga i luma mai ia mai tawina pea le wha wau pea o whaata ita inga nei a le malo falani. Ia ai pei ona whaafonga mai, e o mai lava i le taimile nei, o loo adi mai pea whaafi tauli tau le soifua malo loina, lea ua awhi ai whanau ma ainga o Seila New Zealand, ia na malanga atu i Mururoa, mo le whaia o le te e alo ia ale malo e whaasanga i a falani, maana mea tau wha niu kilia e te tonu o le Pasifika. Ea ai usi mai pēr le wha whonga. Ia, mai masala o le tātou tala whai ui le nei whao poponga o le tātou polkalame le so. O se lipoti a le wales whaasara laua New Zealand i le so, tā ua mai ai le whaai longa ina lea o le aso soifua o le se lautau sanga o stasi o fita o lo o te toe mai le taimi o le tau o tele lona lua le lalolangi. O le neita mā, o le lii e suafo ia Eddie Chapman, ua atoa le lei le so ia le se lautau sanga o lona soifua. Mai ua whaamatalina o se mataatia mawae pe a manatu iai i lona luas fultasi o na tausanga na whaailonga a o tāo fia whaapango tāo taua o ia i to tonu o le atunuu o sia mani. Sa whaia whaapitoa se wha alo, ale fua wa lele New Zealand mo le neita mā matua o se lautau sanga o le soifua, e awala lea i le lele mā wala loifo se wa lele o le Air Force, i lunga e o le ai o Palmerston North i le so, e mai e hui ina sa wha atimu ma lu le tai awana le i la. Ai sa wa ia lava le neita mā matua o tū la i whafo lona whale, a o whaia le wha alo le wa lele le nei le tu aingo le T6C Texan, e wha alua lava o na lele mā wala loifo le wa lele i lunga o le whale o le li le nei o Chapman, o na so o lea ma le walesi ifo ia teia o le li pailate ngo ia Paul Stockley, e wha manuia ifo iai ia lona aso wha nau i le so. Wha alia mai e wha pēr o le tamama tua le nei, Eddie Chapman, o se tangata na soifua ai Engelani, ia mai sa tau tua le fua wa lele le Royal Air Force, ia mai tele taimi na tau tua ai o ia i Europa i os wha inga e wha sanga ia sia mani. O Juni, o le tau sanga ia whiwa se lau wha na whana ina i lalo e le fili le wa lele le tu ainga o le Lancaster, sa malanga ai o ia, ia ma pu ai e sia mani ma tau fia i wha pango tā i le tonu o sia mani i mai na whatoa te tala mai ma whaasa o loto ina o ia whaatasi maisi fita ina uaola ia le tau tele ia matau e whaafo iai i la tau i Engelani. O le mai ai o le taua ina uaola le taua
Ia na malanga mai eile nei tangata i New Zealand nei. Ia mai le ngata i na whai ai ngai ma whai poi poi nei. Ia ai o whape fo i na nofo ma waisa i o mai a i le so. Ma whai aisa na whaato anga tele i le ai o Palmerston North. E le ngata i le whaaloalo whaapitoa le Air Force mo ia i lona asa soifua ai sa tā pena i na fo i lona au ainga se fia tele mo le lio Eddie Chapman i lana whaatoanga i Palmerston North i le so, ea e whaai longa i lona aso whanau. Ea, masalo o le wha i ungal nao le tātou polo kalame le nei fo i aso tāle whenga i fo i ma le tātou teimitasi, ea ai wha moe, ea toi muu fo i sisi wha apoponga i la le vai aso, ea pe a tātou o dia i le lofa maleanga le leio le tua. Ea ai mo le loto tau i na manuia vaenga o le toe o le nei aso malo loi New Zealand nei. Ea manuia fo i le alo atu i le whae unga o le nei vai aso i le maru uma o le tātou tunu o male au whafonga. Ea ai mātou whaato whawha soifu atu i le nei tu la.
O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. O te tali tonu le te tau silingia po ai. Awa to oto I fale le matenga. O le fesili. E ai e se tasi e mawhai o na ia wha umi o nas. Nof! Sila le mata ngofio e tapenanga. O sa mau whaingata. E leto e popo ai sa utala. Tulo. Kom. Hey!
questioning whether leftovers are still edible. Probably not. Busy getting takeaways, but not too busy to notice this offer. Buy a new state comprehensive car policy online and get $50 off. Insurance for too busy lives. State. Baby, calm down, calm down. Yo, this your body, put in my heart for lockdown, for lockdown, for lockdown. Yo, you feel like phantom, phantom. If I tell you say I love you, no day for me, young girl, oh young girl. No tell me no, no. Whawhiwhianga marisunga misi luki soa maripese hia lau Samoa ai. Ina ua se fululu minuta te enei le tūlai se fulmaritasi. Tei masani fo ineo whawhiwhianga su iwhiwhiloi. Ia le tautua la wala leo si fonga lau mwe Wellington lau le tio whalongolongo. Le tasi ono tesi maritasi whamo. Ila tau fo ilo mafuta mai tonu a inga mwhafonga mai ai. Ia misi fo i tono whanewhai ngā luenga. Olo ki mai fo i lau le tio ma lau la au. Ia misi fo i tono o taavale. Olo usa olo e ngalue ai. Ia ma e mafuta mai le tautua ale si fonga lau muan mana whaafiafianga se uwhiwhiro nei taimi o le tai ao. Mātango fia le tau lau muane Wellington o lo susuru mātango fia le lai o maa lua fo le nei tai ao. Ia o nā tō fo i lo tāpena fo i a inga le nei taimi. Ia maa lola fo le on sai. Ia tāpena ina o tau mawhitanga o le uli. O e mnatu na ua uma fo i le iptia le to ina man lo matua. Ia tanga i lola tātou po le tau mawhitanga o le uli. Ia e meise i o le tūlanga i le fiafi. Ia ai wa ngao ia ainga nei taimi wa lau toi fo i nei whanau a onga i tātou New Zealand. Ia e uma fo i whaati ngā taringa o tātou ta maiti. Te whai mai aisi o ti ngā taringa ni ta maiti se o tuina ere a onga. Ia la fo la wone ta maiti le a onga. Ia la wesa o loto le TV le aso ato. Ia ai malo mo le tapena ina o tono ainga. Ia e mai se fo i o nei whanau le ala usu fo i a onga. Ia ile nei fo i taimi o no mai ai la tu anga le luva yaso. Ia isa fa fiafiaina nei whanau maria la tu ta fao. Ia il fa ngona vai aso. Ia la la to fo i la to ia onga le nei tai ao. Ia e fai ilo malau malo longa o le nasa e na fa mai whanau luva yaso. Ia pona fo e to e ia ila ngaluenga. Wa ia ni sio matua. Ia nasa malo lomo luva yaso ia e ai nei whanau tu ana wa onga. Ia na la wa o to e usu tu ila ngaluenga le nei taimi. Ia piwa fa nga talinga lua ia. Ia ai o solong manuia ia fuanga le nei tai ao ia le tātou tino. Ia o whaafiafianga se whiwhiloi ala wala leo ti fonga lau mua le nei taimi se ia pa ia le tūlai se funma le lua
Ia ona whaafonga tātou talafou ma tala mai Samoa. Ia ma tātou musika o le uli le te o le tūlai se fulma le lua. Ia o la tau foi la fau foi e toi malanga mai. Ina ua mata foi ona mai au sunga fono sa whenga iai. Ia ili whai ungal vai aso. Ia manuia le toi taliu mai. Ia o nisi foi o lo tau toi wha mai ai ia la tau vai aso ia toi. Ia manuia ta whaonga ma tua fule whalta whao. Ia wa toi foi mai lo nei. Ia toi foi mai lo toi usu foi malulu. Ia anai toi te ili tau maa whanawhana si o tātou atunu. Ia matua whao ngā le leila ia o le foi vai aso pe fa pe o le vai aso muli nei o nisi. Ia o nisi foi na wa amata ona toi malanga mai. Ia ma lola foi wai mo le manuia foi usu ngā whono. Ia pe o le kalisi me tisi le lātou konferenisi. Ia le vai aso te nei. Ia lea ua amata ona o maea. Ia o nisi na ua malanga mai. Ia o nisi o tae ao po whaingo foi le nei vai aso. Ia manuia la foi le au mawai. Ia mana yaso toi a inga. Ia mafuta leima. Ia ta pena i foi la ilo toi malanga mai. Ia e mo oil na le ta pena mai foi. Lea foi la ta pena le malanga i Samoa. Ia te ta whao ma asi foi a inga. Ia pona foi la alo i whailau sau whai. So le mele i tātou oli tātou atu nuu oli u matua o sau whai loa loa ali masina o leisi masina. Wale misi ni sao whai foi lelei. Ia e pei o asola, pei o na taimi ala kirisi masi, tau sanga fau. Pei o taimi na sa ta whai ita sa tele na whai sao whai a hinga manu, tele na watu itanga sole. Ale mela le uta whai le taimi nei. Wa masina, ia whai sao whai, lewa yaso, ma lewa, wale o to e tu ua se whai unga tau sanga, po le amatanga fu le tau sanga, yo mai Samoa. A pei o se mea fua, li malanga o tātou Samoa, li tūlanga leo iai. Ia ona o tūlanga wha pena, ia whai o fuanga whale ainga, ia o sao whai ma vaianga wha pena. O lo malanga i to tele, ia wha pela o na whula e malanga, whai lau sao whai newa yaso, ia matua tu ato hilo, lo loto, malo, ia ile suafa foi o le a suafa inai, o ele ainga si uto o lua. Wa ini si foi lele, o foi me Samoa, sa oi, foi lele i sao whai ainga o le to o lua, ia rana fa suafa vai le mo me o le to anga la fotu pe aingo fi ia na la ua mo ai fo ile na vai nga ia ta u o lo so ifuanga ia mana fo ua fa pare nai oe ia ona o ro tausi ainga le o ro fai ainga le ia le ma lo lava o le was for 50 minutes o te nei le tu la se fun manatasi o fa afia fianga so filoi ale si fonga le shimmering water, the shades of a palm tree. I can see them dream all day. I feel the warmth of the sunshine touching the white shore. Seagulls dancing the sea. I see the boats in the distance are on the horizon, sailing to my fantasy. Oh, my Samoa. Oh,
crossing the streets. Ia, le sitala muamua ma le sunga ia asua o Felisa Mikaele, le vaenga o whaafiafianga se i filoi, ia i te ue fasili mai pala le vaenga lea le sitala muamua, ia nai manino le li pese, o le wa afars fultasi, o le sitala muamua lo i ngamatai pe a umala u saufa,
ia wa tele ia no uma sa fa ia ele foi le uma ona fa pa le swafa ia ole ainga uma fa sa fa ia ona ta milo ala ia le stalaina ia ta ua tele le stala ai mi sa ta to no foi fafo io e fa pe ole ta pala wi po se sila inga Samoa ia ta una le stala ta una le ona ilo le ta to ia le foi le tapa Samoa ta to ola wo mun le stala mu no e te ufa langi a lo sua matai ina ia tunu ia la ele lista la ina muni ia ta ua e te o vini me vanga le sa sole la fo mai stupe fa ia ila u mono tanga mala u me fa no ia na la fo ala yo tato ale lo la ele list ele yo lista la le ngo matai ta ua fo ilo ta lua ta ite sa mo pe auta fia matai se ngole fo le u fa sua fa ina ia le ainga talu le felat sa fa isa mo mo tai lo le ai ya ma o ta mo tino o la o man lista la wa le se nga e fu le ta te matai ai ya la ele fa ma wina i pe pa le malo o la ele i lista la ina le ngo matai ta ua te le lista la yo ya fa ta lo fa tu nei taimi fa ta lo fa tu la tu vai la sanga malo lava so le tamai mai pa ya le tele ya pa ye sa vai yo ya mal to tele ma futa me ni vanga tato proclame fa afia fianga se filo si fonga la mua ya isina so fa na ule fa to ata no mai lava ya mai le tato email ya ona wa o le sfa na nei ya o man tu tato was fa na ole fa fitu ya e lo to tato fa asfa na eta lo ona le fa to ata no mai lava si asfa na ule asfa na o fa le tua politina ya tifa coordinate matafeo ya mi ele lo fa male ngale le tua ya o mafai ona e le mai le ono se fulu tau sanga o lo soifua talo le tua ina o to mo lo malosi ma to fa popo ni tau sanga stele mo oltina ya wa fa nga ye o mga luenga mi se tau singa ainga tau tu fo ile kale sia mo no ia whaamanuia tele le atua ia oe mai atua e whaopopo nisi tau sanga stele mo oe. Ia ola whaanga ia mai le tuangane ia Paulo Matafeo ia mai Australia ia whaapea fo ia tuala sa le o pepe ma le whanau ia ma le tina matua ia Sofia Fuiono ma le whanau. Whaamanianga na ia moro wa soifua tifa coordinate Matafeo whaamanuia le atua ia toe mai toe mo foi ni stau sanga stele mo oe o le wa toe lua se 45 minuti ana ta leo le tu lai se fulu ma le lua fa TALOFA foi ia Mariana le sa tokoroa oi tokoroa ma nei foi spito no le tokoroa le tala mai o tala to Hamilton tala mai Hamilton tu tau ngalo foi ia fa nga solong ia na tele fo il tato tinu e o maule fo i vai ngoni silo tokoroa se fo mane o le pito no tokoroa sa ta te vai i peta lu atu ta te alu o kilani e tele na malo lo fo itanga ta pe wa tu malanga i o kilani wa i malo longa na ina o tanga ta pe fa pe o tu Wellington o atu wafe ai ia on malo lo ila i ina ia i tokoroa na fa wa wi le malanga i o kilani fa TALOFA tu la fe la fo se vai nga na te mafuta mai ai va sa ni fo mane fo fa ilo mai ia no fanga na te mafuta mai ai ia po le ngaluenga na te fainga luenga ai po le tunu na te fainga luenga mai mo mai ai i wal tele wis tu se no fo tu ile tato ofisa i Porirua fa mai lai mata mai o ya Alaska ole matua mali o tanga tato tunu o isi no fo i Porirua i Waitangirua Aita vai atu lai comments me famai ia TALOFA atu ia tato office fasala ia ole mata atu inei ia i kanata ale o kanata ia o fero ia pani au ile i Waitangirua le mata mai se vai ia mio malo TALOFA atu tato tino le tai mio le tai au i fa fianga se filoi ia malo la fo nga lue ia fa malosi e pe ole so fu fa maljo tele pe ole aso e pe foi lele fa pisia se fa i va foi ia e tu lo wa ngana ia e le sia so fa pena ia e alan fa pena o no foi lele o alu le po na po tele mo le ia e foi lana fa i va se tu lo ia mai le lava ia ono le alu foi lele le pupula le po le pula le o nga le po ia ona usu le ta finga lunga ia pe ni va foi le
Me mafua mai ona o le lava, o le lava o le malolo. Wasa sa tangata fa mai ni niva le ulu, e tasi ala utale fa iai, o le lava o lau malolo, o rou fulele o rou halo lo taimi mea le au ngā e le moe le lei, pe o tama leo tari voi. Ya, talofa tari, malo lava fo ile. Tama le nat feo i fulele i taavale a company. Ai le ai mani ngā duenga e whaia sole. O te ofo i company e whainga duenga i nei tangata le talia sole. Ana upule i company e whainga duenga e wali, o levan tuturi. Tasi le tangata o levan taun tuturi, le rio tari vui. Ma rosi se le ta whawhau ai le o e fole le whaile ngā duenga e mawai tupe tausi e le tina matamaiti. Si whanga la mua maana whawhia whianga su i whiloi. O lea ua toe lua se fulu ma le whaminu te ona tālea o le tu lai se fulu ma le lua. Samoa o la upele Sama mo moni mai le mo tutsele Lue mai masi vai la upese Sungai lue Pa vito mai la upese Sole lue Pai pa mai la upese Soya ina lue Pai au pika la upese Lo matua lue Papa le di mai o bae Sama mo moni le ufa alua mai Se mo oi e te pipiai Sama ole one mai si whangai popua Sa bilibili pe mako tuluma Sungai lue Pa vitomi mai lau pese Sole lue Pai pa mai lau pese Soya ina lue Pai au pikai lau pese Lo matua lue Papa le di mai o bae Lau piso pai na masi misi Sama mo moni elito e foi Susu vese male awala e tai Sungai lue Pa vitomi mai lau pese Sole lue Pai pa mai lau pese Soya ina lue Pai au pikai lau pese Lo matua lue Papa le di mai o bae Susu e se male awala Pufa alo le lei mai kama Sa wienga como fai maia ekele songi ekele ofi ekele pa ilenga ekemosi ai ekisongi le aba ale oki skama sole fai anga kala mokisa sungai lue pa vitomi mai la pese sole lue pai pa mai la pese soya inda lue pai au fikai la pese lo matua lue papa le di mai o bai sungai lue pa vitomi mai la pese Soya inda lue, pai au pikai lau pese, lo matua lue, papa le di mai o bae. Sungai lue, pa vitomi mai lau pese, sole lue, pai pa mai lau pese. Soya inda lue, pai au pikai lau pese, lo matua lue, papa le di mai o bae. Sa fia e lo tono e musica kalene wa watu ya pen ile pakita ya fia ala fia fia ta serve e vanilla ya kalpoina Little imatautu malepeni sun la lai mulinu etai tu pito ia pia si yo utau langa manaya le fit ula fi mai le sami ota uma fitu le langi wasulungi ya umasi
ia ani a o masa bali bali le masina se i susulu ia Samoa lo umatundu se i fai ma fia fianga ia lana tinde matama olo si vai ma pepe se matata la to ulele na o mai va nella lo oleni na o a umasia upele tangi mai lewati olo otumai imatapele ai o mai va masia upele ta to ai o pese matilo tino atu isisifo olo otumai ai le casino Mauna moli paata amilo Peito se peramitai ai pupito Le masina se i susulu ia Samoa lo umatundu Se i fai ma fia fianga ia lana tinde matama si vai ma pepe se matata la to ulele na o mai va nella lo oleni na o a umasia upele Watonu matatau le ingoa Wapa ingoa ai Samoa Le peni nau le Pasifika Wapa imamita ngaya ita Faapea ona lauiloa Ile lalo langi atoa Walai atende le au mai moa ia Samoa le masina se e susulu ia Samoa lo umatundu se i fai ma fia fianga ia atende matama olo si vai matata la to ulele na o mai va nella lo oleni na o a umasia upele le masina se i susulu ia Samoa lo se i fai ma fia fianga ia lana tinde matama olo si vai ma pepe se matata la to ulele o mai va nella lo oleni na o a umasia upele Accurately monitor your herd's health and fertility with Advertisements. Advertisements provides accurate and time-sensitive heat detection to identify
fuelanga le se uruara ku. O kai al kala muri vai ma maoka mo pinga. O le maoka e selu fa solo ya. O Samoa forirua. Si ufafong mali e rope pese le peni no tia fau i le nei vai ngo tātou tautua i ama tātou wha fia fianga su i whiroi ale si ufafong o le lau mua i Wellington. Ia toi wha TALOFA ma toi wha maloa tu le taimi ia e pa o mea tam matua ia e matua malia to o le loto tu sa pele se na i ole audi ia pa o tama ia ia pe ia la e se pasui whare ia pisupo ma vai ngau wape na pe ia o whaafiafianga le taimi ia e moli atu e ala le tautua le si whango lau mua mai le tātou ofisa au tū numa 5 se fulmantasi man Kevin Polidua. Me foi le ta te whaaftai ai ta ita ia mane nei tautua i alo pe pese fo i le tātou atinu e meise lātou i o lātou tāleni o le pese. Meise lava pese i o tai nātu le tātou ofisa whaasara lau nei
Ia mo le tuala nga whaaftaitele ia ila tau. Ia ona fo ia ana pese ia. Ia ona o le maua fo i o le whaatananga ma le awanoa. Ia tātātu ai e tātou whaafiafianga. Ia i le nei taimi o le hao iso se taimi lawa fo e tautua tu alisi ufonga la mua. Ia tele lawa pese. Ia o pese tuai. O isi pese tuai. Pe o le ua. To e kava. Ia po to e usuina. E nisi fo i o pese o le atunu. Ia e whaftai a whaare le anganga fo i o ia fo i ata maali i maru pese o le atunu. Ia ona o le whaatangaina pea o tātou o lātou musika ma lātou pese. Ia ona tata atu whaonga atu le tātou tautua ale si ufonga lau mua. Ia mao se awala fo i lea e whaalau i loa ai fo i ia pese fo i. Ia alo pese le tātou atinu. Ia pangalea. Ia e ilawa pese poloka. Ia e. Te loa le whaafonga mai le atinu. E ia pese fo i lele te tata atu a atua poloka mai. Ia. No ia ona o tūlanga wa iai pisi nisi nei ona po. Ia pe o tūlanga le na. Ia ai mo i la tau fo i e o lo o tātai nā tu pēla tu whaafiafianga ma pese fo i tu ina tu. Ia ma whaongai nā tu e le tautua si whonga lau mu e mule tuila ngā whaaftai tele lava. So o se tamali i pese o le atu nuu, pese tuai, ia o pese fōua e mani taimi. Ia aolo ia ina fo i le whaatangana, ia e pifo sunga an seku whale moe, ia o ana pese ia tele ni whaonga atu le tātou ofisa. Ia ona uma fo i ona ia fo i whaatananga, ia ma mai fo i le whaaftai le sunga an seku whale moe. Ia li tele ona pese ia e whaonga atu le tātou tautua. Ia so o se alo pese o le atu nuu, a e whaafonga mai lava o lau pese le tā atu, ia whaaftai ona e, mau fo i le amanoa e whaalau iloa e fo i lau tā leni, ia awa a e fo i lele tingaina e pu e au pese ma a e le ini mea whaalau iloa e, ia e le e maulau taimi e se vangana ai ia lungo i YouTube ma Facebook, ia whatu atawa ai le ini pese fau, ia a o tūlanga le taimi nei, ia ua pave tele le teknolosi whaona pō nei, ia ua awala mai vanga whapena, ia ai mo lato uma lo whanga ina tunga e le sikfonga lau mua lato pese, ia mo le atu whaatai, ia i pese tuai, au whai pese tuai, ia pe o tia maa, puni ala waa, maa tūlua, ia ma le tele o whai pese, ia kukama, isi o whai pese o te watu hei, o pe nino tia whau, ia o lo whanga atu le tātou ofisa, ia whaalau loe fo ima, awai e mo ia i pese fau ia o salu taimi nei. Ai pe o pese tuai ia e fia ia tātou. Mai se rana i mātua. Pe o tama tuai ia e fia ia lātou. Ia ona o nei fo i talu fau ma suinga wa ia leo langa ma ua whao ngā te konolosi whaona pō nei. Ia pe ua ese fo i ala musika le wanga ia i fo i tupulanga nei taimi. Ia e momoni atu le whaaftai tele. Tō umalama fo i o lo whao ngā atu o tō whaafianga ma pese i le tātou tautua. Ia. Ai se vanga nai o tau ia poloka tau pese. Ia, ona o tūlanga fo i tau sue ni pisi, ona o tūlanga pisi nisi ma vaenga wapena. Ia, ai lea ua, ai talo sia o tau ia ona pese lea tu te poloka ina. Mai tau pese awhape o lai poloka mai vaenga fo i lele su e ala tau tupe. Ia, e leo se tūlanga lele na vaenga. I te uma i mauru tau tinga. Ia, alai whaonga e isi su e ala tau tupe i pese na e tau tinga, na e tinga ina. Ai, ai talo sia o mau ai sau. Se leni ma sosoani ai lau ainga. Ia i tūlanga i pei ona e tinga ina e ta pena u pese ma pu e ma. Ai wha peo na e whaonga mai lau vanga fo i lele e le pe pese ai ia la tau au unanga fo i lele e whalau loa i pese. Ia tūlanga na iai ia ai a te alo fo i vanga fo i lele lau te pu e hina ia pese. Ia wa wei fo i a to mai alo matama whana wale tātou atinu. Ia wa wei fo i la tau whale pu e pese o se tūlanga le lei. Ma nei al tā leni. Ai o le tala o le whai atu le vaenga fo i lele lea e nufo mpoloka pese la upi pese. Ia, e lea o si tūlanga lei. Le vaenga wapena. O lea ua to e ono minute, ia ona talo lea o le tū la se fulma le lua. O talafou ma tala mai Samoa pe a tā le tū la se fulma le lua. Ia, tala watu le sa Samsoni. Arafa, Soni, ia, manuenga lo whenga iai. Ia, i le taimi o le tai au. Ia, ia mo uto umalawa ia lo ngā lulue mwhaafonga mai ia i tono whalewhai ngā luenga ia lofa tele atu tātou tautua mo uto le nei tai au ia mā lola foi ia le tau ata i ngā luenga amata le nei foi vai aso ia ai na tātou wale pese lea ia pese tu tamai ia le taimi o le toa Samoa
waluma Io e onganga ai malo sila fia so le fiku fale sa Welcome to Mangu Wai leilo eva E sidi ai le ku Ia he This is New Sila Samoa Aku ai e sao O Aotearoa Sau Sauna e alu He ua umatanga Ua taita si maleno foanga Solo solo uta Baioa solo pa Manambo aulele Awe ngatayala Awe si umo Fapema si upapa Solo solo uta Baioa solo pa Manambo aulele Awe ngatayala Awe si umo Fapema si upapa Awe ngatayala Awe si umo Fapema si upapa Confession, I've never had any kind of business. TALOFA lava o telefone mai le si ufonga o le laumua I Wellingtone o le talamuamua. Ua iloa I le taununga o le suenga la tamai nei e winga I le tau o le soifuanga I te tono New Zealand e tasi mai le totolo tangata o le tunuu la tau te le o maua le fesoasani tau le soifua maloloina I le taimi e mamai ai. O wha maunga I whainu mela tau le GDP na tangia mai ai le wha le tonu o le tūlanga wao o le tamau ainga I le amtanga o le tausanga.
whapea ma le oso maurunga o le inflation, a e sa whapea fo i ona si tia maurunga i le tau o mea tau mawha a waupea, ona ma mawha i e tu luio ai talafu, ai maise o mo kesi mo le to tele o tangata. O le masina o mati na iloa ai le sa ililinga a le Research New Zealand, o le totus 40% o tangata sao lātou fisilingia, na lātou whaalia sa le i maua e lātou le tonga whitinga mana o mia whaale soifua mālonoina i taimi na mamaiai, taruai o na o le popole i le taunga tā, mai o le tūlanga na whaawau mai e pēse i o mai i le masina le nei, le o tūlai mai ai i le totus 40% la whainga o lātou ua o fia ai. Whaalia e suisinia o le Research New Zealand, o se tūlanga whaano no tele lea, o na o le tau malu lu lea o lo tātou whenga iai le nei taimi. Mai la hoinga e tasi le afe o tangata na whesiringia le nei sa i linga i le masina o iulai, e totus 40% na lātou whaalia, sa le i mawhaio na lātou whaatauina ni mea na mo'omia, e au fia i la malava, ma mea o ngā le whanau. Totus 40% sa whainga tau na maua le tau o whewa inga i pasi po o na whaafi, atoa ma le penisini o le taa vale. E whape foi, ia le totus 40% o tangata sa whainga tā, o na te tongi a lātou pili e ma saniai e pei o le eldise ma le vai, atoa ma le internet. Ai luas 40% sa whainga tā o na te tongi i e pei meni o lātou ngokesi, ma le luas 40% sa whea ngai ma mawhatianga i le uti o le whaasoa mō mea tā umawha masani a wale tausinga i aso uma. E toas furu lua la whai o minstau he whaataua inga mai e tunu SS le loro langi na whaira ai au kilani se whontanga o pito tele whaalawao maa lo ua tali maa lo ai le maa lo New Zealand talu ia le wha maa ai o le COVID maona a fianga o le loro langi. O le aunga o le nei whaatasinga tele o le tala noa ina leo le whea ngainga tau e whaataua inga whaalawao maa lo le e whaingoina o le Comprehensive and Progressive Agreement for Trans-Pacific Partnership, po o le CPTPP. O le neiwhenga inga mailo na whaawaina, se fultasi e tunu sa o fiai, e iai Australia, o Brunei, Kanata, Chile, Japani, Mexico, whapema New Zealand, o Singapore, Peru, Vietnam, ma Malaysia, lea na avea masui a wai le tausanga o mawai. O la whai o tangata e a fia i lalo le whenga inga le nei, e sidi atu ma le 5 se lau miliona, ma e tusa ma le se 2% o le fua o le tamao a inga o le lololangi le GDP na maua i le tausanga e lua afe lua fultasi. Peita i la o le ofi mai iai o le malo o peletani e tele, i le tonu o le whenga inga, i le whontanga lea i au ki lani leo san na fi, ua si iti ai lea wha inga le nei i le se 5% o le GDP o le lololangi a toa. Whaaria mai e le pārimia ia Chris Hipkins, o se la sanga le lei tele le ofi mai o Peretania i le tonu o le CPTPP, ai mai se mo tunu o le Pasifika. E tusa ma le ono se 10 piliona tā la, le tau fuafuaina o he whaataua inga i le vāo mālo o loo ia i le tonu o le whea ngainga. Mai o se tūlanga e i longa o na manuia ai le au whi whaatoanga o New Zealand, ai mai se foi o kompani e whaatawina i whafo i a lātou o loa. E to tele ua whaapopole ina i se lipoti e whapea, e le langolango ina e le ofisa o le tupe, po le treasury, i a le polkalame le malo, le e maua fua ai me ai mo ta maitia onga i le au auli. O se pepa mai wha maunga o le talo o le tupe le malo, ua tangi ai, i a se tūlanga le mauti noa o le mtanga aluenga o le tupe, i le lei, male au ngā o le polkalame o le ka ora ka ako, e mahua lea, ona e whapea e le aise a fianga o le polkalame, i le wha le lei o le awai o ta moiti le aonga, ma e titi fo i seao ngā mo ta moiti Maori. O lo i ele wha naunga o le minstawa aonga i a Jan Tineti, ina ia whaatu mauina le polkalame le nei, e maua fua ai mea ai mo ta moiti aonga o le tunu. Peitai o le teimi nei, o lea e whaamuta i le whaai unga o le tausanga fau, lua afe lua furwha. Whaai loa mai le whaatonu o le whaalapotonga le Kids Can o Julie Chapman, o se tūlanga whaanoa noa pe awhai o le fua lea o lo fua ai e le ofisa o le tupe lea o ngā o le nei polkalame.
Ai o lo ngā lulu e whaatasi le lātou whaalapo putonga, ma mātua o tamaiti a aonga, ia o lo maua le fiso soani tele mai le Paul Kalamele nei, ona o mawhai ona whaasao i nā i nisi se leni mo le tausinga o ainga, ai maise o le tau o le pensini mo feo inga i aso taitasi. Na ia tā ua o le nei Paul Kalamele mālo, o lo mawai me ai mo le tusa o le lua se lau wafe, le au whai o tamaiti a onga i aso uma, mai o se tūlanga le manuia tele, pe a whai o le a whaamuta e le toe wha wawina le Paul Kalame i le lumanai. O le nei manatu o le mtanga luenga o le tupe, o se tūlanga fo i wa wha te ia ai le komesina o tamaiti, o le tamaitai wha amasino ia Francis Ivers, le ana i e ta ua, e whainga tau na talitonuina le ai o se au ngā le nei Paul Kalame, o lo maua ai mea ai mo alo mo whanau i le tonu o a onga. E manatu le tamaitai komesina o tamaiti, a whai e maua e le whanau le tausinga le lei, ma le a onga tā le whengai, e mauti noa, le lei o le lumanai o le tunu o atoa, a wā o tamaiti, o se mea alofa tāua e le tau ona tapue, ma tausia le lei, mō a tā e ao. O le san na whiina amata alo ia ai i le aio au kilani, ia Paul Kalame mō whaatosina o le pānota, a pāti ma vaenga wha upu whai o mālo te tele i te tonu o New Zealand. O le pāti a le National, ua o lātou fola lo lātou whaavaina leo se whaaputu ngā tūpe, e tusa mo le 5 se lau miliona tā la, e whaale lei ai, ia omo awala i te tonu o le tunuu, ia apapea awala i te tele o le mālo. Na whaalia e le sui o le National, mō mata upu tau whela ua inga, Simeon Brown, o le a whaatanuina ia le pulengo o wala le waka kotahi, ina ia whaalua ina le a whaio o wala toi whaale leia mai le tūlanga o loo iai le taimi nei. Ai, o le taimi e whaale leia ai omo po potholes o le ala tele, o le a whaititia mai le whaas fulu waru i tūla o loo iai nei, ile nā o le luas fulu ma le wha i tūla. O le whaatupaina le nei Paul Kalame le National, o le amana umi ai le toi whaatulanga ina leo vai ngā tupe mai Paul Kalame o awala le mālo, ma le whaititia o se leni mo nisi o Paul Kalame, e au fia ai le whaititia o le ona sao o tawale i lungo o awala. I se whaalinga mai le minsta o whela ua inga ia David Parker na ia ta uai, o le tupe ua pāsia mō ngā luenga whai i le tausinga o awala de tele, mai le lua afe lua funtasi e o atu i le lua afe lua fulfaa, e lua tesi ma le valu piriona tā la. O se awha inga lea e tusa ma le onus furu 5% e maua lunga ai na ilo le tasi tesi fitu piriona tā la na pāsia le whainga malo le National mo ia ngā ruenga mo le tausanga e lua afe furu 5 e o mai i le lua afe furu valu i le taimi o lo ngata mai ai o na tūla i lātou i le taita inga o le malo. O la safo i le ana amatadia ai whaatosina le pātia le Labour mo le pālota tele ia o ke topa mai ua vai ai lau papa ma lātou whaasara launga i tū SS o le tunu u ua lomi ai ma tau aweina ia le wheau i le ngangana peretania e whaopuina whapea o le Enet for You. Ie po olo na winga ua mafua na whai o na oe e pei o le whaopunga o tūle ua whao ngai le Labour e tau lai ia na whaatosina o le pānota. E se saunoanga mai le taitai o le Labour, le li pālimea ia Chris Hipkins, da ia tau ai, o mai taimi o whaingata e mo o mia ta ngata o le tunu se whainga mālo mautu mato o mālie, matu mālo si e lango i ona ta ngata, mai o le tūlanga le nā o lo iai le whainga mālo le o lo tū nei le foe. O le pāti le Act, sa whaalau loa mai fo'i le sa le la tau lisi a lo ia mo ona sui tau vai le pānota o lo loma nei. O lo lau alunga i le lisi le nei le Act, ia le taitai a David Seymour, whapea ia Brooke Van Velden, o Nicole McKee ma Todd Stephenson. Ai o le numera 5 o tūlai mai ai le lisa a vemples tene o le sosaiete lau whaiwhaato a ngā New Zealand o Andrew Hogarth. Whaalia mai e Seymour, o le lisi a le lātou pātia le Act, e atangi ai vaenga SS o le tunu o wa o lo au fi ai lau whaiwhaato anga, whapea loia o taitai o lau whaipisnisi, sui o le fita, o insinia, whaia onga,
Ai mai se o sui o le fita ma ta ma tina o le tunu. Ua whaatula mai se mana o tangata e langolango ina le aveo New Zealand ma malo tu ma oti mai a Peletania. Ina ia vea le aso malo lo le matariki e whaalau i tele ai ma whaai loa lo ia whaai taua loa le malo New Zealand ai aua le toe whaia le taimi o le aso whanau o le tupu o Peletania. Whaalia mai le teitei whono le whaalapau tonga i ngō o le kia mana motu hake o Aotearoa Louis Holden ua leo toi tāla whengai o na avea le aso whanau o le tupu o Peretania ma aso malo loa lo ia o New Zealand. E manatu le teitei whono e mana ia le iai o se aso malo lo ia iuni e pei o na iai le taimi le nei. Ai o le mea moni e mafua o na whaia ia iuni o na o le taimi le nā e le lei ai le taui e ngelani. O whaailonga tau loa fo ia e whaalau i tele mai le taimi las whanau o le tupu o se tūlanga le whitaui o na e le o se aso soi fua tonu le o le tupu mai manatu wai Louis Holden ma le lātou whaalapo tonga e whitaui le lei le whaasila sila mai o whaailonga tau loa nei a le malo New Zealand i le taimi le aso malo lo le ue nei o le matariki. E vei ona sila fia o le whainga malo le leiba i lalo le teita inga Helen Clark sa tau fia ai le toi whaia o whaailonga tau o loa ho i nei mo Knights mon Dames i le tau sanga i lua afe ona o se whautuanga mai se komiti sa ilo ina lea mata upu. Pei tai o le taimi o le whainga malo o le National i le lua afe mo le iwa a o palemia tol Savili John Key sa toi alo i ai le whaau ina mai o ia whaailonga tau o loa se ia o mai i le taimi nei i le tonu o New Zealand. Lipotia mai tu e le lololangi le mawa ai o le tūlanga na o iai le vevela o le ea ma le sio manga ai mai se ai le vai aso ua ma vai atu nei tele no whanga i longa e fia tangata ia siasi ma tā whao atu iai na tā punia o na pui ngor saonga le mu mai le vevela o le ea mai matua to tele tulisi Europa sa moli mawina le matapongia o na o le vevela le na o atu le fase 40 degrees centigrade le maulunga ma se pania le na o ile fase fulu ma le 20 degrees. I Amerika lawa ia tu sa ma le se lau miliona la whae o tangata ua lapata ia ina ia whae tete i tu langa o le vevelo o le tau ai maise o e whai ngā ruenga i whafo ia ua whaamatala ina ua iai i se tu langa le saonga le mu. O le mawa o le mawalunga ua o iai le vevelo o le ea o se tu langa ua le mautonu ai sa nisi ma le ausu sue o le tau. O stasia no whanga masani o na o ile se furufitu wafe la whae o tu lisi e o maasiasi iai le acropolic ile tunu o Eleni po Greece sa maitawina le matua tuufua le whae ungo le vai aso ona o le matautia o le vevela mai na wha malosi le pulenga e ta puni le no whanga mo le lima i tu la ona o tu langa tau le puinga o le saunga le mu. Liputia mai le wha awo peo tu langa vevela o le tau mo le tulangi saute o Europa o nā iaso o lumanai nei. O le tausanga o mawai, lua afe luas fululua, e sidi atu i le ono se fulua afe la whae o tangata na mali liu i le tonu o Europa, ona o le vevelo o le tau po heat waves sa awhia ai. Pei tai la, e le na o Europa le ua whaina i le nei tausanga, o le fo i wailonga na mawhatia antu ai ma Amerika. Whae unga le vai aso, le na iei laupata inga mo le sidia le se lau miliono tangata Amerika e winga i a whaina mai tūlanga vevela e a matai le stete o Washingtone wha solo ane ai i Florida. O le so ua whaapa ia i nai matatala mo le whao ngā ina ia ni whale a onga fau mo le a onga tūlanga lua St. Joseph e Apahat. O le nei ngā luenga tele ua wha popo i nai nisi o potu a onga fau mo le nei a onga le onga lea St. Joseph, o le onga tūlanga lua o pito i te lea a le kālesia katoliko i le tonu o le lau mua. O le aki e biko po o le puleanga o Wellington e a Paul Martin, sa te itai te sauninga, sa whaatasi a i le komiti whaafoe o le onga, ia e maise le kālesia ma le mamalu o mātua. Ua so o le whaapa ia ina i le so whale onga fau nei o le St. Joseph, ma le sauninga i le sana nafi o le kofili masio mo te maiti e luas fulfa o le neia o ngā St. Joseph i le pālisi lea a Pahat. O le aki e kopo ho i a Paul Martin sa whengai ma le sauninga tele, ai sa langolango i ai le whaiwhi au pule o le pālisi le fionga pā tele maleko
ma isi whaiwhi au o loo ngālu lue ai I Upper Hutt. E to lua tangata na o la vai lua ina le whailonga mua tāsil miliona tā lao le tālonga o le loto o New Zealand le pōle sto nai o pepa na manu malo sa whaatawina le supermarketi o le Rota Tuna I Hamilton malunga o le mai loto I le tu malo Northland. O le whailonga e whaase lau wafe tā lao le strike 4 to tāsil tangata au kilani na I maua ai o le Powerball e le aise tasi na I maua ma o lea ua o atuai nei se fululua miliona tā la mo le sei I le pōlea so lulu. Ua tele ina taunu uma I lau whanua New Zealand nei au soka ta mai tai mai atunu ese le lalolangi mo le amatalia le taʻunisanga le FIFA mo le ipu le lalolangi le taʻalonga soka. Le aso to na isa whai eise po whiri tele le Spark Arena I Aukilani whaafeilo o ialo iai le siri atu I le whase laua au taalo a toa mo la tau whai a onga ma ofisa e au fiai le au olo o umia le ipo le siampine le langi le ta longa o le au lea mai le United States o Amerika. O le aso tofi nei e amata ai le neita amisona tele I le malai le Eden Park I le ta longa mua I le vao le Football Ferns o New Zealand ma le au mai le atunuu o Norway. O stasi o se taimi mua le nei e pe o na Silvia o tali malo ai New Zealand le taun sangale nei le FIFA mo le ipu o le soka atama I tai. Ia o le whaai unga le nā o talafou. Lagi mama le soifo mau le tātua tunu le amtango le nefo I vai aso fau, ala mai se fau poponga le tautua masani le se fongo le laumua mai Samoa, tawala yan telefou. Wa tali mai whaalapo pitonga suenga whaasai nisi le atunu o le Ross, e whaatatau se tustu singa saile newspaper le observer le vai aso tenei, o lo whaaulutala I le a fiango le mtanga luengo leo mai le vaenga le Ross. Wa whaamanino le vaenga suenga whaasai nisi, e leo tala whea ngai nisi o tua inga e whaapea wa whaatuai a lātou ngā luenga e le tuai o na maua mai o whaai ungo suenga o lo tu I nātu I whaala au whaasaina ma whaatuai wha ngā yoi ai nisi o mata opo. E le tali mai o le Ross o lo whaali ai. O vaenga e tau na mana tu nātu ma mana tua le mtanga luenga o leo I lalo nei suenga. Wa lawe ina le tele o se lenia mtanga luenga o leo e na wa whaatino le Ross suenga. A wape ama le 5 tala Amerika le tau le sikarete e tasi marijuana, e tu I nātu moso e suenga ia tunu I fafo, mai whai tau maasina e tā lia ini whaai unga e awina mai o suenga, a o lea wa lātou whaatino ina tutono le lua vai aso, e o le leifoi ma vave na tu I nātu reporti lātou sota inga, e de ngā lurue whaatasi e mata opune nei male official pharmacy nonga. O le tausanga e lua afese fulmaltasi, na saini e se whengainga po le MOU le vaontanga luenga leo mal whaala puptonga whaasai nise sa mo le Ross. E feso swani mai e le Ross e whaonga I no lanto masini, e le suenga o mata au pui tau whaala au whaasai na, ale mtanga luenga leo. Na feso swani le malo au stadia le whaatu peina leo se masini e whaia I suenga whaapito mta au punei. Ma wawai e se mai loa le vaenga whaapito nei e whaatino suenga ma whaatu wina I le masini lea. E le no whanga sa i ele whale mai ele medicine vai lima, o lo whaatino ai e o mai lea so. O lo i ele whaanaunga o le vaenga whaana pūtonga whaasai nisi sa Wallace Rose. It's a happy day. Toodaloo-loo-loo-loo-lay. The sun shines bright and the world's all right. It's a happy day. Le whionga tuala Josefo Bonifacio, o le a tolu tausanga whaale tupe, o le atu waile 5% e whao popo e lunga le tau le sikareti I tausanga te tasi. Mai fofo ina e ato le leilea se fulma le 5% I le mai ai o le tausanga wha le tupe lua felua se fulma le ono. O loe awina mai fafo manga osi te tono le atunu. Wa wha mawina le tolu se ful miliona ta la le tupe, sa au ina mai e le tausanga wha le tupe lua se fulma le lua felua se fulma le tono. Tu se le male 2%
o le se le ni sauina mai I o loa tau te paa. Fai loe le fionga le minista e ui le te leo le tupea Samoa e maua mai le o loa. Peitai e le ole nganga le fionga le minista ma le mtanga luenga. E na ia wha au popo se pasene te lea se tupe maua le malo. Peitai, o lof so swani malo si atu ile matanga luenga le soifua malo loina. E una ia ele mautau ave, ia soifua malo loina ma soifua le leo tātou tangata. Ma whai titia le tangu fio le te paa. Wafua ile telo ngase le pipisi, wafia ile soifuanga o tātou tunu. E se pepo whaamtalanga mai le mtanga luenga, o lo whaadi a yol tu la fono tau whaofi o le fua wha te tau o le la fongo le loa nga osi Samoa. O lo manino ile anganga nau tai o le malo. Ia soifua sa o loto ma malo lo ino tātou tangata. Peita i o le filifilinga sa o loto e tu maupele tangata la vaia. A wala na filifilinga ele lei e lona soifua ia pele ang foi. Mota paa awina mai fafo, lo fama wina le pepa e lua se lau limas fulwono ta la limas fulma lua sene, i le afeta paa, tu sa le ma le lua ful fitu sene le sikareti tasi. I le mai o le tautou sang faa le tupe, o na si tiele le lua se lau ivas fulwono ta la ivas ful sene, mo le afeta paa, tu sa le ua tol se ful sene le sikareti tasi. Mo fili te paa, o lo lua se lau fitu se ful lua ta la se ful ma le lua sene le kilo, ai le mai ai o le tolu tau sanga se so faa le tupe, o na si ti ai lea i le tolu se lau se ful wono ta la se ful valu sene le kilo, ai mo te paa ta ai, o lo lua se lau wono se ful ta la se ful lua sene le kilo, ai mai ane le nei tolu tau sanga faa le tupe, o le asi ti ai i le lua se lau valu se ful wono ta la iwa se ful valu sene le kilo, o le tula fona tau wha awhile nei tu inatu e le fionga le sui pāle mia le pāle mene, na langolango ina e sui whai pule. O lo iei foile nau nau ta inga o le to telo sui whai pule o le mota. Ia si tiel tu langa o pui puinga ma tong fitinga le atunu. Ai whai ti tia e fo e matu pealu, i le telo ngā se ngase a fua mali te paa. O lo sa ili tong fiti atu i lalo por kalambe le malo, i atunu i fafo. O le ngangol wha malo ma le wha aftai le tua na wha leo le fio onga tufulele, e se vaengol polo keti o le tasi le miliona tala, le ua o ngā tele ilo lātou fo i a fio anga. O se vaengol le miliona tala, o wha matua tuai se onas furuafe tala e wha le lei ele vai puno le a fio anga. Ma te tala aloa ia i nai loa maana ta iala, ma fuafuanga mo le isi se fulu tau sanga o lumanai. E le whaanga solonga ai o le whaatinonga o le poloketi tasi miliona tala ai te tono le tu malo, wa mauai fo i le hawa no le fio ango tufulele, e whaalau loa i male amatanga o lātou poloketi o fofoina, mo le tasi le miliona tala mai le malo. O le vaiaso o mawai sa whātou tei ele sauninga e whaalau loa i fofuanga la lualu i mao, ale a fio ango tufulele mo le lua afe lua se fulmal tolu, anga i atu le lua afe tolu se fulmal tolu. Fantasia i ma le suaina leo le ele, mo le amateino le ngā luenga toi wha le leia o le vaita ele, mo le afio anga. Vai loe le sui le afio anga e tele nisi o lātua ati na e o lo fia whaia, ai wa avel wha mua le wha le leia leo le lātua vaita ele, a waia o ngā mō tangata uma, e meise o te mio le afianga o le atunu, mai mala whale nā tura. Ua whaatūlanga le whionga le li whaamasina o le whaamasinonga māwalunga le aso lusa fulmalvalu le māsina le nei. Toi Paulo le ava no muli watu i nātu i le tāru sanga a le sunga malele Paulo. E sa ili mai eisa na loia mai atunu i whafo ato sa moe pei o lona mana onga. E na waia wha ai loma nino lumal whaamasinonga. Lona le talitonu ina o so se loia i tutono le atunu. O malele Paulo sa atu i nātu iei le whaamasinonga i lalona por kalame. Se loia te tongi le malo, lena te penalita mai ta i loia ia mira lui, e tu lai e wha leo ina lana tālo sanga. Peitai, na wha te il te mai ta i loia ina wa tu lai le sunga malele Paulo, ma ia wha i lonon finangalo le taliton wino loia i Samoa, ma tu lai e lol te mai ta i a mira lui, ma wha i lo loi le wha amasinonga, wa fufolo na lima, e nante le tu lai loa, mo le li ia malele Paulo. O le sunga malele Paulo ma le mai whai o sione, na wha maunia se whai ungal whaamasinonga wa mai a wholasia, le tau pulipule a ia whao o le maliu i le sa a vea mapale mia mua le atunu.
Ai olo talia fo ise aso e au mai ai elemtanga luenga o leo ia tala paunga. Le olo i Australia e tula i lumal wha amsinonga i lalo lava o lea mata upo. O tala ia mai sa mōmore nei foi amtanga o lwaiaso, mon wil tātua tunuu, wha soi foia.
Masilava oe la umate anga fuata o te miti I ofoliga momo opea oe ile faala ole masila Natu ulima levai oani iva Lota alafa ia tusia iva ipapa Alia I lela I awale tepa itua Awa ole alofa moni ele fuli tua Oa ulava ole tama atutula Efale inonga lo uta luna E ai sonafa E ai sofa asinomana E tu masina Shio ufa ataruva Oa ulava ole tama atutula Efale ilonga no uta luna E ai sonafa E ai sofa asinomana E tu masina Shio ufa ataruva love
With Gem Car Loans, get approval before you buy so you don't miss out. Gem. Apply today. O whawhiawhianga nei taimi o leo ulina o toi se fulu ma leo no minuti ana tā leo le tū lai tasi. Heile me le tupua. Pe o nai toi te whawhonga mai o leo la tu isi pese. Ia o leo te tango ata pe. Ia pese whatu awha ia tuela utala. Io e. Ia ai. O leo vai atu leo o maua le vaenga len whale tonu. Ia whamalunu atu pe whape o lena utala atu ele langona mai. Ia ai o lena pa o atu a pese a o loo. Ia lea la o vai atu leo o maua le whale tonu le sa iei. Ia whamalunu atu ai.
Ia, o le fesili. O le pesele nga le tuan nei, a ova ai o fōringa. Oile usuina atu le taimi nei le pesele. Pesele o tā, oile o fai pesele sa usuina atu le pesele. Se maina sa o i la i loa i tangata fo le leili musika, to le leili whaalongolongo i pese, o e whaafonga mai si ufonga la fai pesele. Ia, o le fesili, o ai lea e usuina atu, oile o fai pese. O le o fai pese tu ai. Se o mai sa utali. Se comments mai lungo Facebook po e te ilo le o fai pesele. Ina ua toe se 45 minuta na tāne o nei tūlai tasi. E la amata atu ona e tali mai lea po ai lea. A sa olau tali o wata hatu pe se whaamoi loto lea ui. Oila le au fai pesele usua ina atu le pesele. Le pesele tuai le pesele. A oila le au fai pesele usu ina atu. Le to usu mai le pesele. TALOFA to yali whanga, ia peti, TALOFA peti. Ia wapelo usu ya April la ulu, ia marfatua ya Natalie Pele Pesamino. Ia, to e whaua tula tātou pesele a le la ase iwa. Aila po aila e saulan tari. E sa ololau tari o tangolo e tātu le pese. E fulele te tangi ai. Tu pet mama ma lo la wali sungu fitialo brown le ai le pet mama ia TALOFA uso ta yafi ia oi ku kama fai le ku kama ma na ia tu titia a le va ia fe lolo le va le fai pesele usu ina tu le pesele le time nei a uva ai o foringa se un man a ul fo le ma fo tele u por pese ai tali mel tatu fisi ai la upai pese le usu ina le pese le taimi nei le tatu se como le safa tramusu ina loa ni tangata le fia faloma ai fai seisi o utala ai sei usu mai fo sasa e po oceoni sei Juliatu sei sina te sue ai autotomi a ova ai au folina wala vale amo ita ai no ve ana e mai ita ya faroi le fia vai
fia fia ai talofa ina ulupe ua punitia aoma ai au folina wala vale amo ita ai moe ana eina mai ita a whanoi le fia mai Fianga nei taimi o lea uli ina ua toe valu minute na tale o le tasi ya ma lo lava le mafuta mai sa le ola ui sa le ola ma neia toi titi a ninga si o le pena ya toi titi le o pese le usu ina tu taimi le pese le yo o le pese tuai ya o le toi usu atu le o pese le ya pe on fa fonga mai yai ya ma neia matangi mai sa o isole ya fiololo isati fiololo le uta mai ai le stanga ta pesel ta mai le risati mo le usui povi le o me le usui povi mo le au fanga mo ina ua ole to fitu minuto na talo tas ya talo tas ya ona tato fa ma vai fo ile mo le yaso ya le la fa tatu mafuta pe lungo le Facebook mo le YouTube por si fonga le mua ya si pa ya le tu la lua a le la a fa watu fa fia fianga nei ya ma lo la foi to ta pena foi ni se amata le tu la tasi ya manu ya nganga la fenga mo tau ya ma mafuta mai pe le tatu tu si pa ya le tu la lua Sawi o la upele Bo ane mau talai tele Watu wi alo ufatu Nalo le alo fano avatu La u au roi fa pele pele Sangai tele Ne fasia I chayo ma fonga Ne I kuane wo ma uluma Sunga e la pele Muna vai ta fitele Na te tine ya le
la oela feeling Nei enga ole tafenga Lo fale fa lo waina
le popo e le I tua I tai le toa papelu ma fale po I le moana. TALOFA lava o telefone ei mai le si ufonga o le lau mua I Wellingtone. O le tala mua mua. Ua I loa I le tau unga o se suenga la ta mai nei e winga I le tau o le soi fuanga I te tono New Zealand. E tasi mai le totonu tangata o le tunu la tau te le o maua le fasoasani tau le soi fua maloloina I le taimi e mamai ai. O wha maunga I whainu mela tau le GDP na tangia mai ai le wha le tonu o le tūlanga wao o le tamau ainga I le amtanga o le tūsanga. Wha pēa ma le oso maurunga o le inflation, a e sa wha pēa fo iona si tia maurunga I le tau o mea tau mawha a wau pēa, o na mawha I e tūluio ai tālafu, ai mai se o mō kesi mō le tōtele o tangata. O le masina o mati na I loa ai le sa ililinga a le Research New Zealand, o le totus fulua pasene o tangata sa o lātou fisilingia, na lātou whaalia sa le I maua e lātou le tonga fitinga mana o mia whaale soifua maloloina I taimi na mamai ai, taruai o na o le popole I le taungatā, mai o le tūlanga na whaawau mai e pēse I au mai I le masina le nei, le au o tūlai mai ai I le totus fultoru pasene la whainga o lātou ua o fia ai. Whaalia e suisinia o le Research New Zealand, o se tūlanga whaano no tele lea, o na o le tau malulu lea o lo tātou whenga iai le nei taimi. Mai la hoa inga e tasi le afe o tangata na whesiringia le nei sa I linga I le masina o Iulai, e totus fultoru pasene na lātou whaalia, sa le I mawhaio na lātou whaatauina ni mea na mo'omia, e au fia I la malawa, ma mea o ngā le whanau. Totus fultoru pasene sa whainga tau na maua le tau o whewa inga I pasi po na whaafi, ato mo le penisini o le taa vale. E whape foi, ia le tolus fululua pasene o tangata sa whainga tā, o na te tongi a lātou pili e māsaniai e pei o le eldise mo le vai, ato mo le internet. Ai luas fululua pasene, sa whainga tā o na te tongi i e pei meni o lātou mō kesi, mo le luas fultolu pasene, sa whea ngai ma mawhatianga, I le uti o le whaasoa mō mea tā umawha masani, a wale tausinga I aso uma. E toas furulua la whai o minstau he whaataua inga mai e tunu USS le lorolangi na whaira I au kilani se whontanga o pito tele whaalawao mālo ua tali mālo ai le mālo New Zealand talu I le whaamai o le koviti maona a fianga o le lorolangi. O le aunga o le nei whaatasinga tele o le tala noaina leo le whengainga tau he whaataua inga whaalawao mālo le e whaingoina o le Comprehensive and Progressive Agreement for Trans-Pacific Partnership, po o le CPTPP. O le neiwhenga inga mailo na whaawaina, se fultasi e tunu sa au fia ai, e iai Australia, o Brunei, Kanata, Chile, Japani, Mexico, whapema New Zealand, o Singapore, Peru, Vietnam, ma Malaysia le ana ave masui a wai le tausanga o mawai. O la whai o tangata e a fia I lalo le whenga inga le nei, e si atu ma le 5 se lau miliona, ma e tusa ma le se 2% o le fua o le tamao a inga le lololangi le GDP, na maua I le tausanga e lua afe lua fultasi. Peita I la o le ofi mai ai o le malo o peletani e tele, I le tonu o le whenga inga, I le whontanga lea I au ki lani leo san nafi, ua si iti ai le awha inga le nei I le se 5% o le GDP o le lololangi a toa. Whaaria mai e le pārimia ia Chris Hipkins, o se la sanga le lei tele le ofi mai o peretania I le tonu o le CPTPP, ai mai se mo tunu o le Pasifika. E tusa mo le ono se 4 piliona tā la, le tau fuafuaina o he whaataua inga I le vāo mālo o loo iai le tonu o le whengainga. Mai o se tūlanga I longa o na manuia ai le au hui whaatoanga o New Zealand, ai mai se foi o kompani e whaatauina I whafo I a lātou o loa.
To tele ua wha popole ina I se li poti e whapea. Le lango ina e le ofisa o le tupe, po le treasury, ia le polkalame le malo, le e maua fua ai me ai mo ta maitia onga I le au auli. O se pepa mai wha maunga o le tala o le tupe le malo, ua tangia ai, ia se tūlanga le mauti noa o le mtanga aluenga o le tupe, I le lei, male au ngā o le polkalame o le ka ora ka ako, e mahua lea, ona e whapea le aise a fianga o le polkalame, I le wha le leia o le awai o ta maiti le aonga, ma e titi fo I siao ngā mo ta maiti Maori. O lo i le wha naunga o le minstawa aonga I a Jan Tinetti, ina ia whaatu mauina le polkalame le nei, e maua fua ai mea ai mo ta maiti a aonga o le tunu. Vei tai o le teimi nei, o lea e whaamuta I le whaai unga o le tausanga fau, lua afe lua furfaa. Whaai loa mai le whaatonu o le whaalapo tonga le Kids Can o Julie Chapman, o se tūlanga whaanoa noa pe awhai o le fua lea o lo fua ai e le ofisa le tupe lea o ngā o le nei polkalame. Ai o lo ngā lulu e whaatasi le lātou whaalapo tonga, ma mātua o ta moiti a aonga, ia o lo maua le fiso sohani tele mai le polkalame le nei, ona o mawhai o na whaasao I nai nisi se leni mo le tausinga o ainga, ai maise o le tau o le pensini mo feo inga I aso taitasi. Na ia ta ua o le nei polkalame le malo, o lo mo ai me ai mo le tusa o le lua se lau wafe le au whai o ta maiti a onga I asa uma, mai o se tūlanga le manuia tele, pe a whai o le a whaamuta e le toe wha wawina le polkalame I le lumanai. O le nei manatu o le mtanga aluenga o le tupe, o se tūlanga fo I wa wha te ia ai le komesina o ta maiti, o le tamaitai wha amasino ia Francis Ivers, le ana ia ta ua, e whainga tau na talitonuina le ai o se au ngā le nei polkalame, o lo maua ai mea ai mo alo ma whanau I le tonu o a onga. E manatu le tamaitai komesina o ta maiti, a whai e maua e le whanau le tausinga le lei, ma le o a onga tā le whengai, e mauti noa, le lei o le lumanai o le tunu o atoa, a wā o ta maiti, o se mea alofa tāua e na tāua na tapue ma tausia le lei mo a tā e ao. O le san na whiina amata alo I ai I le ayo au kilani, ia polkalame mo whaatosina o le pānota, a pāti ma vaenga wha upu whai o mā lo te tele te tonu o New Zealand. O le pāti a le National, ua o lātou fola lo lātou whaavaina leo se whaaputu ngā tūpe, e tusa ma le 5 se lau miliona tā la, e whaalelei ai, ia omo awala I te tonu o le tunu, ia whapea awala te tele o le mā lo. Na whaalia e le sui le National, mo ma tā upu tau whela ua inga, Simeon Brown, o le a whaatanuina ia le pūlengo awala le waka kotahi, ina ia whaalua ina le a whaio awala e toi whaaleleia mai le tūlanga o loo iai le teimi nei. Ai, o le teimi e whaaleleia ai omo po potholes o le ala tele, o le a whaititia mai le whaasfulu waru I tūla o loo iai nei, ile nā o le luas fulu ma le wha I tūla. O le whaatupaina le nei polkalame le National, o le amana o mia ai le toi whaatulanga ina leo vai ngā tupe mai polkalame o awala le mā lo, ma le whaititia o se leni mo nisi o polkalame, e au fia ai le whaititia o le so ona sao o tawale I lungo awala. I se whaalinga mai le minsta whela ua inga ia David Parker na ia ta uai, o le tupe ua pāsia mō ngā luanga whai I le tausinga o wala de tele, mai le lua afe lua fultasi e o atu I le lua afe lua fulfaa, e lua tesi ma le valu pidio na tā la. O se awha inga lea e tusa ma le onus furulima o sene e maua lunga ai na ilo le tasi tesi fitu pidio na tā la na pāsia le whainga māloa le National mo ia ngā ruenga mo le tausanga I lua afe furulima e o mai I le lua afe furvalu I le taimi o lo ngata mai ai o na tūla I lātou I le taita inga o le mālo. O la safo I le ana amata di ai whaatosina le pātia le Labour mo le pālota tele ia o ke topa, mai ua ai lau papa ma lātou whaasara launga I tu SS o le tunu ua lomi ai ma tau aveina ia le wheau I le ngangana peretania e whaopuina whapea o le Enet for You, ia po olo na winga ua mafua na whai o na oe, e pei o le whaopunga o tūle ua whao ngai le Labour, e tau lai ia ia na whaatosina o le pānota.
I se saunoanga mai le taitai o le Labour, le li palemia ia Chris Hipkins, da ia tauai, o mai taimi o whaingata e mo mia e tangata o le tunuu se whainga malo mautu mato o maali e matu malo si e lango i ona tangata mai o le tūlanga le nā o lo iai le whainga malo le o lo tu nei le foe. O le pātia le act sa whaalau loa mai foe le sa le la tau lisi a lo ia mo ona sui tau vai le pālota o lo manei. O lo lunga i le lisi le nei al act ia le taitai a David Seymour whapea ia Brooke Van Velden o Nicole McKee ma Todd Stephenson ai o le numera 5 o tūlai mai ai le lisa a vemples tene o le Societe lau whaiwhaato anga New Zealand o Andrew Hogarth whaalia mai e Seymour o le lisi a le lātou pātia le act e atangi ai vaenga SS o le tunu o awa o lo au fi ai lau whaiwhaato anga whapea loia o taitai o lau whai businesi sui o le fita o insinia whaiaonga ai mai se o sui o le fita ma ta matina o le tunu o. Ua whaatulai mai se mana o tangata e langolangoina le aveo New Zealand ma malo tu ma oti mai a Peletania. Ina ia vea le aso malo lo le matariki e whaalau i tele ai ma whaailoa lo ia whaailonga taua loa le malo New Zealand ai aua le toe whaia le taimi o le aso whanau o le tupu o Peletania. Whaalia mai e le teitei whono o le whaalapau tonga i ngō o le kia mana motu hake o Aotearoa, Louis Holden, ua leo toi tāla whengai o na avea le aso whanau o le tupu o Peretania ma aso malo loa lo ia o New Zealand. E manatu le li teitei whono e mana ia le iai o se aso malo lo ia iuni e pei o na iai le taimi le nei. Ai o le memoni e mafua o na whaia ia iuni o na o le taimi le nā e le lei ai le taui e ngelani. O whaailonga tau o loa fo ia e whaalau i tele mai le taimi las whanau o le tupu o se tūlanga le whitaui o na e le o se aso so i fua tonu le o le tupu mai manatu ai Louis Holden ma le lātou whaalapo tonga e whitaui le lei le whaasila sila mai o whaailonga tau o loa nei a le malo New Zealand i le taimi o le aso malo lo le ue nei o le matariki. E pei ona sila fia o le whainga malo le Labour i lalo le teita inga Helen Clark sa tau fia ai le toi whaia o whaailonga tau o loa ho i nei mo Knights Dames i le tausanga i lua awhe ona o se whautuanga mai se komiti sa ilo ina lea mata upu. Pei tai o le taimi o le whainga malo o le National i le lua awhe mo le iwa a o palemia tol Savili Chonki sa toi alo i ai le whaau ina mai o ia whaailonga tau o loa se ia o mai i le taimi nei i le tonu o New Zealand. Lipotia mai tu e le lalolangi le mawa ai o le tūlanga na o iai le vevela o le ea ma le sio manga ai mai se ai le vai aso ua ma vai atu nei tele no fuanga i longa e fia tangata ia siasi ma tā whawha atu iai na tāponia o na pui ngol saonga le mu mai le vevela o le ea mai matua to tele tulisi Europa sa moli mawina le matapongia o na o le vevela le ana o atu le fasa 40 degrees centigrade le maulunga ma se pania le ana o i le fase fulu ma le 20 degrees. I Amerika lawa ia tu sa ma le se lau miliona la whaio tangata ua lapata ia ina ia whaai tete i tu langa o le vevelo le tau ai maise o e whai ngā ruenga i whafo ia ua whaamatala ina ua iai i se tu langa le saonga le mu. O le mawa e o le mawalunga ua o iai le vevelo le ea o se tu langa ua le mautonu ai sa nisi ma le ausu sue o le tau. O stasia no whanga masani o na o ile se furufitu wafe la whaia tu lisi e o maasiasi iai le acropolic ile tunu o Eleni po Greece sa maitawina le matua tuufua le whae ungo le vai aso ona o le matautia o le vevela mai na wha malosi le pulenga e tapuni le no whanga mo le lima i tu la ona o tu langa tau le pui ngol saunga le mu. Liputia mai le wha awo peo tu langa vevela o le tau mo le tulangi saute o Europa o nā iaso o lumanai nei. O le tausanga o mawai lua afe luas furulua e sidi atu i leono se furu afe la whaia tangata na mali liu i le tonu o Europa ona o le vevelo le tau po heat waves sa awhia ai. Pei la e le na o Europa le ua whaina i le nei tausanga a le fo i wailongo na mawhatia antu ai ma Amerika. Whae unga le vai aso, le na iei laupata inga mo le sidia le se lau miliono tangata Amerika
e winga ia whaina mai tūlanga vevela e a mata i le stete o Washington wha solo ane ai i Florida. O le so ua whaapa ia ina ai mata tala mō le whao ngā ina ia ni whale a onga fau mō le onga tūlanga lua St. Joseph e Upper Heart. O le nei ngā luenga tele ua wha popo ina ai nisi o potua onga fau mō le nei a onga, le onga lea St. Joseph, o le onga tūlanga lua o pito i te lea a le kālesia katoliko i le tonu o le lau mua. O le aki e biko po o le puleanga a Wellington e a Paul Martin, sa te itai i te sauninga, sa whaatasi ai le komiti whaafoe o le aonga, ia e maise le kālesia ma le mamalu o mātua. Ua so le whaapa ia ina i le so whale aonga fau nei le St. Joseph, ma le sauninga i le sana nafi o le kofili masio mo te maiti e luas fulfaa o le nei aonga St. Joseph i le pālisi i lea Upper Heart. O le aki e biko po hoi a Paul Martin, sa whengai ma le sauninga tele, ai sa lango iai le whaife au pule o le pālisi le fionga pa tele maleko, ma isi whaife au o lo ngalu lue ai i Upper Heart. E to lua tangata na o la vai lua ina le whailonga mua tasi le miliona tā lao le tālonga o le loto o New Zealand le pōle sto nai o pepa na manu malo sa whaatawina le supermarketi o le Rota Tuna i Hamilton, malunga o le mai loto i le tū malo Northland. O le whailonga e whaase lau wafe tā lao le Strike 4 to tasi le tangata au kilani na ia maua, ai o le Powerball e le aise tasi na ia maua, ma o lea ua o atuai nei te fululua miliona tā la mō le sei i le pōlea so lulu. Ua tele ina taunu umai i lau whanua New Zealand nei au soka ta mai ta mai atunu ese le lalolangi mō le amatalia le taunu sanga le FIFA mō le ipu le lalolangi le ta longa soka. Le aso to na isa whai eise po whiri tele le Spark Arena i Aukilani wha a wheilo a ialo iai le siri atu i le whase laua au ta alo a toa mō lātou whai a onga ma ofisa e au whiai le au olo o umia le ipo le siampine le lalolangi le ta longa o le au lea mai le United States o Amerika. O le aso tofi nei e a mata ai le neita amilusanga tele i le malai le Eden Park i le ta longa mua i le wao le Football Ferns o New Zealand ma le au mai le atunu o Norway. O stasi o se taimi mua le nei e pe o na Silvia o tari malo ai New Zealand le taun sangale nei le FIFA mo le ipu o le soka atama i tai. Ia o le whaai unga le nā o talafau. Lagi mama le soifo mau le tātua tunu le amatango le nefo i vai aso fau, ala mai e se whao poponga le tautua masani le seu fonga le laumua mai Samoa, tawala i an telefou. Wa tali mai whaalapo pitonga suesu enga whaasai nisi le atunu o le Ross, e whaatatau se tustu singa saile newspaper le observer le vai aso te nei, o lo whaaulutala i le a fiango le mtanga luengo leo mai le vaenga le Ross. Wa whaamanino le vaenga suesu enga whaasai nisi, e leo tala whea ngai nisi o tua inga e whaapea wa whaatuai a lātou ngā luenga e le tuai o na maua mai o whaai ungo su e su e ngolo tu i nātu i whala au whaasaina ma whaatuai wha ngā yoi ai nisi o mata opo. E le tali mai o le sroso lo whaali ai. O vaenga e tau na mana tu nātu ma mana tua le mtanga luenga o leo i lalo neisu e su enga. Wa lawe ina le tele o se lenia mtanga luenga o leo e na wa whaatino e le sroso su e su enga. A wape ama le 5 Amerika le tau le sikarete tasi marijuana, e tu i nātu moso e su enga ia tunu i fafo, mai whai tau maasina e tā ria ini whaai unga e awina mai o su e su enga, a o lea wa lātou whaatino ina tutono le lua vai aso, a o le leifoi ma vave na tu i nātu reporti lātou sota inga, e de ngā lurue whaatasi e mata opune nei male official pharmacy nonga. O le tausanga e lua afese fulmaltasi, na saini e se whengainga po le MOU le vāontanga luenga o leo mal whaalapu tonga whaasai e nise sa mo le Ross. E whesoa swani mai e le Ross e whaonga ino lantu masini, e le so e su engo mata aupu tau whala au whaasai na ale mtanga luenga o leo.
Na fesoasoani le malo o Australia le whaatupeina leo se masini e whaia isu e suenga whaapito mta upu nei. Ma wawai se mai loa le waenga whaapito nei e whaatino su e suenga ma whaatuwina ile masini lea. Ele no whanga sa ele whale mai ele medicine vai lima o lo whaatino ai e o mai lea so. O lo iei le whaanaunonga o le waenga o le whaalapupitonga whaasai e nise Samoa le Ross. Ia maala malama le tanga luenga o leo leo au lato ngā lulu e whaantasiai. Wa iei le fuafuanga le malo peo na whaalawilo e le whionga le sui pandemia, le whionga tuala Josefo Bonifacio, o le atolu tausanga whaale tupe, o le atu o ile 5% e whao popo e lunga le tau le sikareti, i tausanga te tasi. Mai fuafuina e ato le leilea se fulu. JB's on Weekend Price Frenzies on now. Save $703 when you buy this Dell laptop. JB, you've done it again. O loe awina mai fafo ma o si tutonga le atuloa. Wa whaamawina le tau se fulu miliona tā la le tupe, sa au ina mai e le tausanga wha le tupe lua a whelua se fulma le lua a whelua se fulma le tonu. Tu se le ma le valu se fulu pasene, o lea se le ni sa au ina mai i o loa tau te paa. Whai loe le whionga le minista e ui le te leo le tupe a Samoa e maua mai lea o loa. Pei tai e le ole anganga le whionga le minista ma le mtanga luenga, e na ia wha au popo se pasene te lea e se tupe maua le malo. Pei tai, o lof so swani malo si atu ile matanga luenga le soifua malo loina, e una ia ele mautau ave, ia soifua malo loina ma soifua le leo tantu tangata, ma whai titia le tangu fio le te paa, wafua ile telo ngase le pipisi, wafia ile soifuanga o tato tunu. E se pepo whaamtalanga mai le matanga luenga, o lo whaadi ai o le tula fono tau whaofi o le fua wha te tau le la fongo le loa osi Samoa, o lo manino ile anganga nau tai o le malo, ia soifua sa o loto ma malo lo ino tatu tangata, pei tai o le filifilinga sa o loto e tu maupele tangata la vaia, a wala na filifilinga e le leia ilo na soifua, ia pele ang foi. Mota paa awina mai fafo, lo fama wina le pepa e lua se lau 5 ta la 5 lua sene, i le afeta paa, tu sa le ma le 2 sene le sikareti e tasi. I le mai o le tautau sanga wha le tupe, o na si tiele le lua se lau 5 ta la 5 sene, mo le afeta paa, tu sa le ua 2 sene le sikareti e tasi. Mo fili te paa, o lo lua se lau 7 ta la se fulma le lua sene le kilo, ai le mai ai o le tolu tausanga se soa wha le tupe, o na si ti ai lea i le tolu se lau se fuluono ta la se fulvalu sene le kilo, ai mo te paa ta ai, o lo lua se lau ono se ful ta la se fulua sene le kilo, ai mai ane le nei tolu tausanga wha le tupe, o le asi ti ai i le lua se lau valu se fuluono ta la iwa se fulvalu sene le kilo, o le tula fona tau wha aufile nei tu inatu e le fionga le sui pāle mia le pāle mene, na lango ina e sui fai pule. O lo iei foile nau ta inga o le to telo sui fai pule o le mota. Ia si tiel tu langa o pui puinga ma tong fitinga le atunu. Ai whai ti tia e fo e matu pealu, i le telo ngā se ngase a fua mali te paa. O lo sa ili tong fiti atu i lalo Port Columbia le malo, i atunu i fafo. O le nganga le wha malo ma le wha aftai le tua na wha leo le a fio ongo tufulele, e se vaenga le polo keti o le tasi le miliona tā la, le ua o ngā tele ilo lātou fo i a fio anga. O se vaenga le miliona tā la, o wha matua tuai se ona se furuafe tā la e wha le lei ele vai puna o le a fio anga. Ma te tā la loa ia inai loa maana ta iala, ma fuafuanga mo le isi se fulu tau sanga o lumanai. E le wha ngā solonga ai o le wha atinonga le polo keti tasi miliona tā la i te tono le tu mā lo, wa mauai fo ile hava no le fi ongo tufulele, e whaalau iloa i male amatanga o lātou polo keti o fofoina, mo le tasi le miliona tāla mai le malo. O le veiaso o mawai sa whātou tei ele sau ninga e whaalau iloa i fofuanga alualu i mao, ale a fi ongo tufulele mo le lua afe lua se fulmal tolu, anga i atu le lua afe tolu se fulmal tolu, whātasia i male suaina leo le ele, mo le amateino le ngā luenga toi wha le leia o le vaita ele, mo le afio anga. Vai loe le sui le afio anga e tele nisi o lātua ati na e o lo fia fia, ai wa avel wha mua le wha le leia leo le lātua vaita ele, a wae au ngā mō tangata uma, e meiseo te mio le afianga o le atunu, mai mala whale nā tura.
Ua whaatulanga le whionga le li whaamasino le whaamasinonga maawalunga le aso lusa fulmalvalu le maasina le nei. Toe Paulo le ava no muli watu inatu i le tāru sanga a le sunga malele Paulo. E sa ili mai eisa na loia mai atunu i whafo ato sa moe pei olona mana onga. E na waia wha ai loma nino lumal whaamasinonga. Lona le talitonu ina o so se loia i tutono le atunu. O malele Paulo sa atu inatu iei le whaamasinonga i lalo na por kalame. Se loia i tutongi le malo. Lena te penalita maita i loia i a mira lui. E tu lai e wha leo ina lana talo sanga. Peitai, na wha te il te maita i loia ina watu lai le sunga malele Paulo. Ma ia wha i lonon finangalo le talitonu wino loia i Samoa. Ma tu lai e lol te maita i a mira lui. Ma wha i loa loa le wha amasinonga. Wa fofolo na lima e nante le tu lai loa. Mo le li ia malele Paulo. O le sunga malele Paulo ma le mai whai osa sione. Na wha maunia se whai ungal wha amasinonga wa mai a fola sia. Le tau pulipule a ia wha o le maliu i le sa a vea mapale mia mua le atuno. Ai olo talia fo i se aso e au mai ai ele mtanga ruenga o leo i a tala paunga. Le olo i Australia e tu la i lumal wha amasinonga i lalo lava o le amata upo. O tala ia mai sa mo de nei foi amtanga o le vaiaso, mon wil tatu o tunu, fa soi foia. My love, my darling.
phone calling if you ask me to, and I'll do anything for you. Samoa, my New Zealand.
pese ia al soso mai gru ina oto e se fulvalu minute ia ona talo leo ni tula lua tale lua ia ona tato fa ma. It's a bit of a myth that all ia e malo lava fo i le mafuta mai fa after ia fo i lau mai mo mai ia mo i tato ia wa pe o tato le lungo le Facebook mo le YouTube ia pe o le vainga na le wa so to ile tato tua mai le tasi le tula lua ia ai ana ua mai atu e foi ia ma le toe whaasalawina o talafou ma tala mai Samoa mo le foi yaso ia toe mo foi whauponga le tai masani i tulai valu i le tai au a tai au ia pe a pule lofa le tua ia e mo pelo toi soi fuala o lei ia mai se foi o sa mato wola a wa foi il tatou maftanga ia le tau tua i lungo le ala leo le sifonga le lau mua ia i Wellington ia ai
nei taimi o le o tātou i le tau tū la muni o le tātou unanga o le nei aso ia e whamalo atu le whaafonga mo le mai mo mai ia i le nei taimi ia a o whianga i fōi o le ala lau ngā luenga o le ala lau fuafuanga ia o nai whai le taimi nei a nai whaonga mai le tiu whanga lau mua ia e te mafuta mai tātou whaafia whianga sa uwhiwhiloi ia mo le atu le nganga whaaftai tele ia ai ia tautua nā pēr ia whewa inga i rungo le awala e staimi fo ia wa ngai fo ia ia mātua piki nei whanau a onga nei tūlai tolu i le au nei ia wa ili saonga le mua nei whanau o le fatu a to ia e la tau ia talu mai le malolonga sa iai ina ia tautua nalo la tau saonga le muta tau fo ia vata avale ia e uia ia awala ia po o kolosi o a onga ia nā tātou tsila fia ia mo mātou loa le sao whaatūranga ina. 20 kilomita i le tūla, e le tōru se fulu, e le wha se fulu, ai 20 kilomita i le tūla ia i vaengolo, ia onga makolosi. Ia ai whaafonga i pēr, le la au wai atu whaafiafianga whapese, ma tātou mafuta atu i lau fō i le taimi o le auli, ia le unanga whaafiafianga su i whiroi, ai le si whonga le lau mua i Wellington e. Ola fatea te o tōro runga wala le taimi.
For whatever you want. Gem Visa gives you 6 months interest-free on all purchases $250 and over. Anywhere Visa is accepted worldwide. Let's. Gem. Apply today. What does it take to be a master? Determination, creativity, obsession. Excellence by the Mint Master Chocolatier. Like this. Like that. Let's do it. How many dudes you know roll like this? How many dudes you know flow like this? Not many, infinity. Not many, infinity. How many dudes you know got the skills to go and rock a show like this? I don't know anybody. Check, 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 check to the mic. Check money. Ia, Samoa tunu pele, ua mai ala tātou tautua o nene aso. Ia, whaamawai atu ia ona whaumatoi le tātou pese lea. Ia, i lelei fo i tautua, ali si whaonga lau mua, mo le tuere ngā whaftai tele, ia le tātou maftanga, mai lawa i le fitu le tāona nei lāse, ia pa ia manile taimi lungo le Facebook, ma le YouTube ali si whaonga lau mua. Ia, mātou te whaamalulua tu fo i a o le tauta mari fo i sa mātou ngangana i lungo le tātou tautua. Ia po a fo ni upu fo i ma singangana. Ia wale longo mali fo i ma le ato ai lau sila ma lau mai mo mai le tautua o le lei aso. Ia maru ave fale o tau whingalo. Whamangalo se a leu. Ia o le au whaingaluenga. Ia o le lei aso. Ia manuia lava fuafuanga o toe ala tātou o tinu mangaluenga o lo whenga iai tātou toe whero i tai ao le tai masani.
I le tu lai fitu i lunga le tau tua si fonga le lau mua i le ala leo ma le tātou Facebook ma le YouTube. Ia o le ala leo tasi ono tesi ma le tasi wha mo. Ia mai se ia tātou wala ata mai Wellington e nei. Ia i le tātou ofisa au tu le 5 se fun ma le tasi ma le Kevin i porirua. Ma tau te whaatua whawha so i fua le mamalu le tātou tunu.